Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water. The taste of nature in a bottle. Tatu talo. Le tua mio tonue. O lava o le tua whamao ni pēla mo pēa mo Samoa. Matu ye ne tai o fauta mai lo lofa ma lo wanga le lei whasoa. O lea ua e tapu au ina soi fuo tai lo tunu o lau Palemene nei. Whamatalawa whai ngofie le mātou wa ai le tuua o mātou whi au mga ruenga le pōna pō. Mātou anga i atu whai se malo longa mātou toi fwoi mai nei tai au. Lo iei lava whai ngatā ma whi tāo le ola nei. Ao ni whaalawe lawe whai oso whafu se. E mese fwoi o le malanga al maliu ma le oti. Pei tai le atua wa le whapea nā le usua i tai o lo utunu un nei tai au fau. Ua manuia, mea uma manuia i lato uma. Ta tonu fwoi le atua lo whapea fwoi ona e tapu au ino soi fua si o mātou utunu atoa. Se au mai lava i nei tai au. E mese foi o nisi sa whaata o tolia i ngase o auna. Ia whaaftei tere lo mātou te mai. Lo whaatuma wina pēr lo tapu o ino lo lato malosi ma le ola whawhawina. Ia walawa tong fitinga e pēna wa umana whaataunu wina mo i lato le atua lo mātou te mai. Mātou whaaftei foi le li ie o lo olofa maoni ne tunu o Samoa. Ia mese lava ina o forsia e lau o auna min stau tupe te mao aingo le tunu. Ia tasi lea vaenga o lo pole aisi o mātou tunu. Ona o te mao ainga e mese foli tau tāo soi fuanga. E whaftai lea tua e lo musuia o lo auna e mese foli pulenga whatonu. Ia te lea au wala ma mafua anga e peitai.
le lava e tau wala mai alo o lofa ia Samoa. Le lava o manino mato malama le tua. O lo tu mau pea lo fa maoni ma lo lofa si o mato o tunu. E ui na vai ma tau wā. Le tua le nganga na fafte tele e fo ia tu pea ia te oe. O na fa maoni o lo lofa ia Samoa ma lo nati na. Mato fatu ese i o luma le li ie. E se lava i mato i o luma le ia so mato ato toa le tua. O afo i lo mato nau lo mato vala uina. Ai e fo i ma le se le tua e. Al mato fatu e senga le tua fa pale maia. Ma e fa mangalo lau Palemene. Fa mangalo tai. O ani upu mantala man fa mtalanga ma mafu faunga i o mato loto. Le tua fa mangalo mai. Ma ia oa o mai fo i mato. Ma fa nau fa uina i mato na ia mato langona fatas. Lo mato vala uina ine fa pena. O na mato langona ina. Lo fina ngalo pa ia le tua. So ni mai le mato ngā ruenga. Tau fa iwi ufo i nei vai aso. Mato talo le tua. Ia falai a wina pea. Fa loto tele ina au no tai alo tunu. Maua lo latu to fa. Awa lava si au luma manuia. Si o mato tunu le tua lo mato tama. Fa manuia tapo inga si o mato tunu atoa. Mai lava i mangu tele. Se o lava i se o pito i titi. Fa manuia. Ia mtanga ruenga, fa ulunga mtanga ruenga, fa laptong tu maoti al malo, maolo la tu malos, fa tino ele fe au man mato ngā ruenga le tua. O le mato tatalo lea, e la lava Yesu Keriso, lo mato li, mo lo mato faola. Amene. O te whasisilatu a toa mtalia nei tau manga whono wao whaitu la whono. E tu maulawa a tātou fuafuanga whanga solo, e ala le tātou ngā ruenga, pitai, e au lava ona tailau singa ngana no foa, whaatupu mtangi a o foina le lau o le tautai, i ia le lofo le tua le nei tai au, a wasa si o mia lo o tau soifua, so mātou wola i mai leia se ori, sa o tātou malanga whaatasi fōi ma le mtasele le oti, pitai. O le tua no tātou so whai ai le au, o ia fōi no tātou o so puna ai le pā, o le tua o lo fusia ai tātou le malosi, o ia whaalau le lei fōi o tātou wala. Tau ia ina ia whaafonga le tua le tātou taulang sitia, ina nei tai au, ina ia toa i pia manu, mo le alo whaiva o le pa ia o le Palemene. Whamalo soi fuamnuia ma le langi ma nei tai au fōu. Pa ia lava le maota, e le mawhai ona vesea. O le ua pepe manu o le whanga, ma o sa fo tino manuata. E iei fo te tonunga, o ata manuia ia, o le tātou ngā ruenga le nei aso. Manuia le sunga fono o le tātou maota, manuia fo le tapo inga si o tātou watunu. Tui nātu pepa. Mua, pepa le Palemene lua filusfulua, lua filusfultoru, numere se lau fasfulfa, ilo ilonga o tūlanga tau ainga Samoa, di potifai u lusfulima pa lusfululua al komisi le tuifuta inga o tūla fono Samoa. Lua, pepa le Palemene lua filusfulua, lua filusfultoru, numere se lau falima, di potelo sunga fono le fontanga lona lima sfultasi a fonftalai mawhai lau tusi o Palemene, no suia me le pone o stadia, ida sofa, ida sovalo iulai, lua filusfululua, ma le tolu, pepa le Palemene lua filusfululua, lua filusfultoru, numere se lau faono, li potelo usunga fono Samoa le fontanga lona ono sfululima, ale whalaputonga wha Palemene ma lo le taupulenga, no suia i ka anata le sulusfulu, le sulusfulu ono o kuso, lua filusfululua, al whaaloalo lau fiong. Ngā ruenga o le aso tau malo, whaitawina o tula fontau whaofi. Tula fontau whaofi o whaitawina o tupe whaopopo, numero tasi, lua olu o lua, lua olu o tolu, whai lafulafo inga whaauau i lunga, o le whaitaunga whaalua i lo nā so ono.
Tolponga venga Fonotaga le po wa mai on sa no le fionga le mista tupe. Tu sai mta upuna la ngai la unga su fono. Ia mau termine wo mai la fionga le mista so fu maloloina. Ia tu le mea la fionga le mista e wa fo inisi mta upuna la ngai sa noanga su malo Palemene ngang falar. Ona le avanoa taua wa tu ina mai le nei mtanga ruenga al soifua maloi. Iei leo manatu moli fo ile nganga whaakai o lea ua esikia le taulanga molia le nei Tiafau. Tau sia ngā ruenga al mota ai maise tapo inga Samoa. Malo whaakai. Ile mai taula valea I lau anga watau tau ave pea, ia ele selu atu I le tofa. I lau mana tua pea, o le atua I o tātou whaiwa. Ai maise le wha ngā solonga o a tātou ngā renga. I nisi Palemene ma nisi atu nuk te tele, e le ai ni tū maanga whapenei. Ai o Samoa le waia, o lo fesili pea I le atua I so se mea. I le amatanga ia e maise le taunuunga. Aftai le ala whai mai whanunga le lei o le nei mauta malu. I sui usfono malu uma. E ngata I sui Palemia ma le kapeneta mi stalangolango. Ia e le ngata fo I lea le sui taitai o le tuangai. Ia ma le mamalu o li I matamai tai whipule I le nai tu. Ngata I leo lau fionga I le whongwhtalai. Ia ma le sui whongwhtalai. O le nei tai ao I le mawhai o nā luloa le launga le mtanga luenga. O ai masani lava le minstar. I le whapai atu I ona I tūtino uma. Ai le isi ilsa I tai o le mtanga luenga. Lua fionga I mista lango. Fa sale anga lumbel fa. O le toeu tei o le mota. Ia e maise foi ngā ngai fo maunga lua. Ma malu ia te olua whaipule. Ia tāpo I maia. Ma le manuia. Te talo ma whau umai le luauso. E le umanongi. Ma le umamana. Ina ia whaangana ina, a wa Samoa. Lau fionga I le pulisili, la au na whausia I ono, Eric e Kloma, ai maise whaululunga I ACEO, Tangaloa, McLean, o Foma. Ia maise foi tu mai tai loia, o le mtanga ruenga. Ia, tā put maia. O tau whai masui o mtanga ruenga wao, ia I steimi o atu ia I se tala, ia ai, tā pot mai o tātou launga. Le whangaloina I nisi vaenga o loo I lalo le portfolio le minsta, whaaptonga, whaamatoto o whatunao. Ia I le sunga, I le teitei whono ma le komiti whafoe, ia e mai se le sunga le li pule, sunga ia mulipola Hazelman. Ia mal au whaingalo e ngata poe mai. E le whangalo o tau. Le ngata I leo le sunga I le li pule o le Tata Universite, o le OUM, po le Oceania University of Medicine. Le sunga I le formai ia to le foa manu whale alili. Ia o le sunga I lana au whaingalo e ai maise le lau mua o le universite. Ia tāpo I mai. Whale mai I tū maoti, I tū māloe fia o Samoa. I tū māloe I tūa I nuu malarwhanga. Ia o loo tū watu le launga I momoli le sao. O le metanga luenga, Ia ai alo pea I tō ngā luenga. Aua tō te nofo mwhalongolongo mai. Ai alo I ngā luenga.
Ona wafe ane le so tu malo, taua ina o pa yatu lo tu malo pele. Wa o tona fati e te ina o le motal nei. O le ala lea, o le tula yatu. Ia na ona ufa pa yatu. Le fio ainga o mavenga, fao sa taua mo le lunga. Ai tanane le fio lo apit falua mo fanglelo. Ma puya to le form tangalo le li ono. Ia utulum fai tau au mua man noa ma fangsa. Le lave so se i tu malo ai mai se o lupe falele ma taulang kanat tangata al tatu tu malo o lo no piai i so se tafa ia te talo ma family mai lau fiong al fong flai mal malul mota ele ma faina luloa la ulaunga te le faftai i le tausinga mota nei i le mamalu ma le winga ese foi. Pe iau nau fai atu e le aise Palemene o laulangi. Le mamalu o lon whaalnginga. Ai maise o le ngai al tātou mota. I lona si ufafonga e whaatupu ina pēr le atua le matangofie ma le mali. Au wā le amatelia o Fonotaga i aso te tasi. Mai tau pēr. Sunga i le li satini le amoina le meis. Ma le mamalu. Ma lo whaftai. Whaftai mo tiuten whaiwa. Ia le ngate i leo lau whainga luenga. Tono le mota. Whai lau tusi ma le ofisa. Mai tauina lo tau ngā patia. Whaftai e tau tua i le whongftalai ma le sui whongftalai. Ai maise le mota o Samoa. Le ngate i leo le minstar. Fito i tonu i ai le mota whono. Whaftai tele i whaululunga tanga luenga. I so se pulesili, i so se matanga luenga, o lo tau la mua. I le tata ino matanga luenga a wale leo Samoa. Ma lo whaftai le tō tapo inga. O le tātou la unga la valea o le a amata. Ia tapo i maia le tātou mota. O te tonu foi o le la unga i le ai ase ono whalavelave. O wa o le la unga, o le a wha malia ina o le tō whafoka. Ai ai se mea fia whalave se tasi. O na tusi mai lea. Ma wha maula lo le pepa. Ia matu ina mai. O te tonu o Samoa, wa umona tofi. O le morta ua soona ta iao. O le sami fo i le sona whango te lia i stau tai. Wa o pa ia sa ma whai ngā. O lea lava. Wa mai at tanu on mga lafu. Wa mai a fusi on fausa. Wa uma fo i on aise o nei a seitu lau. Wa ta orto, wala o na upopo. E a mata mai lava le malama i saua. Se i pa ia le atata la ngoto i le alataua. I le fatu le ngai o tupu. Ai te inane le fala le se o falpolo. E ia, i to anga mawhana. Ta oto whangalo le fati mau fiufi whawhat se o tupu pa ia. Wa o pa ia e le son na whangota sango le ngole i aise tasi. E le ai foi se vave. E pulmo foi ina le olo anginga e le ai lava se poto. E nate fo ua le aputa Mulinu'u o Samoa ua whatusa i le i ai virilo. E au au ngata e whainga ta fo i whai. Lau fionga le whongftalai. O te fia pa iatu tapo inga lea malu malo. A vea foi nei ava no ke whaftai tuai lau fionga ma le masiofo. I le whamanuianga na tu ina mai mo le kirisi masi ma le tausang fau. Whawhitai kele le amana ia ma le alo ia.
e ala i le lua. Tusi whamanuia mai. Manuia i whaiwa. Le whangaloina lua tapo inga. Whamalo whaftai. E ngata fo i lea al sui al fono sui tofia, mal whamanuianga, mal whaltua. Malo whaftai. Mo whamanuianga pe ona iele nata sanga. O mai le fionga te mai tai palmia talo fae. Lau fionga le fong flai. Ta tu ina mai fo ilan whamanuianga. Ai mai se fo i sa afia finga mo le kiwisimasi mal tau sang fau. A whaio e whafonga mai mo moli atu ele savili mo le matangi ma le sau malu i lau fina ngalo. Whamanuianga ale minsta o soifua maloina. Malana matanga lweka. Ai mai se Samoa. Ia manuia lau si ngā ngasi. Mātou talo pea. Ia e toe te liu manuia mai. Ele tātou atu o wāu whaiwa ma tiu te whai. Whionga ia whionga i minsta. Ia e whapenasa ngona. Ko mai lea sui Palemia, ma malu il kapeneta ma malu. Malo mo whamanuianga ki smasi leila wa seisi o tou. E le iai se whamanuianga moli mai. Ai le mwhai o na o fole molina. La ngai whai ni tāo tau whamanuianga. Malo whaftai mo tiu te mwhaiwa. E ngate i leo min stala ngolang uma. Whaftai le whionga le whongtalai. Sui whongtalai mo le mota. Sui taitai. Ma whai pule malu uma. O le nai tu. Malo sfono. Whafonga mai le whamasin sili ma le vaenga o whamasinonga. E ngata fo i leo le presidente o whanuma swafa. Whamalo whaftai. Tāpua mai. Mai se, ali i muta mai tai whamasino. Malo whai o whaiwa. O te tali tonu, le mawhai. O nā luloa, o loo whaafonga Samoa, i o nā o te lenga. Tama ma ainga ma tama. Tu au malata ua ainga le tai ma le wa afonti. Ai le ngate i lea. O le usonga tu mua mpule. Lea o te lenga nao Samoa, mai lava i ona tumutumu se i o lava i se piteiki. Ma ro whaftai. E whangaloina o tātou uso i sae, pēna iai le tātou whaalangina wa i nei wa atua Samoa. Ma lo tāpuai. Le fio sua ma le vai whanua fō mai tulangi. Tu au malataua, sa ole masale au mua le lau niu sai lua. Atu il motu ma le whalenga fulu, upu iati oile malua tele, ma le la au nā matasi. Le ngata fo i lea, tāpua inga, lau fionga il kovan sili, ma le kovana luteng. Ma o te rua ma whaululunga. Fong fitalai, ma le presidente, o snat. Le ngata fo i lea, o lona whamasin sili, ma le official whamastonga. Muli sa kala i lau whaingaleng tofi le tua, i suli vai o le tua, i ta i e fia o e kale si e fia. Ai a, le au whaingaluenga ngā lulue, i le tau suino le i puai o le ola. O lo tau whaamutia ngiangi, i paia inga malar whangai fia o Samoa. Au a lava, se manuia o Samoa. Ma lo te talo, whaafitai le whaitaulanga, whaafitai taulanga molia mo le tātou Palemene, ua manu iai whaiwa, o le Palemene. O nau whapea lea, iai se taimi o atu, i nisi o company, ma pisi nisi, sa whai mea lofa mai le minsta soifua maloina, a o le itaina le longa o Christmas. Oka, esen matangofi. A whai o tau whaafonga mai, la ule tō laulauina. A e tāua le tau whaafonga mai, le watu es whaaftai. Ma lo whaaftai mo mea lofa. O Hamburg,
o whangu malosi, o whangu waina. So se mea, whawhetei tere. Ai mai se la umatanga luenga I pele. E le ngata ina mātou ngā lue wawalata. Ai sa whai mea lofa mai fo I lato mista. Whawhetai, ia whamanuia lea tua le ngata I lea. Ia o nisi o whalitan malo. Moli mai alo ato lo whanga. Mai ta watu ai se mista po se pule fia mau se whanga. Ok, e wafo I o au te le inu ia mea o waina. Lo moli mau olo. Ia pia olo e laki ai telo te. Lau whionga le whongtai. Te le whangaloina, ka pua inga a inga lo whafonga mai. Na yo ai ngai. O le wan tau whai mai pola me o tue fia whai pulai. Ai awa I ngalo ia o tau. O le mana onga leo le tua. I o tue sau le mota. E leo se loto I ngā. O tō whinga le tua. E whapena. Ka pua I mai alo tau mamalu I New Zealand, Australia, Amerika, Samoa. So se tafa. Whawhetai mo tō whamanuanga na o mai ki ismasi. Ia sanga whai ai pēa lau tō amio. O le moli mai o mea lofa. A whai u whaamali e ina tō whaafonga I so se ngaluenga. Ia whawhetai. Lau whionga le whongtai. E le o la vea le matanga luenga I le tala tupe whapopo. A e le mawhai I la ua mio mo la utu. E le mawhai o na o whaatamala. I mea ua la ngā e sui whono. Langa o sui mamalu. O lo loto mo la ua nganga. E pei o le ele malia I vai le fia whaalogo. Le momo ina ia whai pea. Le whautua mai. E se lo fia I le tua lalo. A sui mamalu. Ua o le tua lalo. Pe whai tio po le alama. O ina e te a o ngai. Mo le anga ilu. A e aman iala. E se tau. Lau whionga le whongtai man malo mota. Na mata lo la unga uwa ai le wati. Au te loa le a whaso atoa. O le a tau mwhai. Ai langa ilo stema I mtanga luenga. O le mtanga luenga lo uwa ai al minsta. O le mtanga luenga o soifua maloloina. Le ngata I lea o le wha matoto. Po le NKF, National Kidney Foundation. Ia e maise le universite. Talu ona la hunga mai suis fon. E le ai masesi na te awhea le universite. Ai tasi le portfolio al mista. O le universite na whaavae le lua o tasi le act na pasia le Parliamentary. Sa usao whaia le teimina. Le lua o tasi. Ma sa pasia le universite nei. E uila ina le ai seisi na te awhea. E taua ina opa ina I mea taua ia. O loo pule ai le sunga ia to le foa. Vial. E ai tu mai tai Amerika. O lona suafa o Taffy Kou. Salo i inisi o toua. O ste mai tai milionea. San whawaina e investere. Mai o la tau silfia. O loo to tongi uma mai lava il te mai tai lea. To tongi o tole fo. Mana ofisa o l'universite. O lea o fai o l'universite o lo iai terminei to mai ti Samoa. E toa se fulu iwa. O le to tolua uma na fai suenga i tau sangan tenei. O le a whau unei a me le tau sangan nei. A vea mo fo mai. O na toile o suluono. O le toa suluono a tole. E wha tupe uma mai lea te mai tai Amerika. Ta I fast fulu mo le tupu afe. Le pili I le tausanga. Le ngata fo I lea, to tongi mai le rentale a le universite o lo o wha tino I mtanga lue.
e lua afe mon tupu i le masi, i le veasu. O lona winga, e le ai ma se tupe le malo o alwai. O lo fa tupe mai lava, e lea te mai ta i alofa, o trafiko. O te mai ta i la ua vatsu tau sanga. Sa fia ina ua utusi whaaftai atu ina ua utulai mai. Ma le tala sa awe iai, o toe aso o te toe o lo soifua. Ia e alofa mai a Samoa. O le aonga lea, e talo sanga mai New Zealand ma Australia te mai te aonga i Samoa. Wa o le aonga o whaafai Samoa. A leo whai leo tātou walom whanau. Lea e to atolu alo te mai tai o Samoa. O lea la whaau ia mele tau sangeri. E whaau lai whai whaunga i Brisbane, Australia. Ia ele maa i te utano atu. O leisi te mai tai o le alo le Fonotaga. Ia manisi te mai tai to lua. Lea ese lo fia le ata popo nisi foma. Mai lava i le taimi o whaavae le nei universite. Tau amata mai. Ua fitu foma i aloa ia whauina. O lo ngā lulu e le tātou whalma i o mai le so. Mai le universite. Le ala leo lo whaama mai mo nai vala ia. E uina le ila ngā se sui. Ia au te loa. Na ona o whapena. O lona wina. O nupi wha, o tax, o le ACC, e te tongi uma mai a Amerika. Wha o popo i te tongi o la tau ia e whaingaluanga. Ia o tala nā le universite. Ina i manino nei maota. Sa ia il tāo sanga si li pule, ma o le ātau mwhaina i tu ina atu ka peneka. Pau al meo lo talo mai ai i se sao Samoa. O alauni e wheo ai ai nai to maiti a onga. U el pasi, alu i a onga, wa telo teimi, o nisi i la wawa ai ai o nisi tau mwhainga i alu a malepo, i a onga nei alom whanau, ai maise, le manai a fo i lato whale a onga lo whailawa i tua o le vaenga lea sa whai mua ma whale o NKF, mau tū me upa. Ia atonu, le aisi taimuan tui nātu leo le pepa, whātao sanga. A maua nei alauni pauna al sao sa moe tauntu ia. O mana i tere. A o le raninga atoa le aonga. O se leni o lo mau mai ai. O tonu lava. O le pūlenga le aonga i Amerika. Whāwhitai tele to le whoa. Whāwhitai le ngalue. Whāsai ei nisi mai whafo sa tō fia pūlenga. Ia lea ua sa iai mua Dr. Vian, ta matain. Ia lea ua tūla i mai fo i se tasi alo Samoa. Ia le fionga i ia toa le whoa, po manu whalali. Ia manisi o Samoa lo ngā luet. Whawhitai tele. Ona ua o mai lea i le vaenga o le NKF. Tele nisi salanga. O le au le tali taitasi. Ai a o tali lau tele wai tele ni sui salanga whaftai sui o Lau whionga le Fonotaga. Ta monsi avanoa. Ia, malia lau whionga le minsta. Sin malolonga se tu atu le sui whasalang no lima se sano mano. Ia, whamalo sau po i ma le sau noi lau whionga le minsta. Ia, o te matupele tau sanga lau whionga pe alanga tau le. Ono tūlanga le o sau noi e le whionga le minsta. Sa o te launga i pēr ma launga i pēr i sa ngā ruanga le o aonga. I tūlanga le i le aonga le o UM le sa no e le minsta. Pēr tala whengai malo whio langa le tā ua tele. Lao le fo i sa no e se ta sio sui o nei vai. Tūlanga fo i nei a tātou fo mai ma nurse si e wa le talia mai Amerika Samoa. Ono standard. Standard fo i nei o tūlanga tau sui fo maloloina. A lewa e sau no sao mai. E le talia Amerika, standard ia e tau te whaongai nei Samoa. A le lau e sau no nei. Ono ta ua i o le vaenga le o le universite le alo whionga
le fionga le mista. O lea o ninga le mai ta ile mai Amerika. Ale tau la le vaenga le lo so. E mata le o le wala le leile. E tau fai e sia manoa. E ma fai e o na o ina toi mata tu tangata de. Ina ia mawhai o na maua ni ngā ruenga na Amerika, Samoa, Hawaii. Tūlanga ia wha standard ia tau fo mai ma so fo malo ia lau whiok. Ia. Raftai. Nā ngai foi sia o ka miro mai desi piko. Ia e wale lei. Le foi whafongfonga mai le whianga mista. Ia atonu e wawe mai ala le ia o le whianga mista. Tūlanga ia. Ia. Lau whianga mista. Ai sila fia lau whianga whongwhalai. O te ata. Ona le sui lea. Ia taimi fo e pei whaaloalo ai le mingau. E ele ngana le sto ino le matolu. Talo whaita ino e. Ole fesili male. Tau sanga uina le la vea se launga. Wai la ia se me whapea no whalongo o langa. A leo te whamarta lako. Wa a i ule le fo mai i. E mawhaina ngalue Australia. E mawhaina ngalue New Zealand. E mawhaina ngalue Amerika. E le se tala ole. O lea ua umana o. Ai, e le whaingofia le ulufale i le investe. E le whapea e. O ta mai tai e to lua le la whau unei. Peo le alo fo i ole. Whangwhtai watu le. Mota. Sa amata mai i le tau soifua. Sa amata mai tau soifua, ma sa ili am, sa ili ma o ina. Na toi a onga. Ia ma mau ai le ulufale i tonu ole. L'investele. Olona winga. Ka ua le tu alalo. Ai, o mena, e au fo i ai fo i teimbi. Fa a tu la fono ina ai le ulufale. Ia mai se fo i tu langoma. Ai ka ua lau tu alalo. Ia le atal tanoa fo i pulenga. E peo nau fai atu lau whionga le whongwhai. Wa amatan matua mautu le mamawhtanga maita Amerika le. Mai maue. Pe ana le valsfu tau saka. Ai ui lea. Nāna tau pi ai. Ina ia mawhai. Ona whesoa soani pea. Ia maliu lava pe wala au le tua. A lo se saa mai pea le. Le tamau ainga le. Alai whaafonga mai pulenga le foi whaafonga mai le si o fong. Ia malumtanga luenga. Esel tau. Ala whaamawina lo finngalo. Le whaafonga mai lumtanga luenga le whaamawina. Se i tua nei lalo finngalo whaasale anga numero 5. Ina ia mwhaina lo tea i fono ala lumtanga lo. Wai fono a umla pulenga. Temi upa. Ai whaaftai. Le utali atu. Ma lo whaaftai mo ia tulaka. Ola utali atu le mea sala ngā. Ona leua i lalo le. Whatunga. Whaftai tele i le whaipuleo. Wale pate tūpai. Esel matala fo i o lea. Whaipule i alanga o tangata fo i sa CEO. Ona i loa le leitu langa of Soswani. O le tāua ia o le tāsanga. Le ngata fo i lau tāsanga ai sala ngā e. E ngā ngai fo maunga lua. Le mea lava lea o le nfoa. E avatu i tua i whale mai tua. A wale wha mai no toto. I le teimi nei sa vai i tua sivi e 2.5 tato ngase. Ai pea ma le valu le iwa tato nfoa. E le wha pea o aso uma. E whetuna i lava mai i aso. E whaama mai le toto se i tuloko. O le mea ua mai tauina mtanga luenga ma ua tu alalo mai le pulenga. Ma foma. Wa iai options o le wale vave tele o tāsanga pe awhai e. Wa iai options o tu ina mai. E la mtanga luenga. La lasi. E ma whain tātou titilo i se mō paela. Whale ai. E ti liwa i tuan foa ma wha ngā. Ia, e te tau fo ena tātou wawa ai. Rangai tele lava ia whawhita auli e aona si le fia sui. Ma le mamalu al nei maota. Ia tūlanga i pei o na tūla i mai. Pe a tātou tau whai
e a watu I tua le nfoa a ua wha mawina ma ua amata na wha tala noina. O nisi nei o mea pe a o ina tu ina atu I tua al tātou fufuanga lea. E tauna sila le leil matanga luenga I le saonga le mu ai maise o le Apia o tūlanga pe o na iai ngase whapenei e le mawhai o na whaingofie o na tongwhiti pe a whai o le ai ni tūlanga whape. E mua a whai le study fo e le feasibility sas. O la na winga e sa ili le iai tau e Apia ia e maise foi tūlanga o e ngā lulu e ai ia maso se mea lava. Ai, kasi ia fautuanga tu ina mai le pulenga le sunga ia mulpola ma le komiti whakoe. E tau ona o tau ina le lei tau si soifua. Mo le to mai whaapitoa lea ina ia whaatino ai le au onanga lea itua. O leisi mea ua fautuaina tau ona iai tangata insinia whaapitoa e mawhai ona o oina ia mai se fo inisio insinia o whaatino ina le ngā luenga mitanga luenga. Ia mawhai ona fisoswani atiki I tūlanga e pei ona iai. E tau ona ei masini wha matoto e au whiai se masini wha leo leo. Walo iali tāl sanga mitanga luenga lo whaatali nei li poti ale minstau tupe. Satu ina atu e tols fulu nisi masini fau. E fia manau mia. Lo na winga la, o lea ua uma lava o na iele fuale. Ia a whai ai manuia mai. Ia o te loa tasi ia mea tau o na wawa aile iai. A le tā ua ia o le tā sanga pe un whatu le mai le whaipule. Whaftai fo il tau langa langa. Ia e maise I mea le lei. Ia e paulawa le whai unga po o le mea le ua whea le whaipule o na le mamau. Ia mataung taha. A tau silisila e tau le wha mai le toto tātou I nei se turong. Nā le sfutala. Tātou o I New Zealand swateita inga. E afe lua se lau New Zealand. E wha mai lo toto. E leo ni tala vanea. Tau tau mwhaile a whai ai sautangata mai whafo. Sa whausia mai lo tātou teimi mai swele malo te luai. A whaistangata le sau mai whafo. Ia o le tau sa whaatulanga ina. Ia tau na lima se lau. Tupe Samoa. Po le tolu se lau. Al teimi nei. O tātou tangata fo ia sa whai fo ila utala mtanga luenga e mai fo nisi sauto wa mai. E te ia ua tū mai le mai. Alu inga utawhai mai fia wha mātoto. A olea ia inga matulanga wha vai. E te apalai mai o, pe a whai olea la sau inei. Tusi tāla sanga mai e fia mo omia uman mtanga luenga utala anga o lo mai. Ma a fianga. Ia ona whai lea wha amanoa. A wafo I le fo I e. E alu wata tau tangata wha mātoto yaso. Ia e au mai nei. Ia. E tau atu e tau e. E mtauti. Ia nisi atanga, tau atu lo ofisa. Ia au foi lo, o se minsta e lofa tele. O te lei lopo le, po ua iai sa utali ua sei nou se mea. Ia latu e whaingata, ia utala sanga le iuta. Se I sila ne ala usunga le ipule. E hape ato e, tu iai sina. O le lofa, o sautala tala mai o ia o Samoa. Atu ioi. Tato umo Samoa, aina e fia nofo ai New Zealand, o lo fia nofo ai New Zealand. Ai mali, la tau fai se fai. Pe ona I wala na, ai mai se la fa mamanga lea pe ontu inat. Pe foi sa tal sanga le fai pule o. Ngai fumong le lua. Ia, o le naulong. E le ai lava se mea. E fa le tonu ai. O le u fa mawina mtanga lueng. Ma iel te tunung. Ia o le anga lulue mtalong le stem vabe. Po le alava sfua pe el tasi na mea pe sa fa alangi mai pe sa tu ina mai. O volta malo le o si o nei al professor. Na tala noa mai al sui pa feiloi. Tasi le me tau fai valas. Tau na fai se tato mo pai fo le alu tu e fal mai. Ia o fai ngal rek.
I iai masini. Walanga o leisi me whai te le ta ua mai. O le meo swavai. Te tauna se fulu afe lita. O le tane vai e spea pea I whale mai uma. Ia a wafa moe moenga nei. E le ngata I lea. A o meo afi el tise. Wha leo leo. Ia lea fwoi ua longo ina mai au si. O leo umon whai tāsanga. Ia tofu whale mai whai tu malo uma maafi foka. Ia. Kei sila pesta. O le nganga o le mista mo le tanga luenga. Ia vave, a ia le lei, ma ia saunga le mu. A o saunoa ngā whaipule uma ia sa saunoa I le mele o le whamato. Whawhetei tele I lau tautau langa. Ai mai se lapa. O le tāua o le mele. Lau whionga le whaipule sa langa e mai sua ia. Sunga I le kia konto ina. Au e ti lua pole. O le lua tāo sanga. O Samoa uma. I le whape alua tāo sanga mai na whapito le ia olu. Ai o le a tau mwhai se whainga leo o whai atu whamauina mtanga renga. Ina ia tau mwhai e tofu. E te tāo sanga mai lau whionga le tupai. Sa whaatalta no mua e mātou. E amata I ninai no fuata I tasi pete ua. I whale mai I tu malo. I tua. A leo tāo whiunga. Ia malata sang mai ia le whapela wa utal no atu ia o se mea o le awhata alise ia ise ai tatia mai lo to whilinga le ua whamtalatu nai whawhitauli le ua whamtalatu lave ai o nā lave o tātou on te ngata soifua a whai ai tātou le ngalua ina whawhitauli nei e wholinga mai au neu tātou mai mautani a whawhitau leo walangalanga. Tā wate. Ai sa whesili lama. O le ale mea na le whesilia I le whainga malau te lua I le whia o tau sanga o whai malo. A lea o tau tau sanga ma ia walasi le a toa se lua tau sanga o tūmai. Ui o lea. O winga na walasi. E tala noa ai ngā lue. Ia. O le isi tau sanga sa atu ina mai. O wia tia. O ia leo tulai mai la uso. No fioma pe Mose Avanoa, Fonotaga. Ia, Maria lau whionga mista. Se ito e tuatu la manoa e sui o mai li pata I tu pai lunga. Ia whaftai tele fioma Fonotaga I mo le Avanoa. Ia ele I eisi manatu e whaalawelawe le sau noa ngale. Ala u minsta au le lei. Lea fo ua outo e whaalongo atu. Ia o minsta alofa. Whaftai le wha manino ma le wha malam lamaina o le tūlanga pe o na te talo atu waile nei tū malo. Ia e ui lava o ni mafua anga na au mai lava I le tūlanga o te talo mai a e o lo ngā solo mai pe Apia. Ia o na o le wha ngā ina o le tātou whale mai le o le wha mātoto. Ia o le nganga tāua. Ia o le ua I se wha maite. O le ua e sau noa I tūlanga o feasibility study e whai ele tau atoa. Ma nei a fwoi tūlanga le ua e sau noa e se kako mobile unit fwoi lele. Ia au teiloa e tele fwoi le lave. E pea no whai atu. Ona sa au involved task team le sa set up inga le luafe ma lima. Le sa mako anga e Singapore study. O le sua vai o le meta ua. E le ngata o le minimum po se mea sfulu afe lika. Kaunga iai. E ese foi la suavai mama. Ai ka kau foi ko e dechlorinate le suavai. Ia longo winga le fa mama le chlorination ale. Samoa Water Authority. Ia lua ku foi ko e faile singa luenga le. Ia pio mea umanga o le o ke kau mai kau. O le kau a ko le o le. Ia mai se foi ku langa le kise. Ia lua lu masingi a pe aku pa ia maulola ia le o le ka vale le fa mai ngor koko. Ia e ka ua fo emosio mako I kumalo sa ua sia se ola ye le afi standby generator ai o famtalanga anesus lai ai ye kele anga le fa nganga au ka ai fo ye wa maka fo inga elea o mako kure le mkamkangi ye kele nga pisamia mkulang fa penga ya kongo se o se vahenga umalea e on fa ngai le co study le fai e fai fo ima run ya ngai ka ko generators ye wa ke roa se fulus
pe o kulus fu kausa ko fa ke ia kua o mau dafi a pe ngai me fo ie e mai se fo kulanga kaul pau ia ola ia le ka ko winter pine o e mai fo ko ko ngai sola ie kam fa le independent ale ie de si fo yo ka ko mo ku ngeu polu mai se kulanga o services uma ia kulanga kaul swa vai e unga e fo ilunga kulanga o fa le leia mai ia ma le swa vai a war kon fikinga o ka ko mai ia mai se fo lango wingo po kalamera al ka ko malo milion ia fale le akiri ku malo ia mai se asio ma ko ku malo lango ma ko wai ka ula ye si ia over mari ku lao ia pe fa se lau ka lai ko ngai mai ia nga solo mai fai la konfikinga ia fa ko lula i vai aso ia ko se la ngal pensinga ia se vo yo mai fai la ko me ka mafa wa fa me ka mafa i nga solo ia ma foi fa marco ko ru fai kula ia ko mai foi fai sin ka ma fkanga ma pe o costume ia la e o kilo ia la ko ia ole ala fa le mai so la ko longonga kula nga fa penga ia fa ftai ole wa sila ela o fionga le miska me se foi el pulenga ia va en ha uma ia yang ka fia uma le kong pe fa mua le ka ko mobile unit ia pe fa mua se lua wa ka wa ngai se stand by ia lua fa le kong le simosing ia la ile simosing ia malanga fa lo fa stai ya maloa te lo le o menino sa no ngal mista amalo fa stai sui ya no lo mista wa ula via esel o fia ta sile sui esele ta uolon sau vai falling mai o foi sa malanga sina po mo ia fu fanga lo ia lo na mam ia ta u foi ia ni mel a sisiliatu e so mai il matanga luenga ia mi foi tulang ole pawa ia sa ole ma fuona le fa nga ina le o lo alu le al pa fa fai mi sta e kis sa fa le ton so al pa ona le sa tu mai le ina fa la tai ai le termin le o sia fa nga ia ai lo tam fai fe ina ia mau ale ia le fa o tu mai si me titi la vai lo se me ta tu te ia atu ia se uso ia lenga le uta o lo suafa ia o que foi o e masangi foi mota ia se sa no mo le no ele se nganga e fa na ve sa no nga mata ngo fie le fionga minsta e pe on tele tala ni taia ele nga tol minsta au le ia minsta foi se foi fa nga ia sa no nga mot e mo si la fie ele ai la fionga minsta sama tua le ia le quality o le tise te mia o ia ia na mata lo va nga le minsta fo le wede ia mata tau fe lo tes ma va lo ia ba lo la ba ia lo fa minsta ole ale fifa fina unta sile a fai pule e selo fifi ia te mia o sa fa ina le tua ngai sul tau sang fa pe o mala kampi ala cambio fo ya wona ia fua le fa lo fai lo te fia fo le ele ave lo te fa lo tu o mana onga tino tasina tala na o mana onga la ia pe on twin mai fa tai le fionga sui o le la o atu il fa ma ia si uso langa ia sui sala nga fa ma i lo to nei fal mai falatai mal fal mai sanapu o le sala nga fo el sui o sanapu ia pele o tolo le mele ona ole te watu lo fionga le na o sui o sanapu safata o umona fai feutenga inga le foi fa fonga mai le lo ia mtanga luenga o umona na fai tulanga wa ole o fal mai le sanapu tol su lima tau sanga tanu na fai fal mai ele ia selisi le taimio sio ta mapola te va fosi ta siva vol fa sa ili sa fa vai fal mai ia ole susua upol to ina na vaita nana le selisi o fal mai ai o telton o le o umona fa ngai oi tulanga pe ona yai ia o tal sanga mai fo ila tro ia o uma foi na mai tulang uma o le o ile official ele sa mato filo i le aso nga fua ia o le fo iwa
Whaanga ioi tūlanga uma le whapela o whaatostoso ai le tuai. O lea ua mae a fuafuanga uma e mai se tūlanga. Tu atu i tātou tenda sport ma whale mai uma fo mai, whale o fo mai. O lea ua i ao o tātou kon karate. Le whaanga ioina, ia o ia fo i whale mai. Po fo mai. Ia e mai se ia tūlanga i whale mai ia sanapu ma. Whaftai tele lava sui o whalatai. Tasi le sui matala e tusi atu lava. Ia whamanatu atu. Ia tūlanga pe o nei le. E whale mai, whafonga mai la le tātou tūmalo. Ia mai se foi. Ia o le tūmalo lo o fio ai lea o le malo. Ia tau lava o na iai fuafuanga uma ia le lei. Ia mai se tūlanga pe o nei lei vai tau o le tali atu lea. Ia mai leo tau whaatutuanga. E lei whaua lo mai sase tasi. Mai tau whaatutuanga. Ia. E anga i lava tātou i tūlanga pe o nei ai. Nau me i mai lei whale mai a vai maunga. Whale mai a whenga. Whale mai se sui le whanga whale se wala. Ia mai se foi le whale mai a whangaloa. O tū whaatasia i a tāpsang. Ona o whale mai a whenga o se whale mai o lewa o nei ai. Pei tai, ia o te fsifia ina. Ia ma lea ua mautu mai tali al whaipule. Whafonga li tū malo. Ia, o lea tali tali atu le. Se mautu po o le. Ele mautu o le atou. Wha mautu ina. Ia manga e aloa il tātou fuwhanga mautu i tono o tātou Paul Kalame. Le ngata i lea. Ia o le whalemai vai maunga pe on whaatausangai. Ia, leo e whafonga mai. Nai voi wa matu lau ele malo. Ia tau fo e nei se ele. Ale malo i le nāwai mea. Ia e tū welo whalemai. Ai pio le nganga. A mautu mai tātou tūlangai. O te tonu. O lea ua wha a ngā il Paul Kalame. Ia i se taimi o tali atu i le whesili fo ia whalatai. I tūlanga fo ia le ase tapenanga tanga luenga. Ia mol koviki pe atoe to o na tūlai mai. A o whalemai ia e tanoat fo i le suyo whalsela. Whanga whalsela. O matau tu fo i whanga sai ai tātou whalemai. I nā vai tau. E peitai ia o si i uta. O po le aise mea ia ona o le sami. Ia mai se tūlanga o me iai au te tonu le sa tāwhitu nai. Ma tala no atu lau whionga le whaipule. Ia o le tāua le mea o le whapepa mai. Au mai le whapepanga. Mau tū uma tūlanga o le mea tū i ai whalemai. Ia nei fwoi le me fwoi ua atu e. E asiasi mato ia ai tā whia fwoi nisi o ainga ma. Pei o tūlanga nā whaingta. Ai ma nei alawa le wha mau tū mai ma oti. Ia tūlanga pe o nei ai tātou whalemai ia. O le whalemai ia le sui a whangaloa. Ia le pe na o whamtalaina nisi wala. Tasi le whaipule. Ma lia lau whionga minsta se e. Ia. Tu atu la wanoa e. Ia. Soi mamalu. Pei mea ua se ese lau a whionga Ega malolo. Whale au atu lau a whionga le whongwhetalai se anganga whaafitai o le. Le tūmaro le nei. Sa anganga lua. O na lea whaafonga mai le tūmaro. O se tūlanga ese lea I fufuanga le whionga I le minsta. Ua le ngata o le fufuanga mo whare mai ula ua iai nei. A le ua manino le whaafonga le tūmaro. Fufuanga mo le whare mai. O lo iai se wha moe moe a lo toaria. Urungia mo lo utou ainga. Lea ua utou whaafonga mai. Sa tātou wheroa I le nāwa I aso ua tuana I nei. Ua se e foi de vaa o la utou whaipure. Mo le manuia o le tūmaro. O le poporenga. Ne I ave le mea malanga whaianga. A le timu ia e whaasia. Whaaro lo maa watu le nai tu o le ainga. Lea ua whataoto mai le fuafuanga ruaru mamao. Le whionga minsta ma tanga ruenga so I fua maloloina. O le poporenga. Ne toe apata atu. A ua le aise tātou. Le avanoa le nei. Whaorolo maau atu e lava le tātou ngaruenga. Whau whaatasi ua tataro mai le malo.
O le soifua, he le o se mea e o iai se malosi o le tangata. Tātou te tau whai tau mawhai urungia ma le nai tū o le tū malo. Ai a whapea lava na whauru di tolo o tō whina ngalo leo whafonga mai, lau tali na umai a maua mautu talonga. Le a foi. Wha mai a tulanga uma. O tarea matamuri a umai du mai mea le nei mea. Popo lenga, fe furi sa inga are koviti, tātou te le mai loa, po ua lata mai whaito toa o Samoa. Nā lofa ngia le soifua ma loloina, o le tātou i tō malo. Whaftai lau whionga le mitsta, whaftai tele lau, ea manuia le tātou whono. Whionga whamftalai, e mwese amanoa. Ia se tula mai le, so malo vai monga. Ea e li, whai fwoi se talai, uwin whatalo whatu le pai on nei maotai. Sai fwoi mulwhonu so le atunu ule nei tai au. Ia e mai tau wā mal te toa le, sa noanga le whionga le minsta. E molina nganga whaftai, mai ale taimina malele ai ma sa noa le minsta le nei tai au. Ia e, ngona le me mal whaftai. Toi ngā minsta ne e whaatupuli ai le fia ngā lulua tā ngā luenga ma le atunu. Tau ia le tautua whaftai. E loa le tupu ia nanga ma le fo whaafonga le o seo tūmalo. Ia, molina nganga whaftai pe ona pau foi le sungai tu Samoa. Ia maulolo nei tai au. Ia, o le nganga whaftai le nā nei tūmalo. Le fo whaafonga mai le minsta le Ianuari. Ia, whaftai le ua whamatu mai nisi o vai ngal tatu ele le mole. Le fale le tūmalo. Ia, atu e whamatu mai se mea le ua whamatu mai le fale mai. Molina nganga whaftai. Le foi nei saunoa le tai au le nei le sui o whalatai. Ia pio le nganga fia le nale ai, ele o afio i tua le au le malo, o lo afio i ele o le vai maunga. Ia a le ufitau i mal fale mai. Ia la talata i foi ai le sunga foi po le afionga le au malo le malo. Ia le sui saunoanga e lau fionga whangtalai fia wha amala malama i lau fionga le. Langa le pe tua ina le nei whainga malo o whamai e. Ele eini talo sanga i le paya inga o tuanai. Ia na alana le eini talo sanga i whamatoto lau fionga. Ona le ito o tele nisi sa e lava i tau. Ia te minei u whaatupulia pele. Ngase o le atunu. Ia pio le ala na u whaftai e leu whasoa lima le lei. Ia moli le ngang whaftai e leu whaafonga si o tu malo. Ia po le ale taimi e te a whea ai. Ia vai maunga e whamatua tua i tato office. Le whalema i tele mi toa tua. Ia nga i mai tua ia ma toa lia i vai maunga. Malo ngang whalalo i lau whionga le whangtalai. Lau whionga le whangtalai. Ia. Se itula mo masui o safatai na tuatu le ya alfanga fala sela Lo fianga ile fong fetalai ya faftai tele lo fianga ile minsta salfoi o aude sui masaniana le tele jono le mautane il falma e on mato tu mano alewa mo molilenga faftai tele ya lewa toa ya tapenanga ole fainga le falma ile sana pule mole toilenga faftai tele lo fianga minsta Ya, la telefon le tu malo le teme fatino ai. O te tun, te le ata so tanga tanu, mala falon. Ya. Nga faftai foi le fanga fasela. Ya, mo le fasa ina le. Teme le minsta. Ya e fale ina foi le nei tu la. Na nei ino fo lo sui. Ona fa pele ole. Ole minsta ole ai se fa matalanga al sui le fanga fale asela. Ai mo mol tele atu faftai le tofai la o fionga le minsta ya o le wa ma wa tu le wa fia mai si o mato tu malo fangam fale asela ya wal fia ngai male fatino ino le va nga ta o falma mol silfia o le man tu lai mai ni sil va nga le ale ta pipi le to fatino as falma o foi si de va so talona ya wa pa wa yo me na ma fuento fi mai o mato tu malo o le falma. O le ave ese o tax of ifel. Ia ma awala, ia pauale, ia ai whawhitai o lewa, wa amata mea i falma. Ia sanga wha manuia pele atua ma. Hoi pele fōlinga talavou i lau whiongan minsta, awhitai. Ia, lau whiongan minsta, ia ngat fia whawhikai, ale bene fia whaku lau whiong. Ma lau fo la unga mole, wha mama mai no whinanga, ia, lau whiong minsta. Alo, whaftai, lau whionga whongwhai. E se lo ta fia i tele o whaftai.
Wal whaftai o lo whafonga le tua. E le so na momolia le taulanga whaftai. Whaftai le tau mana onga e mei tulanga pawala utala. O le maota nei le tau talnoai. E wat fol tau sanga ya o tau uma le sa tau sanga mai whalma. Whaanati nati atu. Ia whapepa atu ia tulanga peo nei. Masaini e toil whaipule ma li im whaipule. I tulanga. E awal saini atu na anu vaenga wai e fode e se senga. Al taual na o tau whai ina ia fausia. Ia fuafuanga o mai fsosane tali eile fesili le ale. Al misa ale whaipule mai whalatai se ia steime o atu lela o atu i le whangaloana o ole le ia lu filufi. Pea na o whai atu. Manino al wha maumauina i lalo fina ngalo. Ia mai se ia awane ia lu se whaipule. Ia i le whale. Ia aele italiina lana whaafsili. O whangaloa. Ia leo o whaamatalatu se vaenga. A whai o whaafonga mai le tūmalo. Sa tūla i mai ia le masina e minsta. Tūla i mai le CEO o le masina. Ia sa whausia ai le whale le au whetwai. Ua vaoa ma ua peise whale manu wa o te alato i ei pofis. Ia ele ai ma se mai sa wa ai. Ele i ai fo i se teine fo mai. O lona winga, o le tala manino, a whai e tol se lau mon tupu afe na alu le whal mai a leo e toi te talo mai ia le sui o whangaloa. Ia tasi le vaenga o lo watu i vaenga fo e su ea me whapea. Se i saili lava. Wa saili mai il tenta spoa. E le ai se tupe na tenta ina mo lea. E le ai se tenta whaangai. Ia o lau tala, ia e le avandeai mai tau whai whaaleanga se sui al tali atu i a whangaloa. Tasi le sui o isi teimi e latu ma pizza i a tea. E le ngatia. O whaatu le i le sui. Sole. Se o te le aina na meo pizza. Wa te le masania. Mai se a lofa valas. O le sui e esel finau. Mai e taluana tula i mai malaunga mai o le whale mai whangalo. Au te le ita uala i e te mino o le naunga momoai. Le whawhitau li te le tupui. E le i ai se whaonga ina o na whale mai. A ua whai ma whale manu. Ia po whale povi. Ia le tu malo. E se lo whanoa noa. I le whaonga se o tupe al tātua tino. O le tupe oe maa uma tupe le tino. Ia o le ua. Ia ai au mai lo whatutuanga. Lau whatutuanga, ia paule mea tusi mai, po whete mna e wā o lea fo isa, ia i whia nisi o whaasiali tu malo. Wa ave o i lesi pito whangaloa. Ai ape atu i tono le o ngā tono. Ia o le mea whinangalo ai, nā fo o mautule le tau kanso. Ia se sila ne ai. Wai, o polkala mea ia e whangai oi. Ai, e le aila se tūlanga a mea ua whaonga se le nā whale, po ua le whaongai. Ia ona iai leo. Peo no whatu nau mai nisi o tō ina i tala no mai, pe mwhainala tō whaonga ina whawhale komiti. Ia o tala tu loa nai wala ia. Ia o le i toi o mai ia e le ofisa. Ai, au te tala no manino, tala no maa e lau sunga le tofi. Ai, lai loa e langa le whale mai. Ia ai, whaafonga mai, ia o leo ua tali atu. Ka ua ia lo au mai o sautusi, ma saini, ma mautua fuafuanga uma e mai se fo il whanua. Ia, ona, sila wa whangaloa lesi tu malo ese le tu ese mai mamao ilalo. Ia tau lava ona iai tu langa uma. Ia, le whaftai tu lo whionga ona o lo langa. Ia, mai se tu langa pe ona au mai ai lau mataupu. Lau whionga le sui malu o ana ma. Ia, le sa fitu nai. Tātal noa, ia lea la o e mwhaari manino o le iai le tūlanga o le au mai le tau fufuanga. Ia mo le si iuta wai peia le mena le sa tala noi mua e mai se fo ia nisi o mea o lo fia whaaleia, ia o le vaai al mtanga luenga. A toi aluatu seisi whapoponga, ai e pū mo lava le mea o lo iai whalmai. Ai a maua se ele iuta, peo na e tala no mai ua iai.
ia whawhtai, pei ole tali atu le lau fionga ma le tāsanga. Ia ai la whātai tali atu le tātou mtanga luenga. O le sui leo, o sa whata lea na sauno mai e ai maso tanga. I le whaainga ina na whaia ni ngā luenga. Ai malie, pau ale me te whafonga mai. Ia e whesilia muri mai i amo mai. A whaino mua mai le mauta nei o fusu mai na. I aso ia. Ia taula na e whaalongo le mai le whaia onga le whaia. Ui o lea. Ia whaftai, o te popole, o lea ua whata oto fuafonga uma ua iai le tūlanga pei ona iai, ma lea whaafonga mai la ulo ia, wa uma ona ia tūlanga uma. Ia matu watu le MNRI, ina ia whaangai oi loa, ia fuafuanga mo le tātou whanua e whatu wai le whalmai. Na o mai le sui o salenga, le fionga i le aloli i afpula. O lana afia lea sa tuli mai e. Ia pēno whātua le vai aso ai le i fono le Palemene le vaso atitua. Ia nasa u iai lo whanmai. E whapena ua mio. Lomo le fono le Palemene. E tau nasa pou whātau nuu. O le meta ua, o iai le afi. E sa whaatali me o pāts. Ia, la o fasili le i la mtanga le. Ai saan me utua i le afi. Ia wa ufo i le o stangata i mate le tele au whaingaluenga mātou taltan no whauso. Atu e tau whai. Ia wa ai leile. Le wala utali mai le si o wa o le. Fionga la on fausia. Le ua iai tāl sanga ia. O le tu ina tu afi fou. I tātum a o teminei. E whaalu pea le afi le i teminei. Mo le whaangai o inga o le tātou whalmai. Ia o leisi vaenga sala ngā. E sui mamalu. Pei o sui o ngai fumo, ngai mo lua. Ia ngai mo lua. O le mata upu le tūlanga le winga ma le tū ma le anga fo mai sa fotu. Pa pe o vili alta mai tai tau soifua i lumba le whalmai. Ai le atua se fia i ata le mea le e fo mai. O lau fautuanga le suis fono. Tātou uma o tai o le atu nuu. A whai o eni whaale tonu e tau atu iai. O oe le tai o le atu nuu pe whai pule. I le tau tulia se el atu mi staa soi fua maloi. Alu e whai ngā lue wha o te nia le fo mai. O whai e le tala i le mea lea pe ta. Ia lea ua umana wha tonu ma tāl sanga e le pulenga ma le. Ia le kanso fo mai. Medical kanso. Ia la tangata whapea a whale tonu le fo mai. Ia wa tuina i le kanso lea. Ia ma whai e le fua. Ai whaftai tele i le li whai pule mo lea ma ta upula ngā. Ia ona e tau, a la ufautuanga le mota. Tātou umota i tai o le tunu. Aua na i poi, e te alatu pe te sua tu lava oe, a ieni whale tonu. Ia ona, au mai le i tūlanga pe ona iai a. Peonga whawhtalai? Ia, ia utule mai le kia kort. Ia, sei, tule mai lau, whionga sui maru. Angai maunga na lua. Tai lau whionga i le whawhtalai mula wanoa. Ia, tāua kere fwoi ngai kaimi sei, pai fwoi singa maro longa le uso. Nanga e ko luaka ma ngā uka o fiki mara kau o fiki. Ia, le ua o kongua le saunga le whionga le miska, ia i kusa ua kungaru ai. Nanga e rei whape whaka a kupu. Ona masinga au kuso le lua orua kas, sa kupu al menea. Sa ukarkar ngoa la ia e rei pulenga. Ia e mese foi la ko o fa peong fa fonga mai. Ia lua kasi ia au kuso lua le vo ko kupu le lua ko longa wing. E le se for fa fikau. Na la kongwa le lo fa fonga mai. Le wa ko e lumo par mengen ngai mar fa fonga anga samo. Kulanga la kupu o. E le fa pe ke fa longa long kala. Langa ngo wa ai o lo mai foi le sa kupu ai. La le lo ko e lo whionga whawhtalai mal pa ior Palemene. Iar kulanga lai kupule fo mai rai o le mako ku malo. Iar kulanga peonga ani ai mai. E vakur mai. O mai le ngai ken kausi mai vai. Ia ma so kai fo mai lai ka ko mai ku. Pe o nganga le o lo whionga whawhtalai wa. Me ka wako le so nganga le whionga miska. Pe o e ngalo la o whionga miska. Fan mai le I ve pouri.
Fan mai le vai po di me ska wa fa kai le wa kula mai le official fo. Ke masalo a fio akule official fo professor se sila fan mai le. O ye ke lo karsanga mai I farma. Al mele I vai po. Ko ya ka ka fa ki ngonga ruenga ko ngor farma mau kur fale. Au le le fale pe ar pa o le fionga miska. Me foi la le fa fonga mai o le lo kumalo. O mo ko I farma ya. Le le so vai, le le awala, le mori, me umala. A le vai ar fa fikau. Fa fikau le o kungaru ya vai akula o fionga fo kalai man pa ir Parliamentary man fa fonga Samoa. Me I kur me. Se sila ya ye. Ya pengan pau de. Ya. Oro bawa ku de fionga miska. Kai. Me se foi wa I la ngai I sui mo ya no mangai fa au me foi. Ya, lo fionga miska. Oi, se tu la mai no fionga. Salenga. Pa fte mo la no. Ya ole fenga inga le autu matau. O salenga. Ai wo tu la ile nei mengal tao fa fte lo fionga minsta. Mo le afi le wo o tu malo, mal matou fa ma. Ya la le ma matango fiere minsta ilo na aure. Ya ile ngalo ale sa no angal minsta ilo tadi mo ya cha ole afi na sa ili mai faf. Ya no ulatu rosia. Ya o vai tu le afi o le tu pa. O ina no ro le afi. Ele se afi tu mau pe se afi fa vai tem. La lo te talot. Le anga le afi tu mau ta ona mount leona. Ona tu langa si ma. A ola awan I tete. Awan I pa o pe langona tu ma. A le afi le tu pa uno winga. E tem tu tanga no tu to so mai. Ia to pe ia apelala na talot. A fa atali ni pat. Fa mo le vatu se afi fo. Pe ona ta u ia ola fa mo tu lo fiong. Pa ftet. Tu la mero fionga mister. Fionga fontalai. Ya, se tu la mai no fionga. Se malo ano ma, mutas. Ya. Kai mo le no ile. Ni kai au. Wa maulunga vol soi fuile. Tatu mauta I lau fionga fontalai mal pa iole. Tatu fol. Ele pese sa fai al makongu ule. Mako sisinga fua. Sa ele upu fa pe sa ili so tai au farfa a. O ngei la kai au. O leo ke fia pese il minska. Sa ili so tai au ano ma. Pe o lana saunoanga matango fia o le a faise fale mai fo o le tu malo. Ia monia au e pumo mo o ale ele o lo ia ile fale mai. Ia o wa ai se ele tele. Ale a fa o tu lo fionga le fa mo le sistemi va. O no va ai fo isi o nanga ia pena sauno isuio. Me o fa matoto ia me o fale maliu me fa pena. O le atong fa Yesu se ele fa tino il fa mo le. Ia fa kai lo wa fior ngai ku malo. Mananga fa rol. Allo, va tai. Lo fionga le. Ia, mo le fa sa ina lo. Fionga mister, se tu la mai se va fonti. Ya. Se foi le fa longo male. Mai tau foi ngai ka fo. Io wa mari foi le. Sa o le fionga le. Le minska so I fo malo loin. Ya, ma wa fa mali foi se vai o ngai ku malo. E pe fo ngo sa ngongi so. Fionga le minska. Po sui malo le Parliamentary. Io fangaloa. E esea. Camilo milo ngeili. Seko voi leo Samoa. So ole le. Hau se o kumalo. Piki o grole mafa. Mai pe whakafa e se role. Ia lewa. Kako I kumalo. Ia lewa sa ua mangingo le fionga le minska. Ia ole a fausio se kako fale mai. Ia oi foi le aingai. Kako fionga I kalefanga. Pe foi sa o kumu musu aku. Ia se avangoa so ngā erele. Ia fausia I wao I kong. Ho lea senta o mai ai le kako I kumalo. Ia lewa ku whaafonga. Ia lewa kōl ma ku palapala mo kako I kumalo le wao fonki. Lea lea fausia so kako fale mai fau. Ia nganga le kule kwai whaleo. Ia lea nganga whaafkekele. Ia wawa. Opu mongia lea.
Salo kei mea ke o lo fiso fionga i Minska. Ku sa lea mal Minska ya olu. E lua e koulu pizza la po. E ese uma flavors. Ma fu sia. Lo ngau. Ngolo wa aya lofa i se ku malo. Ya, pero kana le ya fa le op nga fa ke kere lo fionga Minska. So i fu malo lo inga ia ngole foi vai. Ngole ia le mai ta watu. Te tira mai lo fionga Minska se fu malo. O le pizza lenga watu e. E mo po le sui fangalo. O te le ai. Te fai te po se me o tu e ni me fo i poison. Le i se me fo ata tu le fa o manga o minsta le wala tu. Ui o le fa afte tele lo fionga sui, fa tai po i la to sui malu. Lo fionga le fonga. Ma ie lo fionga minsta se fu malo. Se qua con le ka o le minsta ngalo te fo lo ngo i le ta u por le fionga sui malo. Ia o sa o nga va ku pizza. Ia ai le ai ma se pizza o fa mai. E ma fu ngo ku la ia ku le mele o lo fa fonga ia le ia malu fo le mota. Inga i fa pe o bright pa ia fa nga duenga lo ngi ku malo. E le fa pe nga fo se fa nga ta to nga duenga ngi ke o fa ia ku sa. Ia nga so solo ku le o McDonald's o me umale ka ya ka ko mau ka ia ma fa lo. Ia, malia lau whionga le minsta so fua maloloina ua fia whaafonga le maota i lau forsanga. Ia, tali tonu foi o tele au le maota o fia whaafonga lava i lau siufonga. Ia, mese foi o le whaataunu ina o tiuti. Ia, o ienma natu, ia, o la whaawau lau saunuanga. Mea tatu tali uman tatu malolonga. Mea le la whaatati ese ngā luenga le whunoao, mo le malolonga masani le taiao. Samoa, Samoa. Fonotaga o tau sa ili tu te mō maliu. Whai ponga, a onga whanau. Ta avale, po o se wharipo. Au alo napa, wa mi manga i ewa wawa. A few many loi federal city finance. So mana o tau tu baba. Oi, Federal city finance. So was financial business. O te tapara o whionga su. O te whasisilatu ua, toa mtalia nei tau manga al whono au whaitu la whono. O te tapara o whionga sui Palemene mo le lafo.
whaftai lau fionga le fong fitalai, whaftai mo le avanoa, mo le atu fo le wha malo i le tatou mota, mo le onsa ia o le wha wina o le tatou tau o le manga o le fono, e i fo i le manatu wa mai au ia ia ala i sao, ma ua tupu fo i matangi i liwa waa. O maua whaasilinga malosi i le pa ia o le Palemene, whaftai le tua i lana fuai. Lau fionga le fonga fitalai, i peo na mata watu ua leo toi to tele. Mata o lo to toi, mo le tali fai tau o le maloi, mata upu sa la ngai sui mamalu. Le ala leo le tula iatu e whatu le lafo. Ina ia whatati ese tu la fono tu mau tolu sulua, mo le suia o tātou tu la fono, mo le asofono le nei e whapea. Le a whawau pea tātou tau le manga se iau dia li tu la e tasi le auli. O na whatati ese lea mo se malolonga, mo to e whawau ai le tu la e lua, i le auli se i tolpo i le tu la e ono i le afiafia na nei. O le lafo lea, ma le whaalo lava lau fionga. Lua lau fionga. Paiva. Siri pe a wha maunia lafo e whina ngaloi sau no man ioe. Au ese lea e. Ua manu malo le ioe. Ia, o le a wha ngasolo tatu ngā ruenga tu so le lafo ua wha maunia. Ia, e whatati ese tatu tau mangu mo le malongo tau o sau noa le whionga le mista. O se fua maloloina e tau fui tau mta upsala ngā sui mamalu. Me lea ia o te tapala u whionga le mista o se fua maloloina. Tulai mai mo whauino lau saunoanga. O whionga le whongwhitalai ma le malu le mota le atu saasala ngona. Ona ia tuli la tātou ma tā upu ele tue tele fo ini ma tā upu sala ngai e li whipule. Ona o mai lea i le langa ina o le whawhitau li whalmai tua sivi. Ia inisi o whipule sa sau noa. Ia ma tā ua le tūlanga e wheelchairs. Ia po o le fua fo i e whaatamal vale i mo tangata mamai. Ia ai mai se tūlanga i pei o na la ngai so ina matua ia tea peato. Ia inisi o whale tonu o loo vaia ma tūlanga i pei o na iai whalma. Ia male au onu lava au whainga luenga i tūlanga i pei o na iai. Nau whionga i whongwhitalai ma le malu le mota whaftai sui sa la ngā. Ia fo i tūlanga ia i pei au na whaiatu tā ua ia o manatu e whau ai, ia tūlanga i pei o na iai le leia ngā i luma. O le tātou matanga luenga, mai se foi. Le motu tele i sala whai. Sa tau nuu mai le vai aso na tea nei, ia container o mea wheelchairs. Ia mai se foi o lo o iai se company sa whisota ia tu ia tea o. Tau nuu mai le vaso nei, le aso tofi, ia le container fo i o wheelchair e a ma le lua salau, i tol salau wheelchairs. Ia ma tūlanga i pei o na iai nisi me to tino. O nei, o le company e tau o le Pacific Cast. Ia e whaafoe nisi o alo o Samoa. Ia i Australia. Ia o lea ua whesoasoani mai. Sa lato whaatau ina umaltero nei o loa. Ia matuina mai. Ia se taimi. O whaafonga mai lumtanga luenga, i whaafitauli o le. Ia lea fo i wai le manatu. Ia o le atang whai na ia whaasoasoa le lei wheelchairs nei. Ia a maua se fulu wheelchairs at whan mai inu i tua. Ia e whaasoasoa le lei ngase pia momia. Wa mea o lo iai. Ia o le tele au whan mai e leini wheelchair. Pe tasi pe rua. Ia leu whaafonga mai lumtanga luenga i le tali whaaliali al tātou minsta po tātou mtanga luenga. Ia on sai o uta umanei mai o wheelchairs. Ia tau ona whasoasoa lei tātou whalmainu i tua. Ia ina ia whafo ia whawhitauli o loo tūla i mai. Ia sui sa la ngā ia whawhitauli. Ia ole ātau mwhailawa. Ina ia mawhai ona o atu le whasoa. Le ngate lea. E la ngā pēa ia tūlanga pe o nei ai le silsila nisi o tātou whaipule. Ia le winga le mai tasi nei mtanga luenga. O si mtanga luenga
esele le ino sio lana o nanga tu lole upu malengana ona o tatou e anga I uma e falma ele ia seisi e nofolo e falma I wa ai solo ia fonga ia e o lava toitia o ile te tolo le piri po le mo o ilunga le ia o lo o faitio ia nisio sui ai malia tatou morta tatou o tai o le tuno a fai si le fia la se me fale ton ai mai se a fai pulo tatou tu malo ia awan e fatali se e la hunga I le morta nei ai ta so ta ia ai mai se foi tu langa pe nei tau foi tatou lango I le au nanga ai mai se nga luenga le au ngā lulue ia po li foi te mai tai fo mai ia po la tau o tau veina tiu te mwhaiwa ia lau to fa po lau fionga le tui fai pule mitua ia ole a tau mwhai lava ina ia whaia pe ona ko langa lea te alala I sala whaia meis fōlo tu malo ia maua pea le onsai ia mai se ia mai tau mwhai te sau I ta whono pe a wala awatu ia ai awa te nofolofu mai so I mai tau wha le tonu o whanmai ai tau na e sau e ailong minsta ia ma tala noa mai ia mai se tu langa pe ona iai ai whaftai tele lo sao ta ua wai e te whai mai lava oe o aunu ta wana ua oe te aru palok ia le lawa si sila e se ta ua le tau langa ma le wha asoso oe te aru o le lava o le a umalo soifua e mota ui o lea ia whaftai mo me salanga o le salanga le tau soifua e le o lava ia tali atu whape laulangi ato lava te leo atu nuu tasi ia whawhitauri nu me tasi ia o le whainga o lo whai nei le mtanga luenga o lo lango sua le university ia mai se foi tu lango le tatu mtanga luenga ina ia whaingoina whailongaina ia pai langoina tu langa o skolsipi o lo ia il foi nu mela pea ma le valsfulu tau soifua ina ia whauina le tausanga. Ia o le valsfulu o se whainu mela le tele. Mai I le tausanga te nei la te whaiunga. Ia sa o iai fo I le whaunga o nisi o tau soifua pea ma le fitsulu ono tau soifua. Ia sa whauina I fo. E se taua o tūlanga pe on tūle mai. Ai moni au le sui sa la ngā ia tūlanga. O Hawa leima, New Zealand te misawe vesi COVID. Ia o sioki ia tau soifua. Ia ua whaongana I fo mai. I tūlanga pe ona iele ngā luenga. Ona ua le lava. Ia tūlanga pe ona iai ia. Ai, le I whausia lomba I sa stasi. Tātou te wawa I pea. I tūlanga o le anga I luma. Ia mai au ngāfo I tūalalo. Ina ia whangwhango I pea. Ia whaanga I inga ia fuafuanga uma. Ona o mai lea I le COVID. Wa tasi rem ta upu sa whasiringia. Ia, ma le lau whionga le. Minstasi I tuatula manoa le. Sui malo, ngai whumaunga numero tas. Tai lau whionga mo le awa noa. Ia moli fo ile whaftai tele ale nei sui, ma le nei tū malo ile. Samnoanga mātango fie. Ale whionga ile minstal soi fua maloloina. Ai wa o tula I atu ona o leo o mai tau atu wa se ese ma mea nei o whalmai. Ia leo o I mo kesi ma au whenga alwenga ma nā ai peisa a watu sa kalaunga I foi. I le kala whakakau au kuore kupe ka unga la kausanga. Le whalmai ange I peiwe o ngā ka ue nisi o sui. Isi o mako ku malo ngā ngai fo maunga ngume. Lea ia afiai ma ngā ngai fo maunga ngume la lua, ngā ngai fo maunga ngume la kolu. Sa ka whamakala wha afia, paule ngei o le ku malo. Ele I whaakali I le malo, wa I akua lea ngā whaia le whalmai. Ngā o e su e kupe whafo. O mai ngā lue inga le whalmai wange pa se fulu mong kupu le mo le maule sunga I ala auri. Sa whaula wae. Ole whawhekai. Ia ole awa piwe o ngā ka ua ngisi le la le leo le minska. Ia ka ua ngisi e lewa pau popoi o minska lofa.
Ia ai, o la ua u whaalanginga le woi e. O le mingi ska kalimangao. I la u whaalongolongo e ngi kai au. I sui mga launga. O hapela, e hui anga le se kupe o iei kokongu, o le kala whaakakau whaapopo. A le wa whaamali e inga sui. O le a whai lea, o le a avaku wafi, o le a avaku whea, o le a avaku whea. Ia ka akia hea ngā ai whaafekai o ke kalikongu i le whaafofonga mai a le akungu'u, ia whaafonga fo ia whaipule kumalo, ua fia o le a whaakingo, ia ai malekakalo. O la ula kula i ako. O ngai le o se mea kongo le pakeki, o se kupe ua le manga au mai. O lo o whaafonga mai ia sunga ia li fo mai. A wei whaafonga mai kanga loa sa whaapenga o ngā alua sia singa ngā kaimi. I le mako whale mai rā lea. O le kupe ngā au mai e whausia ai, whale e ngofu ai fo mai. Lea ngā kufa i kua fo mai. Le alala ngā. Ai le ngaka i lea, o le whaakofu sia, o le whaaleleia o mea uma i kokongu o lea whale mai, ma lea whale mai. Anga ka ika o se ka ngaka whai mea whaapiko, waka kango kope o le whale mai o loka i kumalo le kai minga kai ai. Ai pangalea, e le whaapia nganga whaile kako ngā luenga. Ia onga sa iei fo i whaafikauli ngā kupu mai. Ia sa mga o ai ai whaalu pele process le accountability, ma le transparency, ma mea uma. Inga ia o ngā kusa e fo i o whainga whaavai. Le alaka ke au ngangi a kula wa fionga i le mingska, po o awhia ea. E o ngā o akuai, wa o ke karikongu le ua. Whapenga o ngā whaasopolia, la fo i whaafonga e pe ngō ka ua le au whainga luenga. Whaamole ua mo o mia kele e le whalema e le kumalo, leiko kongo o safoku. E pe ia o ngā ka ua mo mofoi, o le makua ke leo le population, e se so o makua sivi, la survey i le whalema i lea. O ngā o ka kalo akuai lea, o ke karikongu o se kaimila ka mai ia ua mo o mia kele. Ia pe o ngā ka ua whaafakaile, sui fo i pe o ngā la ngā fo i le. Yo le mea fo i lea le au whainga luenga, ia ka ke le loa fo i whaafika auli o whea ngai ma le au whainga luenga i lea kaimi, ma lea kaimi. Loka fo i kaimi. Sa iei fo i mea kulanga whaapea sa ka kawa kuai, pau le mea. A ka whaisiri a kula, ka kāsia sia kua visira kua whial fo mai. O la e oso aku, mala au fo mai e fia mai. Se ia o ngā Pio mai leo fo mai po feo ke ki ai fo mai wai ngai ai me kupu fa penga ai alo e selo ngai ngai fe fale alu po asau pe fo mai fa yo lo ke kalo ko fo mai yo nga kal ngoa le ai kufa fa soa ku ile ku alalo wala au mai ia pia i fa ulunga se sui mai o lo ai le me o lo nga fakia e ka nga fa penga le ka ko pe ya nga ko ka kalo mai mama ko ku wa ku ma ka ko nga lu e fa kasi ai o se kulanga nga ai langa mi sky ese lo fia i ai o le leo nga upu susua nga upu fa mali loko e kalia ngo fie e kai pia o le fo le sa ma sangi nga lu kiwi o le kali file mu ia e mali ai le loko o ke kalikongu o fia kausanga o ma o finga sui ia ai o le kakalo aku nga le o fionga alo fangia le falma i o ngi kumalo ele i nga fai vai le mea sur kausanga kalmai a ngei vai ku ya male nganga fa lo al tano mero fiona mi fiona o te lai se tu le mesu so pete ele ia se manatu e fa lo la vedi sa no matango fia al fiona le mistao for mai me sa tu o se sa usialan sa no nga ia no tu le fa sin manatu le titi nei na le sauta no ai le tau tonu le ua la nga foi faleo o ali tu atai fo ma le ua foi si leva o tau pule ana o tu la va so tu ta mai la o tu la se veias o ye le tende se ti lo so tu fa tu mulia e neri foi sui fo noile le tulanga o ai la ua nga yoi o longo la o so tanga te fa o fali mai mo de toile of after pis au foi la son foi toile lau ai nango le fa longo ma tatu malo ta wasi na usau nuanga e la ve fo il fal mai o sa pe te langa lo fa longo o ma fa le mai o Samoa a toia fa mai sa pe te le tele fai mai o le a fai de to fa
Le mero ngalo la fionga le ufalo ngatu le fionga le mista. O le tau nu mai ia wheelchairs le o tau mai atu peta se fulu le falmai. Tal sanga atu mo anga vai vai. Ama se fulu ma sat pe te ala o fionga le o mo wal watu tal sanga sat pe te o fionga. Ia malo falo. Ia, la fionga le mista so fu mal. E se lo fia e fa alongo i saunoanga. Fionga i tumai tai fai pule. Ia e fa alo telefoi lo sui langa sa se e fo i le carpeneta. Me fo i le sui sa paitea. Masalo e le i maua e le tumai tai fai pule le fa mua e la ulisi. Sa vai sa taua, sa fotu, sa paitea, polu lalo manu, pau tasi molu filufi. Fale o fomai, falma. Lea ua manino, o lea ua whaasolo i tendas, ma ua tu i nātu i a ao kon karate. Ale sa i lau tala, a whai ai manuia ma mamoli atu le soifua ma le ola. Ia, e tauna o atu ia iulaiwa. O whaamalia ina nisi o tātou whalma. Lea lai te whaafong mai lau whionga le te maitai iwi. Ia e tātou te ngā solo lava i whaatu langanga. Ia e mai se fwoi fuafuanga o tātou ngā ruenga. Ai maari ia whaaftai lea sa o tā ua i le whaamanatu mbua masalo po le vave o lau tautala. Ia po le manino. Lea peo na ufai atu le amatanga. Lea uatu inatu i tātou konkarate. Lea moli mau ia sa paitea. Lana aisa, lea foi sa talo mai. I le tūlanga o loo mana o ila tui tū malo e whaatū waile. Lea sa ufai, a whai o mana o le tū malo, lea sa uta ua le septic lea sa ia i se tulo. Sa paitea, lea sa hasi atu le komiti. Ia sa amai le komiti li poti, ia mawhaa ngā ioi atu loa tangata. Langa le mea sa tupo. Sa whai lava i le tomai o le tū malo. Ai o loo iai insinia whaapitoa, al tātou tanga rep. Ia na atu leo insinia whaapitoa ia. Ia atu toi whaata oto ma toi whaalelei. Lea la ua mānei ai le whalmai sa paitea. Ai au ati lua pole, o lea ua uma ona whaatulanga. Ia ai o tūlanga uma lava pei ona tāua. Ia lea sa utalo atu i tūlanga manino. Ia ai maise foi. Ia whaangai o inga o tātou. Tūlanga ia pei ona tu inatu. Le ngata foi uia tia. Lau whionga sui sa paitea. A foi lea sa e whaafonga mai. O lea... Se malia lau whionga le minsta. O lea le mta upu lau whionga se whaafitai foi po. Ia, lea e fia a wakulanga lea sa ufa alongo mal kokoa. Sa wha solo fo ila whionga le minska ma ka ufalma i o whea. Whakau pa mawhai pule. Ai le i ka unga sa foku ma ka kula i akulanga lea sa ka la unga ai. Ai kolo pulo whaafekai. O ke le koe masalo o lewa e sa ungoa. A lawa whaafonga mai fo isi au kumaru. Langa le sa mako kalangoa ngei inga ua whaile ki. Nga la sanga ngofo pe o sa ufa akalikali. Sa ufa longo umoroa sewu. Nga mua o lau ngai lole ta mama kua ya keu. Ia tea. Ia aile i ka umainga ia la kai kumaro malaka. Whaamon ia a mole aku le whaafakai kele lo whionga minska. Ia. Ano ule ta ua. Lau whionga minsta. O te musu foi lele nei mene ua ngia. Ia ona te ile o whapesu i. Alanga o sui au tala noa iai. O sui e le i manino ni whale mai. E le au maia se tāo sanga alo ia. Ai pei o whale mai i atu i nātu. Ia lea ua la vea lau whale mai i tonu o le lisi. Ia i tūlanga e pe o nei. Ona ua alo ia i tūlanga whaangai ingo tenta. Ia e maise foi tūlanga au tu i nātu i konkarate. Ale leo te tele se. No o mai lea i le COVID. Nā no whaamulimbuli i COVID. Sa iai whesiri sa la ngā. Po wheo uwhai iai le COVID. A le ase me o iai. Ia a iai fo se tapenanga al mutanga ruenga. A mata sa utali whapea. Malu nei morta malu. E a mata le si o manga o tātou. Le whaangai o inga o tūlanga o le tātou COVID. Sirisila, o
O no fo fale ia sa tu ia ma fina ngalo ma ai o fina ngalo. Le me sa tu punei le COVID le noso. La le mena ia. E le tai ona lava ta penanga. Al soifua malolo ina le lava sa ta uai tonu mota ne o te lei fa ala fia pe te fia le lei in matanga luenga. Ai sa o ta tinola. O le winga lalo fa mtlanga le fetu. O le amatanga o le fo ia o le COVID, ia wane i toi mau. O oe, ma lau si o manga, ma lau aina. O le a e fesili mai la ilmutanga luenga, po iei se tapenanga ilmutanga luenga. A e wha awhia a oso mai, oso atu i lau fale le COVID, a le oso ilmutanga luenga. O le fesili, ia maritari. Tau, ona la ngona e tātou suis fono o maa. Ia tapena lau loto i fale. Ia e mai se oe lava, ma lau aina. A wa ao na oso COVID. Ai so lei ta o e lo fa pe o mesa ai ia e o i o tala ia malanga mai fafo mau tanga ia ai so lei ta lo ai walu le o matango fie ma le lei tu lang uma o le ta ua fo i o le lazy variant fo le wa mai pepa ia ta o le mtanga luenga ia o lo ia le mesa fia i New Zealand mo fiti sa iai fo i tatu enga talui nei i tonu lava le tatu no a whenga solo ai mai tatu ngata pea ma se 3% na maua o lo au mai peli poti ale matanga luenga i le tatu ko viti e leo tue maua se tangata tele so na whaino mela i le tūlanga peo nei o winga o lo au mai fo i le fautuanga o le pui lava o le nei o le ko viti pe a whai e alu toi foi mai atato. Ole pui lava. O oe malau si manga. Ia e mai se foi tūlanga pion tatui. O lea ua wha manino mai. Wa kavale tele o tātou tui. I le COVID sului wa lava ma le wha ngai o inga o tātou tui. E owa le iwa sulu wha pasene. Ia tui umai lua wa uma na whatino. Ona sulu 5%. Le tui voi le pusta. O le tolsu 5% lea tau mwhai tatu mtanga luenga ina ia tui umai tatu sui. Tatu tangata anu. O lea lawa tau alanga mtanga luenga. I le tui lea. Ia a whai ai whaafonga mai wa avea foi le lei tu la tau i foi o na watu whamtalanga al minsta. I le tatu watu no. Au e te no whai. O le tui le whanga solo. Le ngata i tua i tatu whale maino i tua. Ia tonu lava o le tatu. O lo lava o le tatu tui. Lo ia il fasul wafel tui ia taunu mai le si tol sul wafe o tui lava le pusta ile masina o mati to sene o le lae fanga solo lava tatu tui ma lo tau alanga bel mtanga le i tu langa o le pui o lo soifua pe a fai ile i maua sa pusta ia po le tui le o muri a tatu le ia te nei o le la sanga o tui umaia a mata tu le 5 tau sanga nga ilunga le matutua ia mai se foi tatu uma sa le sa uia uma tui nei lua i le teimomoa ese mai pusta ia oa tuiti ase lau pasene ia le tūlanga lala lea le manuia o te tatu atunu ana tupu mai le feo inga ia mai fafo matitala ia tua oi ai le i malu pui a tatou ke loa te lelo na whaina. Il teimi nei, o loo whaanga yo isa whai foi sui ngā mtanga luenga, le foi whaafonga mai, tū langa o le puipuia ma le, o loo mata i tū lava, e le tātou mtanga luenga, ia tū langa uma, o le tāl sangal mista, o le tapenanga, mō le COVID, o oe ma lousi si o manga, ai mai se tātou o tai o le tuno, ia tāla i atu i tātou i tū malo, ai mai se o lo o tofu makanso o tumu o i tumalo ia e mawhaini tātou ngā lulu e whatasi ina ia whafo ia le whawhitau le ko wānau tau silfia COVID e le mawhai le mea mahalia ma le tala mana ia tāru na pisil minsta i le controlling o COVID e le iai se teime tasi o ula vea COVID o fiu e tau mawhai i o COVID ai tu te lo le mele te lo o le to anga le loto te talo ile tu ma malo loto
Awane ai ni me fo e alu lua. Ele ai la se vai la au, le alo inga lo tala. A toa utui. Ai le I fa pe o la very covid. Nisi te mi alu male va le mol ngaso mai mata tu ia fa pe nisi ai longo mi sta le pulo le. Le ulu I me fo e kavai ia. Ai o le wingan alu e filo mamilo. Ai o le a fa o ta I au. O le tu ai alu lu. La tala la le ta watu ia o to. Mata atu le motane. Ta toi tau la moa. E se lo whaftai sui o sanganga le fionga ia maulolo pa tau swafa. Na ona halua I tua le polkalame tatou isolate tangata I lona I tu malo. Na mua afso tai mai. Al mene ava nol falao. Ava no nisi mot. O tu ainga fai pule. Ese mo mia I taimi o poponga. Ai leo ngalo launga mai po le ase fofo. O le ase mea tau te whaia. O lau lui I tatu mota. O oe mao. E tau la mua I le whafo I o le whawhitau. O le winga nal mea. Wa le mai a whaia e o so mail mai nei whioti umal Palemene. E rai ase sia fina. Ai a whai o atu lo whale. Ta pena le lei mea uma. Ea le aise mea whale tō. A ua malu pui a whainga le. Alutanga luenga. Paula o te talo. Le fo I sa utala noa I le CEO. Wa te tau na toe wha malu. Ia le tātou mask. I mea whaitele. A le mea utula I mai ma le mai tau wale. Matanga luenga. E le usita ia tangata. Pei fo le se mea ula iai. O la ula lui I atatou. Ma le fo utala sanga matanga luenga. Le fo I utala noa le CEO ma matanga luenga. Aua ne I wha ulfalea sangata al mai. Pe a le se mask. O New Zealand ma sa o I Filipaina. Filipaina. Ma fiti talu ai nei. Ese le usta ia tonu me faiteli. Maska. Ka mole tato Palemene. Ia wa o lui atu to. Tato fata I tai. Toe. Fai mask. I taimi. O tum ai mai se ame o maliu. Fai ngalotu. O mea o whaunga, o mea tele whapena. Ia o mea nai tau ona iai. Ia peila o le tali atu le fasili po o le al, po ta pena mtanga luenga. O leva na whangu mtanga luenga. O ai ele I tuia, ele I whai ele tui, ia sau le whalemai. Ia le mele tu lai mai. E pei amua. E pei a winga o le sui o whaasale anga lima, a whai atu le tala, e soisoia. E soisoi. O te lea se loa o soisoi pe fia. Pe soisoi lango langa. Pe soisoi loto vale I le mele whai atu. Ma dia lau whionga minister langa leu ka wale. Suafa o whaasale anga numero 5. Tau ale o le minister e sau ngono. E se lo fia whaalogo ia. Langa e se le maanga I o lang sau ngono. O mangkua I kei me sau ngono, le minister whakoanga. I'm free. This is our time. Le lau sau ngono, le minister le mele o le pui. Whawhai lau whionga. Ai maria lau whionga e sau walanga waka. Salo si sira mai si uso. Le la fai la mask. Ngai sau ngoro pui. Le la kapenga fo ngai vai ngai. Vai le uska ia kere ngai ku la sau ngoro. Le la ufionga fo fala. Le la ngai ya maka ia ngai ku ya sau ngoro ngal miska. Afkai la ufiong. Alo. Ya, la ufionga mista. Ia o le tala na watu. Ai whafonga le tunu. Tātou o tai ia tau la mua tala iatu. Pea o tala ino o tala le. Tala iatu I tātou atu no. I al whainga o le COVID. Ai au le whesiri mai po lal mea. E le he no ina ngā almutanga luenga le COVID. Wha mole. Ia o le ngangana. Ia tātou ngā lue whatasi uma. A mata lawa le fufulunga o au. Ia tau whai wao isi o tātou e le kea. E le fulu li. A le lui ma le tala e tu inatu. A mata whapena, na I loa lea, o le matua saunga le mu, pēr na uwhai atu. O whiu e te whia COVID, tele COVID. A mamalo loto e a fua mai tonu. Aua e maso salo I tala I uwhai atu. Wa a le lei mea uma, ko a se lau paseni.
Ia. Lau fionga Fonotaga. Lau fionga Fonotaga. Ia, ma le lau fionga minsta sei. Ia se tot mo mo e le le tua ngai tot lau fionga minsta. Aftai lau fionga de minsta so fo malo loina. Aftai yoi. Wel me ale sa o ta ua I fo le. Fa malo I mo mo fa lau I loa ma fa sa longa I sa longa TV e lo malo lo la mtanga longa. E la volo tata long pe ma se fa o le tunu. Sa unioni mta pen pena ma tulanga fa pena. Ia pe yo le mele sa tawanga e o tatu sa uni ta pen penanga. Mo mo tanga malo telefo ye loma. Pe yo nane sa nga I se fisiti. A tonu ai o tatu lo to fale na sa o lele sa o nga lo fionga le se me o fale tonu. E o vola le tui. Wa e tatu lo uma le pustano na lua. Mo fa ai tui. A pe le sa fisiti. Ona le maori potisia tunu. Pe mo lima tui. O la se fa mam la manga lo fionga ile va. Pe tatu po tatu sa uni la sia na po le te minei le va. Ai fa malo va ftai. I le tulanga le a fio o fionga el covid. Sa o le. Ma male loto meu. Le la e ma tau tuen mot. Ma ne voi tu. Na la wa fionga nai tu. Ele mo el covid. Ma lo va ftai. Ia. Te tu amelo fionga mi sta fatto anga fa. Io e wa ta ua telefo ile sa no nga doctor valas. Nei tau au la ubai. Sei fau tua I suia fatu ata tui fona ia la Thomas. He pe se le me le ui mask. Na sa no le tofio palau di mo no fo inga le sa foi me le tu le si ai le na. A se le un gol mask fa le con lo ma va. Na no fa pena tu la ngo va betelena. Na ta sulu mask la vorila. O no le ustai le ta foi la to mai. Por sa le la ufionga. Minsta. Lau fionga ile, mo fitarai. Ia ai runga se mea ne a tau sa noe la vongsafa. Ia, sa no mai la. Tionga sui malu sa vata no matas. Sa noia le fionga il minsta o fatoanga. Ai leu te tutulo ia sa noanga il minsta o ma. Fa pe o ia tau la mua I. O te tai au, le mua tuia no mea whaingad wanga, tulanga soi fu malone. O le la na fail fatonunga e fail mask. A le ise mask le te tai au. A valor. Ia, tu lai mea lau fionga mista. Ia, fa mai mea, sa wanga. Sui sa fata. Ese le usta I la upu e whaiak. Na u tau tala lo e mask whai roa. Ai le fa pe o whai atu wa le teimi nei. O le sefe. O le saunanga sui te kai. Whaftai sui te kai. O le nai tu. E molim wha maoli. O le tūlanga I tali ngā malolo I foi fuanga tanga luenga. Ia le mawhai o na whata mala. I tūlanga pe o na ia na taimi o e on tātou a ngai atu iai. Le ngata fo I lea o tūlanga pe o na la ngā e sunga de po le whionga I le sui te kai. Ia sa ili lava I tūlanga tui. Lau whionga le sui minsta. A fai o lima tui na e tui ai oe. Ia le asanga tui ana tui rima. E tau te le tai oe. Ia, ne I mea ne ua oval vai la au tono lo ki. Na te I leo o whaasei. Ai, aua tau te mā tele, so ona tui tau tino. Au ale mele tau te iai, o lea tau te tui o le pusta le ia te minei. Tolsu limpa sene. O tātua tino e le tui. A tau silsila le mele tupu ia Samoa. Na o Samoa lava I le teimi lea na umanei ki isi masi ma le tau sangpo. Lea fai tau whaalonga le tala tupe. Ia e maise tūlanga peo na ilta mau ai. Tasi lea o ngā. Wau te saua u tonu o loka uma le telo mea. Ia e complain na fai tatu mota. Lea me le tala. Lea me le tala. Ia lea nganga lea. Fautua sui tai o nai tu. A wol sona tuia ni ia tui lo kino. Tasi ale tui le faalu e tatou. Te lei. Ia ma le mea lawa i nei tatou tono.
Pa e fiu ia ngate malanga ma. Maria lau whionga le mista so fumalu. Se tu atu la ngā le mista ngā ruang te. Io e lau whionga le whomwhitalai o fia mamlama ngā leo whosau ngā le whionga le mista po le rifo mai me i o tui. Ia e sa a whape ua lima tui a le taitai le a le tuanga i o tō fia. Anga e whamratu e tui voi e le a makanga whaasolo i o whamasnonga. Pe le kuinga o le e kui e le kaikai o le kuanga i le pea. Ia via ngal fong vitalai. Ia, e kulai mai lau whionga taitai le tua. E fa malu lua tu kere lo kere wa ngai fo fa misinon. E lo la po atu i nga maso. Ja lo si le fie le fo mista fa misinon. A le sta la vanela utala. Ole maua li potisia tunu fa pe lo fa solo no limo tui. A ole vai la au hoi le te vai e tui i li poti. E pe foi le le umia te. Wa mai foi vai la au. Pe on ma fonga nga ko fa istui. Ah, ni te wa pe ta si lua lava loa ma uma. Le ai. Ele va pe nan me no fai tau to i li poti. A lua ta si lua tau sanga. Wa makang vai ma mo ko le malo si o isi tuin fai mo mo. Me anga. Ma fuai. O koi. Ngi ke o ko kuai ko fai skui. Ai ko o mai fa mai. E ang fare ko mula o tato. Ai le va pe o se fie kui. Ia, ora fa ma ora ko ko le ku le lo fionga de. Fo mai. Ia. Lau whionga mista. Ile tali ese lavali. Tantununga lau whionga suiti tai. Molim fa mauli. A ole mea lo au mai e tatu fo mai. Le ai, tau li maina lau, pepa e maka ina meo. E lem whaino ule e fesili i fo mai. O le lai au maile, le whamtalanga. Tātou pusta le i nei. O ono su limpa sene, o Samoa wa umantu iai. Tol su limpa sene le tututi. A mai ala tol su limpa sene. Wai le o to iese si tui o au mai fafo, e ese mai tui, le ala le lo whaiat. Ma o te leo fina wale fo i le mele au mai ele. E moni ale suiti tai. A whai o New Zealand, Australia. A ua tau whaatai tai fua iai. Wane i te ua o watu le lua tolu tui whapea. Ia e umane ises. A le anganga tau. Le whafonga mai a le mitanga luenga le a. Ia i fo isu enga msai di linga. Ia o na. Ia i fo ele le anga iluma. Ia tātou te anga iai. Ai whaatai. Lau whionga i le whongwhitai ua tūlai mai ua. Ma e a ia mea salaka. Ba o te tonu foi. A whai o iei se sui o te le Italia tu iei. Ia tusi ane le pepa lau tāsana. Ia matu inatu i le ofisa. O le whapela o sautala lau whionga i le whongwhitai. O te foi a i la o tanga luenga. Tā po inga la o tanga luenga o te whawhitai atu. Ma lo whawhitai tu tino uma. O le mitanga luenga. Ai mai se whaululunga, ia lea ua tātou, pei on tātou whelai, ina ua tātou whelai, ma le tātou pule fau, o lau tāsanga, ia lango, le tātou pule fau, ia mai se foi, o le alava le, tūlanga ia tātou ngā luenga, ia tātou whaalulongo, uman whailau tāla le puli. O lau mata whaioi, o te ngata whai ngā luenga. O lau mata whaioi, o le whaingo whai unga i sao, ma ia le lei. Ia, e lea ia fua le minsta i te ngata whainga reka, sei vanga na. O iai ni mea e ono wheseta iai. Ia mo mi ai le filosa. Le fua i e whaafonga mtanga reka, e whapena tūlanga pēne. Ei la mtanga reka pele, i ona i tūtina uma, le NKF, o le universite, le OUM. Ia mai se tangata whainga reka, uma malatou o lo o whaululu iai. Ia ma le tātou CEO ma ACO, o le tātou mtanga reka. Se ia o lava, i ave ta vale, skulati, o cleaners, ia o atu iai, le nganga, o le tua, le sao, ia sao lotu i vai lele, le stona inte nei ona o le wala au le tua i se tasio ave ta vale, ale nei mtanga wen. Whai o whaafonga mai, ia le whaltua, ia whaia, Rudolph Nau, ia le sa wala au le tua, mai ele mama ya te au. Tūlanga o le anga i atu,
tātou whatasi, tātou o tia whatasi, i le tūlanga i pe o nei ai, na umale lotu, tūlau mea lofa, tua o solomul mai, o le nganga tā ua, ia tātou wamo whatasi la venga loto mawhitia. Ia, ele manatu mama, ia te o tau o tau avina tā vale le tātou mtanga rek, ia manui o tau whaifa, ia o tau whaalongo CEO, le mea whai atu CEO, o le mea nai whai. Ia, mai se pūlenga le tātou mtanga rek, au skulati, ia, nā o tau, ai o tau whaifo i le minsta, ia sa ili mai ni mea fo i e tala noa tuai i lesi tu, o walesi, ia, a maua whanamea, esel tau, a wai, tau o tele mo ngā ruenga skulati, mai sel au klinas, ia fufulu lei tātou whale, ia i le taimi taua, ia ole a whātaunu e atu ni a se singa. Mo le silfia nei mota, pei o sui o maita i pei o na launga. O le aso tolu ma le aso whau whātulanga i nai a se singa, a lau whono whautua, ia ta milo i whale mai uma. Ia whato a watu i fo leo CEO i ta miksanga lea. Ia ina i asia tūlanga pei o na iai, mea sātal noina, mea o whautua mai iai tātou whaipule, ia leo whai loatu, e leo ngi tai ngā sua, wa mea nā leo te polehei, e leo ngi tai ngā sua, o le tolu, o i nei upolu, e soo ia upolu i whalemai, e wa ai la tau ma whautuanga ma mea uma, e tūlai mai, le mwhaifoi na leo o i whangaloa, o na whale tonu lo iai ia tūlanga pe o iai. O le asofa, ia o salafai, langa leo o utano atu. Le me ne foi o tuane suicide pa itea, le fia le ta o tua se singa nei. A o se singa taua. E taua te le ta milo atu. Ia tūlanga, e umaloa Fonotaga whapene. E sel taua, o le asi sia, o nuu malalfanga. Whale mai tu malo. Ia e mai se fo ianga a fo ma. Au whapea lea. O te wha malulu atu. A vea lo sui e whai ma sui o le mtanga luenga. A whai o le ase au nanga ua lape. Ia e lea i ase whai vai asa masona mau. O le a fo iso tau silisila i whale mai inu itua. O a ni ngangana mani tua. A li imita mai tai tau soifua ma foma. Ia wha malulu atu. Mātou te tonu lava. E poto ala tau tai, ai le atoi ai lon sa. Ia, o le nganga lea, sui mamalue, ia, o le ase au unanga le mtanga luenga. Ia, vii le tua. Ia, vii ai le tua. Ia, ai le o tangata. Ia, o na wha uma leo sautala lau fionga le Fonotaga, o toi awhea isi o i tu malo. Vai singano lua, o tau wha fonga, i lo tau sui. Tā tātou mafuta le krisimasi, ma le tausang fau, tātou lotu tu whatasi. Ia, sa iai fo i tātou sota inga. O le nganga, ia tātou maua pea, le mawhanawhana. O le atua i tātou sota inga. A whai o iai seisi o le tumalo o ita i tofu i whaipule. Ia, tō tuli i le atua mwhato ese. Wha mangalo le whaipule, o te wha mangalo fo i ate. Au telton, tātou i tumalo e se fia. E se taua, i le krisimasi foi ma le tausang fau pe o no atu whaamanuianga, ia e mai se foi au whai ngā ruenga le tua, le tu malo atua. Lau sunga to ina, ma le whalitua, mai se foi a whai whiau, le whionga i a patele, e pikopo, i a po o i lava, lo a suina le puai o le ola i tono le tu malo, wha malo ngā lue, wha whitai tele, tu langa i pe o ni ai. Ia, lea ua uma lau ngā lau tau suhi. O tau whaamanuianga, manu iai, ia suio, o le tātou tu malo. Ia, o lau moonga, ia whafo i le tua le manuia, ia maua lau tau malos. Ia mai se lau whaingalang pa ia le tua, ma whalitua ma nofo alo. O tangata ese i tono o tātou ele. Ai te tono. O lo soifua pea le tua. Wha pea lea, ia manuia tele o tau whaiva. Wha whitai lo tātou luu mai tu malo. Ia, tātou langa i nei tau sanga. Ia awane iai se polenga i tātou poloketi, lea lava e lango malume uma, mai alo iai foi fuafuanga, ia tātou toi whailo e wapi. Ia masaini loa tātou miliona lea e. O leisi foi mea i tau mai tātou malo.
O si ai lunga tama ai ngo Samoa. E to ye se me pole. Ya la fo ile tali atu I fole mai SS nei. O tel don. A vave mai tal sanga I tu malone. E ofi tonu tala tupe le la fai nei. Ia tulang uma nei. E o le nganga lea. Ia. Samoa. Lau tau tapo inga I so se vaenga po so se tafa. Tumtumu se I o lava I so se tangata. Se iu tangata. Fa manu ia tele le tua I la tau tapo inga. Ya mai se fo ina yo ainga fa long mai tu mau ya la le o le tau fa ya a fa to sila mai ya a lo fa mai ta talo ya awana al talo ya tau fa ya so ni mai e tele ngalo tu sui ya mai se foi tu lang au fa tai sui min sta ya te ma si uso ya foi sala ma lo mol ngalo va fa tele ya o tanga te matua fa longo lava ia fa ftai mo fautuanga fa ftai multima ya mai se fo I fa fonga Samoa I laulaunga ya lo fangia ta tumtanga lenga yong ba nga uma ya ola malo lo ina soi fua mai manuia ya ua talinga fia longo le sa nga lo fionga mista soi fua malo lo ina tono telefoni ni finangalo fa alia na langa fo sui malu ia ona tau o mtanga luenga mesela o nanga o soi fu malo lo ino le tunu lo tele mele ia fa ftai ta pena ia lo fianga minsta mese fo le pulenga mtanga luenga ia wa fo me sa langa finangalo sui malu le tunu ia wa lava le soi fu malo lo ina lo tele le tunu ia ona puipuinga mele malo ngalue fa ftai le ta pena ya a mese fo fuanga fa mo nisu tu malo ta sanga mai ya malo fa ftai lo fianga minsta ya ole wa o matato fa solonga I lo fianga minsta ngalu tele ya te ton vo tele ai natali me sa finangalo esu el mota ya la fotue lo fianga ya mo la usano tai ya faftai atu I lau fionga le Fonotaga ua maua fo I se lao se I whaeilo ia se unga le Tiafau I se tautua le au ia unei ia te unei ia ma fionga I ofisili o pulenga te tase iwa o se vaenga nei o matua tele lava fa popo I Samoa atoa ia se fai se matou tala tu sai fo I male fa moe tala tupe fa popo al tatou malo ua tatou mori mauina fa tasi le anga le lei ma le matangofia o le tua le nei taiao na le malua fatalo fatuai la o fionga I le Fonotaga ma faftai atuai fo I la o fionga wa le ua motu I vasale so nga ula nei le papa sula ma faftai ai le anga le lei o le tatou mtaisili ua tatou toe feiloa I mga fatau o soifua le nei taiao le fo I ua tatou ole ai lona mana ina I fio mai tatou fono fatasi ma taita ia le tatou folaunga ia I le amatanga fo I o le nei tausanga fatalo fatuai I lau fionga I le tamaitai Palemia ma usoa mista o lo o si ngase te talitonu ia o lo to fafsanga I le leia ma TV taimi nei el manato manuia me uma patalo fatu I fo I lau fionga le sui Palemia ma pa I o la inga kapeneta o vasenga I mista lango pa pena fo I no o tu lau fatalo fa I lau fionga I le taita I o le tuanga I o to fia ma fa mawina I fa maunga le tatou Palemene ia fa pe fo I sui taita patalo fatu I fo I
e soi mamalu o le tātou Palemene o lupe lava ua whaia mai le fuifui ia e turi loa se mafua manongi ia awa Samoa nei mai lua. Patalo bat fo i lau fionga i le whailau tusi mamalu o le tātou Palemene sui whailau tusi ia whapea fo ia le mitanga ruenga o le fono au whaitu la fono o le malo tuto tasi o Samoa. Anga fia fo e whaatalo whatuai e paia i whaururunga o tanga ruenga ia mapulenga tu ma otia tātou malo mwhai on tātou whatasi ia whapea fo o na whaatalo whatu e lo tātou tunu i le malo lau whai businessi ia o lango sua i le tātou whai ngā malo. O whionga whong whatalai e whaatalo fo le nei a tai au le paia maulunga o Samoa. A mata mai lava i o maunga maulurunga ia se ia pa ia maunga i te pa ia lau whionga whong whatalai ia e ele ta o whiora au le toe au whangaina le la au ua mai a tātulanga. Ia pe o te toe tau fia fo i matapuna na ia tumaunga ia ua ilonga o nala ia o manino fo i ona toa. Ia i leo le manatu lau whionga ia pa ia mamalu ia o tātou atunu o i ona tūlanga whalupe ia o le nunu o luia i le usonga tu mua mapule ia awale lātou whatuainga tausi. Lau whionga te whongwhitalai e ui lava na o le tasi lava le pūlenga mai le iwa o pūlenga mai mtanga ruenga i tasi o ngā lue ai o lo au mai ai se vai ngā tupe ia lātou fuafuanga i le tala whaatau whapopo neo tupe ai o te matua whaatau ina lava mamana ia la o tō whaamaite i o tō whionga i suna malu. Whaamaite ia e mati a iso mātou whaatawa. O tua lalo fo ia o tō whionga ia ua whaamauina ma whasosoani iso mātou vai. O le upumoni lavara ua whionga e le whongawhitalai. Mālie le whalongolongo ia ua o se fisanga ni malura o tō whasaiti. Mala o tō whalele ngā fulu ua avea lea ma mātou oso e le tātou malanga e le amatanga nei tausanga. Lau whionga le whongwhitalai pe ona whai atu sautala e le avea le ai o se mātou tupe whaanganga e fuli atuai i o mātou tua i le mamalu lea. Lei se mea o misi i lau whaalongolongo, i ama lau whaamaumau, a whaifo i e misi i a teo, ia o leo lo a fio mai whaurulunga ma po ofisili o pūlenga ma mta ngā ruenga, ia o lo o soswani mai i la ngā ruenga. Ia lo o whionga whongwhitalai, a taua ia tūlanga o mata upu sa la ngā fo i soi malu awanga masani le nei a inga po nei sekta. O le taimi lava e sa unoa mai ai sui e tono mauta nei so se mata upu. O le taimi fo ngai whatino ai. La tu sit fia o lo so o Samoa i le au nanga o lo whatino pea ngā luenga o mai taimi nei. Ia ma o lesi fo i anga masani le nei ainga. E ma e aloha ia se Fonotaga ma mātou whaalongolongo mo whaamau so se mtaupu. A ngā ilo le mātou asisinga sa e asiasi. Ia tūlanga umai ia. Ia ona whaapea fo i lea ona mātou whaamamawina. Ia le tūlanga o le whaamuamua, lona lua, lona tolu, lona wha. O anga nā. Ia ato ai ma le toe asi atu o nisi fo i o mātou ngā ruenga o loo
whaangasolo. Ia mani fuanga fo isa whaatatia. Ia mai o nei tausanga whaatupi. Lau whionga le whongwhitalai. Ai sili ona o a matatu inisio ngā luenga polo kalame ai me se fo i o polo keti po atina e. Tu whaatasi lava. Pulenga taitasi uma lava nei. Ia a tonu e tali atu ai fo i ma nisi o fisili. Ma fuana u tala noa atu e whaai loa atu. Ia si o tau maitawina fo i mau tau whaafonga. I le tūlanga ua o e se tau mawhainga. Ale nei fo i vaenga. Lea wa matatu le tātou company va. Samoa Shipping Corporation. Whafteite lea tūlawa i sui mamalu. Sa whaalia lo tau anganga whaftai. E se au auna. Se au aunanga whaatau va. Al tātou company. Ai mai se la vai taimi o aso malolo. Ia. O se ngā luenga tātou te vi ia whaatasiai le lii. Ia pe a whai. Ua whaamadia ina se au auna vai. Mo le tfoi le nganga whaaftai e le malu le tātou atunu. E la o tau langolang sua i le ngā luenga le nei e le whaingofie. Le whea ngai o nei o tangata whai ngā luenga ma le atunu atoa. Ia ae sa maua lava. Ia lo tau lava pale. Ia malu tau ngā luenga fo i sa langolango ina i se au nanga. Ia upu lava ia le atunu o le te taimalo na taanga atonu e o atu fo i seisi taimi. Ia ua atili o na si itia. Ia se au nanga. Lau whionga le whongwhitalai e ini se o sui sa la tau whaalia ia le tūlanga o le tamutao soifuanga. Sa o le lei ia le tūlanga lea. Mai lawa le manatu malutatu tatonunga mai whaamaulia foi. Ia o se tūlanga o lo o aafia umai ia le lalolangi atoa. A o le fsiri la tūlai mai e mafua ai se a. Lea wa uma o na tala noa ia masau noa fo ini se o minsta. Sa tala noa e mafua anga pito sili o na onga le e teimi nei. O le tangota o whela ua inga o loa po freights. O lo o tata i tātou e le tele o company va. Ia o le mea moni lava ma wha maua. Ia o le luas fulu a futu container le sa iai. Tolu tau sanga taluai, ia sa tolu afe valselau, a tala New Zealand. Taimi nei ua fitu afe selau li masfulu. Te le iol si tanga nei. E o foila e le fast food futu lea e vatu ai pea se whamtalanga i nei manino. Sa iwa afe le tolu tau sanga taluai. Taimi nei ua fulu tolu afe lua selau valsfulu. E mafua o na o awatu ia whamaunga nei ina ia matua sila tutoa i tātou uma le ngata whenga malo. Ia o nafo i tū o tātou mao taila o tōtu o lalo ma le tātou whasoa. E mwhai ei o na iai langa o le mata upu e tātou te a ngai umai ai e su e se fofo a wāl tātou atunu. Ia o le tūlanga la lea ua anga iai ia le nei tutino o le nei foi pūlenga e whai se fuafuanga i tūlanga lea o freights. Ma e se tō wha e tu ina atu i le tātou kāpeneta ma le tātou whai ngā malo ia ua te tauloa o na tātou tilo se tātou whaoloa. O le paula wale nā o le fō ma ua uma foi o na whai eiso suenga a fionga i ofisili o le pūlenga atoa nei. O matomta upu whape nei, e le whaia ko kasia lava se ofisili e fito i tonu ai. E ngā lulue, ma whaasoa atoa lo matu a inga mawai la i au manatu le lei. Mai e voi le tari tonunga o le fofo leo le matau. Awai tau mate le ete,
ia le tūlanga o le suau u le FC tai ai. E tau mata le ete, pe o atu fo i lesi masina, o to e si i lunga le tau o le soifuanga. A o lea o tātou a mata tā pena, e se tūlanga i fo i aile whawhita uli nei. O le au ngā fo i le lau whionga le whongwhita lai o le sila o le pūlenga, e se tātou lava wha. O ale upumoni lava. A whaapea e manuia matalia le kāpeneta se whama ite lea. O le waa nei e whaau waa a toa lava. E alo ma whanau o Samoa. I le tūlanga o whaamaumaunga ia pei o na ngā lue le Samoa Shipping Services i le tūlanga o le whaau wa aina. Ia male avatu inga o tātou walo ma whanau e ngā lue lunga o waa o loa. Ma waa lau pase se meli e lau. E tusa nei ma le fase lau tolu sifuru lima. Alo whanau o lewa ma whai o na ngā lue i company Fafu. I le ngā luenga lava lea o le ngā lue lungo waa sami. Lea fo i lae mautinoa ua a mata i fo i o na toi si i lunga i a remittances i le ngā luenga le whatino e tātou walo ma whanau. O le isi fo i tū e fia fo i whaamtala atu i a tūlanga nei whapea fo i pe whawhea pe in kapteni. Wa iai kapteni Samoa lo ngā lue i isi company wa ai Samoa. Mai mawhai fo i leo fo o mai e te au. Ia lo lato wa nganga fia tautua i a Samoa. E toi fo i mai pe a whapea o le a iai se whamoe moe le tātou malo i se tātou wa o loa. O le si fo i vaenga lau whionga le whongtalai. Whatoa a umatu ia le lockdown le tolu tausanga o tātou malolo ma pisinisi. Ai na paulava lea o le pisinisi e le mawhai o na tauwhia. Ai pau ale o le pisinisi o whila ua inga o loa, e whila ua i eitau mawhai mai lea tunu o ma lea tunu. Tasi nā wa inga sa whao Sofia ai moe ngā luanga i se mātou manatu vai. Ona o le pisinisi lea e le ngata o tupe maua le tātou malo. Ia au whapena foi. O le a whaupopo i foi i a ngā ruenga mo o tātou atunu. Lau a whionga i le whongwhitalai ia o le tūlanga lea o mai le tātou waa foi leo le fotu Samoa, kalo whaisi waa. Ua la laka i kolus furu kausanga o tautua le waa nei. Mai tasi nei waa o lo o te le lava le tātou tupe maua mai ai. I le whainga lea e a fo e tongi pauina ai e Malo America Samoa. E a whapena fo i a le tunu ke lau. Tūlanga umana ma o le fo i la. Ua i eile wha moe o le asa ili singa seleni. Ia e su iai ia le tātou waa leo le fotu. O mai lea i le pulenga o Malae Valele. E i se taua fo ina ala ngā fo e le whionga le teitai o le tuangai. I se avanoa fo i lea e le lea tuai le Fiji Airways i nei Samoa nga i Aukilani po Wellington ni New Zealand. Ma ia. Sa sisi fo i lo mafo fa uli tūlanga na o non la ole New Zealand o lea ia ngai mai. Ai lau whionga le whongwhitalai. E whatoa mawhai o na whaia le vaenga le nei pe a whapea e whaise joint venture a le Fiji Airways ma le tātou airline Samoa Airways. Ia o na watula ia o se lātou tārsanga e whiri ai ma whaia mai ei se whai unga po se whina ngalo al mta ngalo e ngau le Transport New Zealand pe o angalawa na masani. Ia o le wala fot fo i le tātou company valele. Ia nā tūlanga maanga ia fo ia a mata fo i o na whatalanoa na vaenga. E tutusa le lava mele a fo i a ngai matarasanga mai ai fo i a nisio a company valele le tātou
transport sector i ko kongo ka kom ka ngaluenga ia fa pena fo yo ngai ilo pe mafai on maridi ia tato airline ia itu langa fa pena ia ayo semta ko tau ia ole fo fa fong mai ia le minsta o lo to ve le va enga ia o se fa ma ite fo i ma se tulanga fa pena fai ona nga i luma ia tulanga fela wa inga o le mamalo le tunu i valele i le tulanga la vai le airport authority o lo sa fa mawina i fa maunga le tato Malae valele le se lau lo sutasi yafe lima se lau fast food se fitu pasesi mai le fa masina taluai lau fa inga ngau tangata sa nga i mai tono Samoa ia matoe felei atu matoe anga ia tui i lato watunu po fafo foi le sa fa mawina i le maoai o e sa fe mala nga i tono Samoa o se tūlanga matau Tiafau lea i lau whaalongolongo atu talu o na whaile tātou a vea tātou Malae valele whaleolo se International Airport i fua i whemalanga i ngā tangata turisi mo tātou tangata. Ai mafua i se ala u whionga le whongwhitalai. Mafua i le sao ato ato le fufuanga le tātou whainga malo i le taumu whaile whaatele mai valele. Wal mafuanga tonu lava na sitia i tūlanga lea. Ona ua tele mai vale. I le fufuanga na. O lala ua tātu, ia, tō mori mawina, wha i le 5 flights i aso uma. I le masani ai. Ai, laua whionga le whongwhitalai. Ia o le tūlanga na sa a ngā i ingi mawhauwhaunga le tātou malo. Ia, tele wawanoa, e whai malanga mai e tātou tangata, maati leai, o ngā tau ngofie pasesi. Ia, ele natia. Ele tele o tātou tupe maua mai teimi nei o kirisimasi ma so malolo nei. Wa e iei lava fesili anisi foi. O ani manuia mani tūlanga o ni tupe maua mai tutonu i Malae valele. O lau tala noa i le mea nei lau whionga le whongwhitalai. Ina ia mani noi le atunu un mafua anga na fua mamao e tātou malo mea nei. E tele tupe maua mai tawala mai le tātou pulenga o Malae valele i tātou landing fees. Miliona montupule. E le montupule tausanga. Le whaonga aina o le tātou apa e space. Le ilunga ko le lua se lau whafu kulang whapenga. Le a safsiringi ai. E ia le tātou se tasi o sui safsiringi o le ane tātou tupe mawai pe o ngā mawar kupe. O le vanga mawar kako kupe lea. Mali mirionga i le tausanga e mau e lunga le tātou air space. E o foi la i le tātou lower air space. O la fo i e charge fo. Ia valele anga i mai i lalo mai re lua se lau whaasut whaafutu. I le whaunga aina o tātou Malae valele. Mau ai fo isi a kako lua se lau wafi, roughly, i le tausanga. Ia kasi ngā vae ngā kupe. O le whaunga aina fo i airlines ia ngā i mai o le tātou aviation security la ia i o. Ia, ngā fo i milionga i maua i le tausanga. I le tātou pulenga Malae valele o airport tax, kasi ngā ala ngā tupi. I le tulanga fo i o ground handling, le ua watu inatu i le tātou Samoa Airways. Ia tasi ngā o tupete le lava le tātou malo o lo maua mai ai. Ai na pau lava le mpifa le tonu o le ala ia utala noa atu i le tasi miliona le asa o te talo ai. Se i whaatau ai ia ni tātou masini, a whaapito ai whaatinoa le au nanga lea. Ia le loan ma unload ai tātou wha. Ia lau tō whaafonga. I le mafuanga fo i sa delay ai le tele o flights ia sa whaitia o mai ai fo. E mafua o ngā delay flights ia mai le taime a Sofia. Se i whaawasenga taime o wha. O ngā le lua palau sa ai o Malae valele. I le tape nganga. Sa fua i le tūlanga lea. Mai ia le taimi mai le
Fies full tau sanga talu ai. Ngā le lua lava palau. E whaatino ai ia le vaenga lea. O le mea la lea u te whaatua i sautala. Lau whionga le whongotalai. O mafau faunga, mafua fuanga le maalo nei. E le tāua se vaalele e au mai se tasi. Ai tāua le tele mai o vaalele. Tele wha tupe o tātou maalo. Le amon mawina fo i le whionga le mista o tupe le si i lungo tupe maua. A le tātou pūlenga o Malae vaalele le o whalongo atu. I le tūlanga si tia mai le ne. -6. I le whaate si fitu pasende le si tia. Olo. Ia o le sila kere o pasenge le nga maua mai o Malae vaalele. Ia lau whionga le whongwhitalai. Ia ona o mai le pūlenga o wafu mtaulanga. Ia po le tātou Samoa Port Authority. Lau whionga le whongwhitalai malo le maota. O le pūlenga lea i tono lau sekta o te whaingoinga o le pūlenga miliongea. O le pūlenga lea. La utau sila i le tele o lato polofiti. E maua i lea tausanga ma le tausanga. Kia kai 1 milionga isi mea. Onga o le mangaia ma le lei whatino le lato ngā luenga. Ia ma le malo lo fo i sa ili awala. E maua i ia lato tupe. Ia mea le avea i fo i ia le pūlenga o wafu mataulanga e whai masui ala sekta akoa. E avatu ai amatu dividends e le mista o le MPE. Ia, o le tūlanga i satitoa lea sa la ngā mai, stasia sui, ia ono o le toi e i se ngā ruenga sto ina leo pōle sa ia. O satitoa e le i la vea i lalo o le tatu tūla fono fo ele na toi suia ia pūlenga. Na o salolonga lava ma a murifanua sa whai e tūla fono nei. A e leise meo le a whapole ina ila o whionga le sui malu. Ia o lea ua whaanga solo ni si o whaatanoanga fo i masetasi o tātou lava company Samoa. E le tūlanga o le lātou tamawhai lea e lisi ina satitoa i le lātou i se atina ia matūlanga fo i le tātou sleepway la iai. Ia o le whaatanoa po le ase whina ngalo le komiti whaafoe. Ia e me se fo i ia le whionga i le ofisa sili o le tātou pūlenga. O le ainga le tai, ia le ua sa avatu larva la u whaamatalanga mua whaafonga mai le tātou nuu. Ia, o le wei le tātou whantua mawhai ona maua mai i lalo tātou ministry, le MWTI. Ia o le ua tu ina tu le tātou pūlenga le wafu mtaulanga i whatinoi ia ngā ruenga lea. O se wafu mo ainga le tai. Ia, e silipe au talanoa atu ia lau whionga fo e sui whongwhitalai o le whaafonga mai le tātou i tu malo. O le au te whaalongolongo atu fo i au fo i. Whemisa i loa. Ia, o le paulawa le whaingai whai o le tātou toi malo lo. Ai silo le whaafonga mai le mamalo le tātou tu malo le whaamtalanga le nei. E le o mana nao ia le pūlenga wafu mtaulanga. E o atu e pūle i le wafu. Pauale mele a watu ai le fsoswani a le pūlenga wafu mtaulanga. O le atu e whaale lei le wafu. A o mea lava ia wa al teimine la e. E le o le lei lava ia le tūlanga o le wafu oro i ai. A o le ala a watu se wafu pe ona o talano atu e steime o sola. Ia e whaunga ai le wafu fo i le float le sa o le marina. E tala fea ngai le nā mō lātou. Ia e mai atou whaatuatuanga o le whale lava ia whale whaatari pāsese al tātou wafu lea i aingare tai. O le mea nai roketi oto. Ai a whaapea loa e mātou te whaia e whaia le pūlenga le toi whaaloloto ma a watu se wafu. Ia na au maila ia wae le ai se to mai o tātou tu malo. E nā te toi whaia ine maintenance a o leo le a whaonga atu. Ia tātou pūlenga i tātou insingia. E whaiera ngā ruenga ngā whsosoani. Mōr tātou tū malo. Tātou o mai lea ia i le me o
o va meli la pasisi masalo o to sila ia i mai lava tau sanga te nei ele misi se masina i le tūranga o va meli la pasisi ele masani no to sila ia ai tasi le nei ma fau ma fainga foi ma metu Tiafau ale tato fainga malo lea ua ma fuai ona nga i mai ia tato meli nei ia ole masina fou lau feonga le fonfutalai ia ole afitu unai ia le ongo meli lau pasese e tau nuu mai nei Samoa afitu unai ai teimi maltulanga o fofuanga o tato wafu ia lau feonga le fonfutalai tasi fo elea me tutia le efsosoani i le fates fitu a pasene le ole sitia i lunga o tatu tamau ainga ono tupe maua i lea fo i atina e o lo fatino mai al tatu pulenga wafu mtaulanga ia wae ele natia mai manino fo ia fataunga me taulima uma kwa i fuli fo i kakongu e su i mea kaulima matulanga uma fapena ia o fale ainga o na ialo mo whanau whatauniwa uwa ai e lunga leo wafu. Ia lea langa o ngonga mai mea fo ele wa whaku lisi a kore o whakau ngiu makako wa ka isifuru ka ala ele niu. Wangang niu ia la po whapea a le whionga mista whatu. Anga lenga whatu satu. Ai lau whionga le whongatrolai. E tasina o vaenga ua pasi taxi skuras mea malava maua tupi. Ia, i tūlanga fo i a manino fo o vāne. O mea umalana na o le tapena pena o wala ngā tupe fo i nā tātou malo. Lea ua maua i le taimidea. Talu o na whainga i suinga i tūlanga o whainga whaavai lai titia. Esa, laenga anga i kama i whainga whaavai, whai mga i meko kia a leo mātou atu. Toe whaale lei a titi, lea la lea ua sapuku mei vaia i le tūlanga tātou wafu. Tātou o mai i le wafu lava, ia o loo whaanga solo ia tūlanga o tātou a ngā ruenga le whaatino le China Hapa. Ia i le toe whaalelei a tile o tātou wafu, ma le whaatele ia e le o toe o mi fo staimi a mata le vaenga. Ia o tō mori mawina fo i lunga le wafu, teimi nei le ano o containers wa whaonga i lunga o store, whakatato wafu store i transshipments, ia maisia tunu i tasi ngā tupe. Ia, ma o lea ua fuafua i fo ia se ngā ruenga ma se poloketi fo e fausia e le tātou a wafu ia sau e avea ma tātou transshipment port. Ia, ma stand by mai i back up le tātou international port de kasi. Ia ai o le awha moe moe atu lava e le tātou official tupe. Ia, e sa ili ia se tātou fund. E whaatino ai ia le tūlanga lea maatiri ai o na maua tutupe ia mātou e whai ai fufuanga a le Ministry of Finance. Ato o mai le pūlenga suawai, ia, telefo inisi o Ministry of Finance. Ia, malia lau whionga minsta se, sina malolong se tuatu le, sui le pate tupai lunga. Ia, whaftai atu i lau whionga mo le avanoa. Ia mai tau atu fo i o leo le a se lewa se le minsta i tūlanga o pūlenga o wafu. Taulanga, ia mo le atu lea nganga whaaftai ua whamanino mai nisi o tūlanga pe ona tā ua fore nei tū malo. O le mea manino ia o leo tā ua e le ila vea li pata i tātou tūla fono e suia inga le na e whetu na ia le kako Samoa shipping ma le kako vaenga le spa. Ia ai paule mea ufate ia a wale to lua ea mai lo i tu malo le i tu pai lua. Ia to lua foi mai le i tu malo i tu pai lalo. Lo ngā lulua i le wafu le i satstoa. Ai ona o le taimi tonua lea ua ina ua pasir tatou tu la fono lea.
ia molongo atu loa ua lengi lak to ngaluenga sau sisili ai alfa upunga ia ua watu ia eo e malolo mai se uma to longo atu ia o le polenga le ia o le fuua tangi sa mai o le la ea onga ia le to tele o si au fainga luenga le ia lo ia ia lom whanau fia onga ia o le se tūlanga o se tupe maua sa tamu fai fo ie e una inisi o tūlanga o tatou ngaluenga whaavaitaini ia le fuua atu tāpuni whaitoa ia pio le tūlanga le na ona a whapea mea lau a fionga ona o leo la iai le company e lo atu e whaonga le kako slipway le iai ia currently mea lau fionga le minsta i o la fo ie whaafonga mai le ofisili ful kako spa e toi maua nga luenga a ia fo iuso mtamali i o mato i tūmalo i lunga ma le fale fo i lalo ia o le a talia ma le nganga whaaftai ia wala watau singo ainga mai so na yalom whanau ia o leo la ato e a matalia tato RSE sa tau fai atu ia o mai filosofi le si va ale pe mo was pa altanga ia o talo atu le mo le ngang fa loloi fionga minsta ia fa aftai tele mo le fa ni longa ia o le mta up fa aftai i o lo fionga le fonga fetalai o sulusulunga o le ngang o le fa aftai fa fonga foi le tu malo mo mato mo wese fa longo fa aftai tele lo fionga ile minsta a fele wa fu ya sau fa longo fo ile pa ia o le tu malo ia wa a faile mele manu ia ma ya sa va ya to le nganga le fa ftai lo fionga ile minista ia no lo ia i pele nganga ia wa fo ile wa fa ftai tele ia fa manu ia le atua i lo fionga ma le tu lai mai fa ftai ia o le nganga fa ftai ia lo fionga minista ia Whaftai tere lava mo whaftai. Ia, lau whionga i whangwhtalai, o tato o mai le suavai. Ia, e tele fo ia nisi o whinangalo sa whaalia. Ia lato a suavai tau mawha e toi whia whaaleleia. Ai, i teimi nei lau whionga i whangwhtalai, tusa nei ma le valu suruiva pasene o le tato watunu o wai ele coverage o le suavai. Ia, o vai foi da lea o le suavai mama o lo o fatino le tato pulenga suavai le o uma na tonga fitia ia so se siama la volo o ta ele ai vai o uma na tonga fitia uma ia vai le o kavane ile tu se male valo suru paseno le atu ia ma o vai foi ia o matua saunga le mo e le fonga tau mafa. O isi pasene o lo tutoe, ia o lo o kava mai e tato a suavai fo ia vai tuma oti. Ia, ia tato nuu ia tato vai tuma oti. Ia, o uputu sa o lava la o whionga whangwhitalai. O tele ngana male fo ile au nanga nisi o lo whatinoa, ia vai tuma oti nei. Ai, o vai nei a tele munga la o mate suavai. A tele foi timonga o palpala vai tu o tine ai le o mafai foi ona tonga fitia sua vai ina ia saunga le mo so fu maloloina o le mamalo i tu malo mala fanga lo faunga ina le ia le sua vai le ia le la e vatu ai se tal sanga la fa fonga mai ia tatu tunu o lo faunga ina vai tu maoti ia le ua o vala au atu ma le nganga whaaloano. Anga i mai i le vai o le ola. Vai le ale sua. Ia e manuia ai o tau. Ma manuia ai lo tatu o tunu. Le lei e soifua maaloloina. E le ai se mai e o le au atu ia te o tau. Ia te tala pele avanoa. So stai mila vo le ua iei nisi o la alfanga taipe o le afionga le taita i whaipule, ia manase le fo o talusanga mai ua fianga i le vai lea whaaftai, sila toa fo ilina vaenga, ia whapena fo inisi o lalwhanga o safata, ia lea ua whangaioi ia tūlanga umana, e tātou pulenga ina ia o atu, le sua vai mama, ua uma ona tonga fitia le lei ua le aise siama, ia awalo tō whonga tau mawha.
Ele o fionga le fono ia malia lau fionga minister se tu lai mai le sui wa fonti e o leo whaatai le sai whao le avangor ngi ku malo ia e leo se whaatai ia le whaamalo o so whaatai o whaamalo o le ngā kole whaamalo lea e whaafonga mai se o ku malo me lava lea sa o ngangi ai i le kaimi sa o kamwhai mai a le whai ngā paloka. O le si lea mangulau ki sa o ko musu e le kele o fianga o le mako i kumalo. E kele o ngā pensonga. Mua le wao fonki, lua o le vaifanga loa. E le eise mai o se fianga lo kumalo, o i malo. A kulanga ia lea e whafonga mai lo kumalo. Lea ua folosia le saungoanga malamalama le. Le fionga le mingska. A ki kele ki munga, yo polenga foi lea le palapala le soa mai. Ai au foi nga munga la. Le polenga foi lea. La lea me muli kwai la ufa malo kele la. Ya ka koi kumalo. Ya lea ua ko whafonga se wharo le mau foi lea la ko whaipule. Ya fe e la ko fa. Ye valusia o le la ko mai ala ko puli mai ka ko vai le malo ya o pomong le ao mo le po ke mau ale soa vai mai ke u ma walo so ifua lang ale se vai o le se ye pe le ko kula mali ngang fa lo e moli fa ke kele ya ko sai foi o sa ngwa ma ko fia fionga di minska alo tai oi malia lo fionga mistase to pula no suyo fala time samta se whaftai fui mas whamalo ia whaftai te leela le ese anganga e whaalawe lawe re e saunoanga mātango fia le fionga minsta ia alanga o lewa o saunoa le minsta i mo vai tu maoti ai mo si le fia o whai unga tau sanga lente nei ia na o tori tau sanga aso pito nu i pata i whalalatai. O na tūranga lawa iai le sua vai i se o mātou pito nu. Mo le lava le mālosi o le vai tūma o ti lasa iai e lai e te minei. Ia e sapala iai a matautu ma pata. O le anganga lau tūla i atu lau fionga minsta. Ia atonu ai e le ipsota i atu le pule siri lau fiong au matua mo mi asef so sani temin nei ya ona wale uti fa so e me se foi o lewa to a mata na e a onga tamitia on e le tar sangale tu atu lau fiong min sta ma le ngang fa lo alo waftai ya to no le fa fo me lau fiong min sta ya e langona fa to atu pu al su foi pu le to va to tasa ia mali ela fionga tadia mai ta sanga foi puri oi se tu la mai la fionga mista tupe na wa fionga le fong talai ia ele la se manate fa la le for sanga matango fie la fionga minista ia atula ia malanga fa lo atonu le foi fa fonga mai ia lo tu malo so mato no isala i duam siutu ia o lo o yai fo i le vai tu maoti wa uma foi ona faamita ia matou vai a matou nuu ia lua sala i lua ma siutu peta iane o lo polenga ia atono leu sau no le fionga minista ia ele mama le vai pe a o taimi o timunga ma o te pole foi le soifua malolo ina o lo tu malo al talo mal tal sangai lo fionga minista o le asa o finangal. O lea ua mai aon whaamita. At talo atu. Pele o no whaatino sef soso ane mtanga luenga. Ale ofisa le vai. Yo mai whaatino lato ngā luenga soso ane. Pa mama le vai. Pa wana le au onanga. Ina ia mawhai ai. Ona soifua malolo ina le mātoi tū malo. Ai mai se fo isi tū malo. Le mai tau watu. Ia o le fo e soifua lau le lei, i le vai tu maoti.
O le tausaga na ma le faamanuia e le fiong. Ma le faaloalo. Ia, mana ia le fuofi mai tausaga le Mr. Tupe i lau fiong. Ia, tule me lau fiong. Whaftai, whape fo ere o la vea ma le Mr. Tupe i le mea. Ia, whaftai le tūlanga o mta upu a langa, ia, tō fionga i sui whaipule, ia pēr no whai atu o le asfalele nei. E lua tuai le matou asisinga ta milo i tū mua nei, ia o le vasfou, o le amatu ta milo i salafai, ia o le amatu taunu watu, o le asia umalava tūlanga o vai ia ona vatula i o se whautuanga, ia o tō fionga ma la alfanga. I le tūlanga o le vai lea pe o na saunoa le fionga le Mr. Tupe. Ia, e makaukia fo ia leo po mai a ma le whaamika o kou vai, ma tūlanga umalana. E leo a apa lava le pōlenga e tātou tūlafono. E si le fia le leila va le sui o aleipata a tupailunga. O leo uta oto tātou tūlafono e lalo tātou water sector, e le tūlafono na e pūlea i le tātou malo, vai tawhi umava, e a maso se puna vai. Ai leo a apalava le malo e whaonga le malo si anga tūlafono na. O ngā ole i le tō whā ma le uta i whaipule ma taitai o lo tātou watunu. Ia ai, na o na uwha pena atu. Na ona o longo puia li i atu i le whaatau o le soifua maloloina le ansau noin Mr. O le soifua maloloina. A whaila e tūla i mai ia se tūlanga whaale tonu i lea la whanga ma lea la whanga ona o le sua vai lea. Ia leo o tala noa i tonu ia e whaamawina la whaamatalanga nei. Ina ne i tua ia le pōlenga ma le tātou whainga malo. Lo whionga le whongwhtalai. E mafuafoi ona o tala noa i le tūlanga le i sua vai nei. Ona o le tausanga lea ua te asa whaamawina i le uti o sua vai maua. O lo toa i manawa le le. Ele ia o tūlanga o vai tawhi ua ma mate ta whenga. Ia ai o fo i la i vai fo ia vai toa i lalo manawa i le. Ia ua whapena fo i ona tuititia. Lea la o lo tamu whaipea le ngā ruenga le tātou pūlenga sua vai. E whaatino pea masa ili ni vai panoa. Ia e vili e o tātou pohous. Ina ia mawhai ona fsoswani e se taimi mua e uti e sua vai. Ia vea fwoi nei taimi. E watuai se tārsanga ma se e tūlanga e pule malua li mwhai pule. Se isir sila ino fwoi. E le taina o le waumatua. Tasina o vaenga ia pe foi ona utano atu lau fionga le suinga malu o vai maunga ia o le mafuanga tonu na o lo o fai ma palpala le tatu sua vai a tuma otinda ona ua o tele na fatoa ia tula e ta ua foi fatoanga ai sira totoa fo i le aunga o le tulanga le i tatu sua vai o al tele o tatu catchment areas ia ua o tele na whaaleanga ina. Ia o taina ai vai lele o lo tele fo i le eko whainga e le tau fo on tātou pui i le tūlanga na o lo harvest ai le kako sua vai. Ma lia lau fionga le Mr. Ia tau o tele a me wo e lau saunwanga. Ia ono le fo ua mai tau atu. O toe langa ai whina ngalo nisi le ila ungai. Ia ono le tāu o te le mele wo e lau saunonga. Ia mai le vau ia fo no fua. Ono me tāua, me au ngai. Ia whio anga manu. Ia ai, wo e manatu. Toe wha au lau saunonga. Pe a tātou te riu mai. Leo pasi tātou lafo tātou te toe fono le lua. Ia le fo tā pena tātou tamafutanga. E fua fo ilo tō marolosi mai le lua tau le ono. Ia ma wa tapu fo i tātou whanoi i le lua tau le ono se umon tātou ngā ruenga o leo pasir tātou lafo ia maari lie on sai mai tātou ngā rulue tele fo i tātou whea ngā ruenga tuatua ngia ia manatu tele tāu o tātou Fonotaga nei ia leo tātou sangato e mene ngang whaaloalo whatati ese tātou ngā ruenga tātou toe a mata li tulai lua
Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Kalei lo le a faise e wa madi ma ko inga bo le lo po fe ama o se puti le ma o ke poli cha wa fa la insure a se yo ka o ba ai pom fa sa lo pe me fe ya lo na ke fa ngal benga ma fa ma sa ka ma la fa la insure ke pongi se ko mai ngal ko mai san mai ola ese kala nga sa fa ya insure ko inga ke ni sa nga ku yo mga media ko te e release ya o le insure ko inga se yo la ka yo usu ai o ofisa ma ave pe pa madi O lawin siwa e au wala ise te ngā tupe mole luma na i manuia. E mole pui ngā tau tupe o lo soifua. E tua i aila whanau te tina for te mao le ainga. Mai mawhai o na taunu no atu, mo so se makwa anga i te whina ngalo iai. Ale mwhai lo sa kwa koe ko wha maka. Na, ke o ke polo le mwhai le lo mo se wala. E le si lo la se kama so. Samoa Life le insiua mo tangata nuu o Samoa. O te whasisila tua, tu amtali e neto mangale, fono au fitu la fono, ia te tonu ua, mo se whasin ngā malosi, pa il tātou mauta, tā pena lava le supo, ia a mesi fo il whai watu, pa il mauta, ma whafofo mele tunu, ia ua lava lea ua udi whapene, ua le tātou fola watu, ia whautuanga fo ia na foa, ia, to anga tau sami mea ano au tātou toeftango fi le leisa, le ngai malosi le masoa. Ia o whaere leanga nā le sunga le whailo tusi, ia mai e le pata, ia leo tali elo tau sua, e le aso, me lea whamanuia le tua le sunga le whailo tusi, ia malana whatoanga. Ia, hoi tātou malolonga, ia o lo whaau lava le saunuanga malu, ale fionga ni mista o ngā luenga te tele, me lea ia, se tūlai me lau fionga whao sau nā. Ia, whaftai atu lau fionga i le whongwhitalai o te lau whoi ua, te tonua sao i alo le. Ta ringa le sua i se whaasiri ngā malosi a lau fionga, ia whapea whoi i a suima malua le Palemene. Ia, mole atu whoi le nganga whaftai le le fionga i le whailautusi, ia ma le malo le mtanga alwenga, fono au whaitu la fono, ia a whai o le fionga whailautusi, le asa au i le taumawhtanga. Ia le a wha mua lava oe i lotu malo, ia whaftai o le ia toi a wha ua atu se matu tala. Matu o maila ia e pūlenga o whilaua inga lau lele, lau whionga le whongwhitalai, ia e peila vo na watu sa mātou tala, ia o le aso whareire nei, ia o le a whapea o na mātou wanga i umatua i lava o le maa le pūlenga o le RTA, o e tise, o le vai, ma pūlenga malava le tenga lue ai, o le mātua sisinga ngā o le a whaatino nei le aso whaleile ta milo tonu tu mua nei, ia ae o se la whai i le vai asfau. Ia o te talo lava ia lau whionga whongwhitalai le malua le tātou o tunuu, taua lātu ia whionga i whaipule, ia maua pea le lava pale i lo tō malu,
ia ai o le lava e tau posi sia tātou seleni. Ia e mawhai ona whātau no whaatino ia mea uma. E pei ona mana o mia, ia mantua fo ia lau whionga whongwhitalai. A whai e 5 sutasi tu malo. E tu tono tātou atu nua e tai lua awala ngā ruena o se lau maun tupu awala. E te tau ona whai ia i se ngā ruenga ia a o. E leo lava ia se leni. E whaatino e le tu ai fo i sila tātou a apoloketi miliona nā pe a whai. E tau te nau lava e whaatino i a tinae au tau tu malo. Whaonga ai fo i se leni pe ona tā ua fo e la whionga e le minista o seo manga. Ia o le mea lava nā e whatutu na iai ia le tō whāma le whautanga. A matatu se mātou talala u whionga le whongwhitalai. Lea fo i sa tā ua fo i se tasio o sui malu. Ia le tūranga lava lea ua o iei se whaama ite le nei vaenga. E lea o ina leo le tātou Bachelor of Engineering. E le USAP. O tasi fo i nā o fuafuanga sa. Whionga whawhitalai. Ia, malia lau whionga minsta se i. Tō tūra noa le whionga sui malu masa toite. Aftai mo le avanoa. Sa e hia. Whalewe lawe le whionga le minsta. E nā le whalanga atua. Pe le la se e se ma me io vai tuma oti. Si te fo io, o le nei fo i tu malo. Ia, naula mai le vai tuma oti o mai le so. Mai le whalonga atu e ele. Ia si singa le whionga le minsta ma lato tanga luenga. Ia le tau mate. Ia si a fo ile. Le vai o le nei fo i tu malo. Ane paule. Ia alfa mautu. Ia lo matu e. E ele matu komiti le vai. Ma fai neo i fotou te a fio. Ia, ma tati foi ni fisili e, fia na mi era o fionga ma le malo tanga luanga, wa lo ia le vaanga foi le e vai ia vai tu moti. Ia pe la toula nga le fsota i mar komiti le vai el mato. Ia le la fia tu lo fionga ma le tanga luanga. Ia mana ia le fa mautu mai le aso to te fio to i mato. Ia ona. Avelo se fe au i komiti presidente le vai mar komiti. Ia e whatali mai tautu a fio i utali meolo i eile whatanoa ale. Alei no, ai o tal sanga lava i ele. Ona e whamanue i ngase mato no ule vai. Ona e le mawaile mea lea a te leti munga ua ta fe ua palpala e le wala le mato vai. Ala sila ho e pe a fio atu iai. Ana paule au unanga e nau pea ina ia maua lau fionga e o lenga. Paanga lea le ofisole. Se fu maloloina. Ia o le ofo i le test le vai. Sa masani ana fai. E fo nan tam fai ia le leile wala e alu i te tau le mato le vai le e le fatano. Ni e fa faingo fie le tanga luanga le o. Se fu maloloina o no e mai sambo so le test. Ia nga se talsanga e fa o pele na vaenga ai o se talsanga tu na pa fa mautu ia to asing. Ia ona longo mai le la o fionga. Tai la fionga fa oftalai. Ai. Ia te mai lau whionga le minsta. Whaftai atu i lau whionga a whaipole e le tōlanga lea. Ia e lava le whaitetenga. O toi mantua e lava le whaitetenga ia te au a whantu la fono. Ono o vai a tu maoti. O lo i lalo le whaamalmalunga o ni tanga aluenga tinamata mai tai. Ia ai vangana vai ia al tato swa ia olo i lalo lai i se mato pavainga au lea faina lea o te tautonu lava e le o tula fono fo ia o le a fata o tot whapena e fua i tiutem tawhai oi ia ai o le manatu lava le malo le atunu o le lato fonga tau mawhao le amwhai ai ia o na mato wasiasiatu ma vatu le whautuanga ni mea e whaalelei a tili ai ia le suawa i tau mawhao so se lalwhanga. Ia nano, toi whamanatu atu fo i le tūlanga lea i ne i manatu fo i lea o tūlanga la whaia sa tātou whionga mai. Malia lau whionga le mista se i tua tula no sui ul whangam whare se la. Ia, whaftai lau whionga le whongwhitalai mo le avanoa. Ia, e whamalulu atu lau whionga le minsta o leo wa matona se eru sa
Ia, o le nei foi tu malo e pe ona silafia pe ona e whamanatu mai le tai au. Ia o laua tele ina, a ile vai tu maoti, o tele ina vili ia, ia vai o nisi ainga. Ia o la o foi whamalo si au le ia ie, ile leile so i fua malo lo ina ile, soa vai wa umona, tonga fiti ma ua umafo ona, na whamaina, e pe o le nganga lea. Se ia fei fo lau tō wase singa, ato nue tau o fo lau tō tua lalo. Ina ia whapeo na malama ma solonga le iei le vaenga, mal whalo lap. No, ia. Mau whiunga minsta, na wau sauno. Ia, whaftaite le lava ua whalongolongo manino atu, ia le tūlanga, le langolango ina fo ia le tau whai atu al pūlenga tatu suawai. Ia, ai mai se fo'i ia le silisila mau fo'i o tō whiunga i whaipule. E le saunga le mū ma le soifua, saunga le mū malolo ina. Ia, o tangatolo tātou a tō malo. Ia, e au lava ona whai atu sau whaamtaranga ia, i le tūlanga lea, i whaapea o le tūlanga o vai tūma o ti, i whaapea o mea nga whiola mai ai, ma soifua mai ai o tātou a lalawhanga mai le tele o tausanga. Pei tai ua sui voi whainga le tūlanga nei, ai mese lava le a whaina o tātou sua vai. E le sui e ingo le tau, e a mai o le lava i whata o tuatu e seporo kalame alu anu mamau. Ina ia tāpena pena i foi i au tātou walalwhanga ma nuu o loo iai ia vai nei. Ia o le tūlanga foi whapea voi lea e ke ua mika makokongi le ama. O te tonu lava, e tusa le lei lava le mika le mea ngai tutongi tonu anu. Ia mapide o sua vai lea e avatu e le tātou sua. Ia tailo iai o au ia e sfuru whatala lava ia lau pili masina uma lava. Ia ai o atul matou sua kipi lau paipa i lau fasfulua tala. Ia taswanga mea e o ai e keau binska. E whaakingo lava ngā ruenga makopole ngai lalo tu la fono. Ai wale tu le me foi le tātou a maota. O le wakula wa kipi ia wakula le kia uwa pese i kau whapau i foi lalo. E le mawhainga o whai ese tu langa whapenao tō whionga. O to e foi meila i e whau atu se matou whaamatalanga i le LTA. Ia le on ta upule sa langa amai. O se mata upo e sili on ta ua. Pei foi ia ona matou ngā whai atu se matou tala. E fetu fa i manatu le ainga nei ia por sector fo nei tu langa e ati na e ai ia tatu atu le sa sa no ia le sui te mai la tu sifo e le fa mai te le wa vatu nei i le fai le on a o ina le Bachelor of Engineering i le USAP i se fa mai te fo ia tatu LTA. O tūlanga lea sa talanoa iei o lea whaftai le whionga minista o tupe. Lea sa manino mailanga saunoa ngau o iei funds, scholarship funds, e mawhai ona whaatino ai i a nisio vaenga i a wala lea o ina o whanau, mai se i a vaenga i a onga matata ese i a tātou i a mertisim tūlanga whapena. E o fwoi leo whai ngā ruenga o lo o iei fwoi i a engineer. E mana o mia fo ile to e a o ina degrees ia mo le numana i fo o latou te mana tua le tūlanga nei tatou NUS i le foundation ia o le maululunga ia o le average ua ia i le tūlanga le o ina o whanau i tatou NUS whaftai e tūlau whionga mistao o onga. Ia o le average e masina ia o le valus fulu 2%. A le tō tele i o alo ma whanau e lalo mai. E le taifitus fulu ngai valus fulu. O lato le ausia maka e mawhai ai o na lato mawawa noa skosi pe New Zealand ma Australia. Ia mawhitim turanga whapena. Ia o na o lole ua pe o whatatia le se ngā luenga e whai ai le la ua i ele whama ite lea. E au ngā fo ilai whaungai ia tātou tupe ia o i le skosipi. Ia wa o le atau ngofi. E le toi malanga tui fafo e le ingi accommodations, le ingi alauni, le ingi pasisi.
ia a o lea ia a no nofo lava i nei Samoa ia maoonga i tu ai ngā avanoa lea whaaftai atu ai i lau fionga i le mistawa onga i le tūleinga o le tamata upu lea. O le tūlanga i te avea le awala lea sa saunoa i le teitai whono komiti ia. O te taritonu lava le moli mau ia le fionga fo i le whaipule o fasele anga 5. E le taimi sa whaatino e fo ia se atina e tua. O ina sa whaatino ia le ngā ruenga le anga ia tuitai a e tā ua ia te au ia le mta upule le awala le anga i te avea tai. Ona o se tasi fo i lea o vaenga le Mulinu'u e maua e fo i matango fie se ia se tūlanga o le atina e mawhai ona whai e mo turisi ia le whaafonga tuale a whionga i le Minister of Tourism ia o lai e langa atutupe mo le vaenga lea ia maanga fans wa i whaatino le vaenga lea lau whionga i le sui madu o le ta upule na la ngā mai e le whionga sui malu ngā ngai fo maunga lua. Ia, whaftai tele la vai le whionga sui mamalu. O tu ai ngā langona ia au te taritonu o ngi langona e fau, ma fau ai ia se finangalo le tātou malo o ni mea, o ni whaama i te fau. Ia sa au mai ini ma fau ngai ma fau whalau e tele e le mamalo le tātou anu. E au ngā i le mamalo le tātou atu. E sa ia tā uai ia se tātou awala fo i le mo tele se la whai o le tele fo. E kolosi mai le sipiko. Tā ua le tā upu lea. Ma le atina e le ma fau ngai ia. Ma o le fo i la ua tantanoa tu le pūlenga. Ia. Sa ili se awala e whaatino ai ia le awala lea ai mai se lava. Pe a wha pe oso atu anga ele matawanu mō kurisi fo. Ia o tūlanga lana ia whaaftai mo le langa mea le lei ia leo o wha mauina se tasi fo i o manatu ma le tō wha sa au mai le mataupu lea. Ona o male le tato Cross Island Road ia po le tato o wala lea nga ia tu tau nā manono. E si umu ia mo le sirfia lau whionga whangwhitalai ma le malo le mauta ia o le ua tālia le o toi mao le toi whaafo i mai o se approval le tātou World Bank i le evaluation report le watu ina tuai i le lot 2 po le vaenga le amata tui tia pata ngai i si umu le sa whai ele tau whonga ia ma o le vaenga lana o le ia a whaasolo tuai le whaatinonga. O le si vaenga lea mai te apata ngai mai lalo i tauna manono, lau whionga le whangwhitalai ia o le ua tālia le whinangalo le wha umai ia se whai unga kāpeneta i on whapengalo lea ona tenda fo i man ngā ruenga na i se taimi lata mai nei lava. Ia pe o le tūlanga ngā ai whaaftai lava fo i le tu ia le lava pale mai i le tātou atina e lea. O se tasi o tā upu sala ngā mai e le whionga le te maitai whaipule o ngā ifo maunga lua. Ia o le tūlanga lea o le solo o tūlai mai i sa fotu. E lungo le awala o tūlanga fo i ao timunga ma me whapenei. Lau o whionga sui malu whaapea fo i le vaenga lea i le tolotolo lea ngā i sae. Tasina vaenga ia i anoa maa. O i lalo le atina e lea i le tātou poloketi fo leo le Slope Stabilization Project lea o lo o wha tupeina World Bank ma le ADB i a vaenga ia. Mai o le fo ua wha solo a tātou tau whonga designs e wha tino ngā ruenga na. O le polokeki fo i lea o lea ua watu star sanga i le mai taipula le LTA ina ia tuu i pe mawhainga tuu i te tonu tātou a la simale i eva. Whaftai fo e wala ngā mai le mata upu lea e tu atu i ele le tātou a ngā ruenga na o ngā ruenga.
ia ele se ngā ruenga tau ngofie le toi whaalelei o le arsibale ewa. Tilo le pulenga i le ngā ruenga lea o vatuma 5 miliona ia se tupe whaalu inai i le atina e lea ia e whaftai le onsai mai ia o le a tuli mtanga ulava ia le tūlanga o sosoani nei ia e vavei o na whataunuu ia o mana o ngol tātua tunu tātua mai le West Coast Road i le awala lea nga ia tui nei i whaleolo ia whamalulu atu ia o le awala lea o tālia se i le lei lo le tau ia ona whapena lo lea ona toi whanau tātou a tāfoile le asphalt ia i le anga ia tui malua i le unumuenga ia o lo whapena fo i ona whasolo se veinga o le anga ia tu le unumuenga anga i Malae valele le teimit nei ia mai lo toi umi ai whatino le vaenga i le tulanga o tātou road maintenance ia whatino lea e wea whasea fo i a utou a fionga i le tūlanga fo i le o le tanu ngai a suemo ia sa o le lei ia utou a fionga le tūlanga na ai malilie ia on sa i mai lava o paunga sosoangi e wakuri teimi nei o timunga o na e manu fo i ia le tātou pūlenga i whaka aku koe i eki munga koe whaaleanga inga mea na ia ona whaalua i fo i le o te leo tupe o le tātou malo ia ai umaloa o na fōotou si silane le o whaasolo ina ua a mata o na toi maua mō ngā la ia tātou resilience i le tūranga o awala ia ma whapena fo i lea o na whaauau ia maintenance a konkarate o tōwhia ia ele lei fo i na o lea le a whaito tele tātou ngā ruenga le tau sila i fo i performance ia ma le whaatinonga i konkalake o ngā ruenga o ngā ele au o kuiei la uasisi ngā kero kaimi inga ia mautinoa ia le leile whaatino ino ngā ruenga nei ngai mamauro makako ia ua kau ko pelau fo i le ai whai pelo isi ngā ruenga au se ngā ruenga whaito tele tātou malo malo tō mo malo ia ona tātou so tai fo i lea ia ai au nei ngalo o tele moe e iai lava teimi o te asiasi ai i teimi uma mawai aso uma i le whaatino ino tātou ngā ruenga ona o mai lei whairo ilo tāua tele i le tā ngā ruenga nei ia le road safety saunga le mū i lungo a wala ia pei fo ia ona ta ua fo e nisi o sui e le tamu whai e whain tātou whairo ilo au wala i oe e le o whaapea lava o whaatamala le LTA le whaingo o tātou whairo ilo nei pei tai ia o nau tō mori mauina mo tō sirisila i ai le whaalenga ino nei whairo ilo a o tangta ia e ngalo i a lātou e o lo o whaia lea a mio ia o tupe lava ia e whahalu i toe o kaina mai o tātou whairoiro. Ia o tupe sa atau o na sefe mai. Ia a tonu o tu sesi taimi pe a tele tupe sefe mai ia o si e foi ia pensiona a to ina malo matua ia o lo va ia pe le whaalanga ina pe o tātou whairoiro nei batu star sanga a nei vaenga ma tātou whainga malo e le pule mamalu ali i whai pule. Ia atone tasile o vaenga e fia mawesi so soani la o tau sirsila. Ia ono o le whaunga a whaale anga ina o mea tō tino le tātou malo. O mai lea ia fo i ai i mea lava ia o road safeties i le tūlanga o mōli a whairoiro fo lea po pick and lights. Mai tau fo i al tātou mauta le teimi nei, ia ua tele fo i a ia kon karate fo i e whaia ngā ruenga i rungo o awala. Ia ua whaia e le iloa kua se ngā ruenga lai whai. Ona o le le ai o ngila ko mōli e whairo ilo ma won mai ila tunu o ngā ruenga o lo whaia i luma.
Tasi nau vaenga ua ave ia ile wha mambafa le tātou a mtanga aruenga. O le tūlanga o le safety ele ngata I tangata whainga aruenga. A ole atunu o fo I olo o whemalanga I lungo a wala. E o foi la I inisi o mtanga aruenga o whaunga ina mōli nei. E mtanga aruenga le malo. Ia ole ua taunu watu ia lautusi ia I nisi o mtanga aruenga. Ia utangia mai le whaonga ina. O pick and lights ia sao. O na tuulunga ia lanu ia. Ia sao lanu e tuulunga o taavali. A whaiere sao ia ngako maalie lea e le pasia le LTA ia taavali na. Moni mauina lava mau tau sirisira. O le lanu mō lava lea e whaonga e mo meo emergencies. Le whaonga e fuimu. O leo ia mawhale ma. Ei ta vale rau ia le o la mai le fio ngal mista o whale ma. Ei ta vale fo ia soifua malo lo ina la moana uma. Ai ia mo li fo ia ka milo lo. Ai kasi la vale mkanga luenga e whaonga inga le lang moanga. Ngale ofisa o leo mkanga luenga leo. O le mumbu langa emergency ma lang moanga. O le law enforcement e kaunga o leo la to te whaonga inga. Ia ua ofo ia isi ka vale ar ka ko ua emo solo mai e mamori e le o ta oto le lei ia le whainga lea. Ma ua le manatu e te tau ona tātou so solo le lei e international standards a wangi o mega kai whafo ula ka ko ua I kau kere I loang kūlafong I tua inga me whapea. Leala lea ua watu ai fo ia le tūranga lea ina ia utangia ia le whaonga aina o mōri nei, ia awale saunga le mō, o le malo le tātou atunu o I lungo awala, le vau whawhangafonga mai kon kalaki. Ia tatau lava, ona iei lau mōri, I lungo o kou ka vale o whaonga. E whapenga fo I matou pūlenga le LTA, o le Water Authority, e o le EPC, ia. Le ua mako amaka mea ko se I whakau mua mako mōri, maka kod wakwa ia whapenga. O ngare kere foi ia kai me mesia la le mala pule ngale EPC te lo te me nga lulu I po I wai ri ki se malolosi ia e au lava o nga ia le mo li le fai lo me tangata e nga ruenga le fai ia fu ia ila na le nga fa wai lu ngole wala ia o le tulanga na o no fiong le fon talai ia wala fiong me se Totula no le na finga me sta tupe. Tula me no. O so no le fionga le minister for you. To say for family no nga sanga le mulunga le awala. E fa fisili fo tulanga le o paku ye lunga awala tulo fo le ngana. Le sa mato ta amilo fo se va ile. Ile aso mfua fatina fo le singa. E mato mai tau. Ese uma le mawalalo ma le mawalunga le pakpa. Ia pe ese fua. E mafai ai ona mautino le saunga le mu wala pa se le ngapi. Ia walu lunga le inga o mako wa ai lunga le. Ia malesi tu. Ele o valia ia tato paku mkako fa paku ia. So talo tu ila o fionga le e minister o le taua io vaenga ia wa se tasi leo vaenga saunga le mua ile malo le atunu lona lua la o fionga le fong fitalai sa o malanga I se va tau nu atu la o ta abale I salolonga fitau I male mua atu le maliu ile awala le a mata tu ai salolonga tau ai o le mata tu malo ia atonu e pe sala esel fesili ai atonu o le matanga luenga o leo o le fesili o se tula fono le muli atua I leo le pasia le maliu wa le mena ia sa ave ale fa alo fo I le solo ngata avale le maliu atu ai ia le tantonu o le main road le ar watu ai ia okay la kua afale sauninga al mato tu malo ia o nga oloka fa alo tele le maliu le watu ata wa ia fa ilo mai tu langa ia mal fa alo la o fionga le fonga fitalai na ro
Ia. Mo le pe mo se awa no manu le wa. Smile longa fe musta. Oi, ia. Ia, tulai mai le suio. Ia, salenga, motas. Aftai mo le vano. Ia, te lo le wa. Tau pase titi lava le fionga le minista male. Paenga le ia na tau fai la se yafu le sau no amata ngo fie. No ta ua la ula unga le. Ta sanga se tu malo ele le baile o si wau. Na asa o tangi lava mo pespese at. Yo no lo mona o mia lava e. Ta sile no o se tu malo o mal temile ne yo lo. Fa ftai ti munga le wa ia. Ia munga la lo. Ia wa ngai mai tu sa male toru le 5 kilomita ya ngai mai le ai I fanga fau sa ili se suavat. Ia le tu langa a wala se onu le o fai ai. Ale ana ma ua. Wa tata mai ia fi fa ngolongo se tali la o fionga por astra mai fa ftai. Ia, se tu mai lo fionga mesta. Lo fionga pe. Oi. Ala, no ili. Ia, tu le melo fionga su malu sanga, pa? Lo fionga fonga ftai fa ftai mo le avano. Te lo io no le la. Mai te watu le matango fio sa noanga fionga I minsta. Ia, fa ngolonga malitoa. Ia, ona le sa o tal sangaina sistema ia wala sio matu tu malo a fa fonga mai. Ia, a fa longo pea mo mai tawa. Ia, le wa pasile sa noanga e winga ia wala ma. Onda tau fua ia le o fa moe no bate matango fia tali ave isi suina na I ia na usvolole pese foi ta waso ta fia fa peia o tona matango fia tali le minista a tonua al matango fia ia pe a fa on longo mai ia se utumalo ia ni te wa longa te lata tele ile fionga le minista ayo fainta ayo na ona awo mai ai sa omnatu foi ile pasi sa no anga winga la se singa foi le vai ai ono te do sui musu foi tu so ya e fa pena foi se la ngona ona se matu tu malo e tele te mai vai ai ava pe tu langa io le se singa le tanga wenga te fiam na foi te ia sia ia nai a vaipuna o isio matu tu malo a tonu fo ia o ngā pe fa le tonu fo I vai el malo ia o lo manatu fo la ia I vai ma fai o na tua ia ia le vaenga o le tu malo e ma fai o na fa o ngā ifu ia teimi pe o na I vaenga ia a fa pe o le fa sfua le tulanga o la se singale ia ale mtanga dueng se vanga na ai fa pena o la to al mato tu malo wa ta ma fa o mai vai le malo ai o lo yai pe lava vai tu ma oti e o fa nga o ma termine ma o te wina pe ia mo fonga ta ma fa nga I le tu malo pe o nai vai nga ia lo fionga fong ftalai ia pe o le tulanga ia pensa no le minsta fo o se fo malo loina o tatu ngadwenga e faitele mnu o le wo yesu tava no sa o le natu tulanga fo ile se ia o le fono na la unga ile le ana sa no e pe ona ai ia nai fa le tonu e va ia ia mo fa ia na tala no pe tala no fo I tulanga sa o wa ia se va engo o mai se vai ngo lo la lo vai ngan fionga minsta e ele man tolu ta me o fioia asiat ita wa sauli portfolio le pule le tatu LGA ina ia faise fuanga anga ia pe ai se tulanga ona e faia si tentes like titi more fili wo ingo ta vale tangat nene te wo ise a faine ai na na fam na tu de fionga minsta matele tel no minsta le sa utel no pule le LGA tu se mai vai ngol ai fa tai mol sa no matango fiel fionga minsta no et fon tai te ro le wa mani no sa no ngal minsta tai mi la matanga lang sa no ta upu ma le langa le fa mau mai lalo ia ma sa uni lo ya ses
ia o le tulanga na le au te mai tau atu e le te tatonua o tātou te pole lau o mang wha mau o mane Apia Misika ia o ngā pawal pole ngā whongfitalai wai le o langa se sanga au ala le mauta ngā le kusi mea le matu le minista ngi ke o la vea ngā o mta o puvo le langa ngā loi kusi lau o mga baku lau whionga le Misika ia male ngā whaaloa ia whaftai tere lau o whionga ia la mua tuere talsanga lau o whionga o le whaavlaweo lau talsanga ia o lo e tusi lau whai lau tusi e tere tusi atu i atea ai ia o le nā tonu lawa lau whionga le whongfitalai pe ona maua e sautala i le teimi wa sola ia o lo e whaangasa o lo umalawa le matua sisinga i alalawhanga umalawa e le se alalawhanga o le a misi le matua sisinga le nei mai o se mea fo ia ona whaamamlama o ngā ruenga iau whaasolo le teimi nei ia o ngā ruenga sa pasia mai tātou paketi o le main budget o le lua whelusu konu le lai whaanga solo ka ko ngā ruenga ngā ai o le supplementary le ua mai e o tō whina ngalo ia lea le amato o e asiasi ia o ngā pea ona o whai atu o na aftu na i le wha ia e whaanga solo i tātou budget o le lua konu lua wha le a ka ko wanga ia ko ia yungi ia pe o le whainga ngā e le mwhai o na whaatala loa ia ai whapena la vona whai tūlanga ngā ia ma posi atua i mal tātou se leni toi o maila ia i tātou road safe i le tātou mori ia ma le tūlanga o saunga le mo o lungo awala masalo fo na o tō mori mawina e o fo i taxi ma pasi walang moanga o mamai mori o le po o mai walang moanga mori e le o le whatamala la o le pasinga ka vale la le tihei a ua mau le mea foi le e umalonga pasi koe koe whapi i mori nga i longo ka vale ia ua whelangulangu wa i wale ropo la almea la awhai a kue i mea lea e a foi la on sila foi lea i a po i lava o le aha po o le fionga sui palmia i se tūlanga o se tūla fono i whale o loa ia la tu te whaataua i a mori nei e au lava ona siaki le lei po o fea ia e whaatau e mori pe ngā mtanga ruenga mea whapene a langa ua whaakau e whaleoloa ia tātou i kau ngofia i ua whaila ma mori keu foi lea i kāwali a ua le a ua tuu ai ia le tūla fono e au te manatu o leile mtanga ruenga o leo ia le tātou tūla fono vo i le instant fines o le tau vai lava e tiken pa whaasala ia ta wale ia whaia le amio lea. Ia ua fo iso koe sa o tau tu pe maua. Ia a o le mele na a whaapea le a maua ia. O le pe mo se avano. Na maria whenga ministase i tuatura no ia a analo finu me lua. Aptai tele ne avanoa na tuele e se nganga e whalwe lave le saunoanga matango fia le fionga minista ai o lewa tonu al saunoanga ele le minista le tulanga leo o le pui ngo lungo wala tele aptai fo o wai e te lo te fa sa o ina le saunoanga tulanga i o tato the road safety ai mo se a sign vo i ele o wala tele ao tati sa ua matua ua pio i lalo le sain ua mea mo le tunga tulanga na e te loe e vaftai o le ua e sa uno e talo sanga i lim fai pule se si so soan e ftai tele mo le o le lalo tula o na o le ua e sa uno e mo li ai se le pula le fai ngai fai mo ta vale vo ie fai la au yo tava pe ata ita se ta vale vo le al fale mai le sa tu ai pasi tu no oka le wale de la se sol vai sol le epo sa u mata ile fasi silanga le fionga Apia tu lo fo le fionga e o sa no le fionga punu ile tulanga le o tu pulanga e fai ai mea ole taimio fai ngā lotu taimio e o ai asa a le leo te tele i o la
o te tonu la fionga o le le tula fono sa a te loa o le taimi ave e pas e o foi mori o fitanga fit tala tua tala es e ona ave le pas a to foi mai o pas o to fa pi foi le oi pe yo le nganga na o to le te fa mna tulanga le wa tonu ala o soang sa unoanga mala fo sanga tulanga le ia se si na le ia oi ala no fa tu ta vale ia a wata te fiu e vai o wale po e tele me le on mo livo le number plate ia ali e le la au te mio fai ngā lotu ma te mio malolo pe yo le e matu le whaftai il tātua wala lea il matu i le pe malua o le wa mana ia ma matango fia la fo o mona alu le leina pae tosi ai tua wala la fo vai la wa o mona fata o totu langa pa stopi i utoli im fa solo atu o i sifo ia malo whaftai e pa ole meole o le tailo e pe la se fufuanga i mo me o autu i au tafa a wai atu i le watu le i malie ma a whenga ma ele loloto tele i autu a ola i a mātou ia o mātou lo mawhale o le Malae ta alo i whanau ia whenga tā tele whai o le maiti o le alu o awala hoi le i tutonu ia ona ua umana ngā ruenga a pe wale pe o autu i au te tala no atu ai nanga ua i tā vale ua o tō fuai ia te loe e na ona whala tālu sanga ina o lo fionga anga le o tonu a e lau saunoanga ai whaftai tele mo le saunoanga alo whaftai ia si tila me lau fionga min staff a o tano ia mo le tulenga nga whaftai tele le whau la vea ia ma tulanga fo i o fautuanga e pe ona tu ina mai whaftai tele la vai le whinangalo la fionga ia ai ono ia i le tulanga saule leia ma e le manatu o le atu whaatasi a mori ma la au ia e tau tutoe fo i lava le tūla fono ua le vana ia i lea sa whai e mea lea ia e pe lava o nou whai atu ia o le alafo atu lava i le mtanga luenga o leo o le wawe se mai le traffic a le LTA sa iai ia ala ua ngafa leo le lato mtafa ioi mo le sira toto ai i tūlanga ia. I mei o autu ia le oa whaafongafonga fo ia la fo i whaafongafonga atu ia insinia ma le whionga fo te tamaitei pule le tūlanga lea e peilava e tau manatu atu o le i le design le na ia ono o ngā uta po o lo ka lalawhanga le na ia pea e te le whaatau fusi uta ia me wau kelo ki munga kafe mai a lava ia selo loto fo ile le fa alua ia nga ile vai ia ai faftai mo le mtau pule ia le atu sila ia le fionga te mai tai pule malanga a pulenga mai insinia e le tūlanga e pe ona e taua ia e sao le lava lau fionga le fongftalai i wa umana avatuala o famtalanga ile amatanga e on sai mala pale me o lo te fa mau umatu ia e o to fingalo ia ma le fe asia tu ia le pulenga e tu sai ma a tarsanga o le vaile si vao a lo uso a fai pule o salenga e tas ia e va ai la vale tu langa fo ia me o lo o ia ainga ngau tatu pe vai ainga pe ia a o le tūlanga la o le alu atu le mele i le sua vai masalo po o le se fulu maina ko o aku ngā. Ia e fua fo i la ia le tūlanga le cost e mawhai ei ona a tai atu ia se paipa. Ai ei lava ia tūlanga fo i le e fsosoani i tane vai ia mawsosoani atu ia le pūlenga i le lato loli vai. Ia i se fsosoani tūlanga na e tali ai ia se fuafuanga pe a tele main tatou tupe e toso tuai ia le tatou paipanga i siuvao ia pe o le tūlanga na e lava pale mai pea o le ia tatou wheloa i tua i o tua lalfanga ia ma tatou tatanoa ia po le ase whainga e toe whaale ia tile se au nanga a le tatou pulenga.
O tali ngalu lau whionga whongwhitalai ia lea sāsau noa ia lea whionga minista o sio manga ia lea whaianga ia tu iai un ma salafo ele wa tau sisila ia lea tuale I pata tūlanga talasanga fo I tali ngalu ia nawo mai au na whaatino ina. Ia tali ngalu tua ina ona o le whaiasi a ia tele I le ngalu. E pe ona fatu ate atu nei ai o le afioanga o le afionga le faipule I o sat paitea ia o le ia mato sia tultulanga pe ona tarsanga ina ai pe lava o I fo I sio manga e talfeanga I tonu wa se wange wa le ropo le ko nga me o e kalu o ko ka ngofi ave o isi kalingalu e mai I kalingalu ia ai le faingo le ama ko uma malniska au se manga e asi lo tangalu lo fionga le fai pule ia o baila I pulenga a malsi anga fa tisi amana tu lo fionga fong fitalai le amatanga mai o fatu ingol nei a pulenga ia sa o mai tau mai na teime o se fainga e le Italia ngo fie le au whainga luanga nā taimi o ngai amata le ai ma se tupi. La una mai tau le tūlanga nā ia ai pe watu I le fina ngalo le malo e whaafoe e whaapisnisi ai ia le nei pūlenga. I la umai tau le nā taimi o tangata ia sa ngā rurue I le amatanga menga. Meo meo koa. Mo toa manu o le tunu sa ngā rurue nā taimi le whaafoefoenga mai no le pūlenga nei e a ngoa maselengi ngā amaka ai tō ai fo ilo pūlou I tabali I fo el tātou atunu sa matamai ia le lātou ngā ruenga le IPC ia tātou pūlenga e watu lava le tua lalo ia lava on sa o te iloa lava I le mawhatianga ua whenga I matatou ona o le fituna inga o le whinga ngalo le whainga malo. Ia e whaapea fo le whinga ngalo le malo sa whai to inga ngā taimi I le amata. Ua le avea le tangu tāo sua au o ma mea tātou te wheo lai tātou ngā ruenga. Maru tātou tiuti. Ma tau atua I le atunu o uma se ko mai ia tātou e whaatino ai ngā ruenga. Ke le o isi options o leo te whaatari atu. Ke le options e fitu na iai le mea lea. Ia ai e pei lava o leo te vai atu. O le lusful psenge a lea pa u lalo lea e au mai pea. Ia leo ke whaakifiu whaakari a kurko pōre o mai I e vai au I le mea ngā. Lau whionga le whongwhitalai. Pomoni lava I le pūlenga nei leise me o lilo lau vaai. Taluanga o opposition o la tonu le ai ma se vai pangoa e lilo lau vaai. Leo ka ko o mai ngei ia peo ngala ngā mai e nisi o whaipule. Ia le tūlanga lava lea e le tau o soifuanga ia o lea sa i ere manatu. A pa u lalo lusu pasene lea o le erkisi. Sa te tau fo ina o ngā pa u lalo marikau o soifuanga. Wa pea le erkisi ale wha pea mai ai. Wa kau ngā kāsua au leo wa alu e lunga kau o le o loa ma me wha pena o lo tu aisa me pena. Le langa pa u aku lalo lusu pasenga malo. Alai ku maua. Ia tasina vaenga o le se sila iai ia tātou whainga malo. O toi fo mai I le mātou pūlenga. E le tūlanga le au tango tae soi fuanga o tango kāsua au o tango kāre kise me whapenga. O ngā ieira I o le fuafuanga fo I al malo taruai ma le tātou o tunu. Ia au mai ia company ia whaia renewable energies. Me I o solar ma tūlanga whapena. O le lo whionga o whangwhitalia le o toi umi o na amata le o tau whonga. O le fausia ino, so o se mga totia o lewa, se fulurua company wa ngai mai le lato a manaonga. E fia ngā ruru e whaia lato wa tina e tono Samoa. Ma o company fo ila ia, o lo o au mai le lato a whamatalanga.
e le mana o mia ni tupe tatou maalo e sosoangia koe lako e mai lako ma lako kupe fai mengi ai langona fa no no la fionga fon ftalai o le to alia mata upune e to alia mata upule ina o matu tonu mai tonu fa nga balo o le to alia is a middleman company the green market le for il company le watu ne le vale EPC ma so se company e fio mai fangila cosa lo fionga fon ftalai o tonu mai ave ese atu le middleman company sai kongo le EPC sa polonga i foi le EPC de fia kausanga ale fo ko ngo mai Malae mele ia lava no sai tatou Palemene malo tatou tuno se io ka mo fai a koe a ulin mang mingumi le kongo pulenga ngai e le longo mali e fa fonga le tuno ia tulanga le o le fai peo company e kufa o nga kongo a wale fa nga ina le to mai on malu pulenga le pisi ia o lewa fa fonga mai la o fionga fon ftalai e le mele ai e mga umia lavang ka ku e kongon ka nga luenga ngi ke le fa u lo fa fong ale tunu mal malol Parliament o le kaimir ngai ia lavon saima company ngai o le wo mai su ele la ko mangui ko kongo ka ko i resources ala tunu nei le venga o mai e mga umia le government guarantee fa fenga ko guarantee nga se lau kol suongo milion ka la Amerika fa fenga ko guarantee nga kupi ya mani lau fenga ni sta se to tura noi o folata numero fa atonu so ni mailan guarantee tato mere to noi after lau fenga fon talai mo la no e ta o tele le mta pule o yele sananga le fenga le di sta awale ngangale o te tulai to se i sauno sta po ai tonu company ale fa la tu e tonu mele ni company mai fa po ni local company ai fa fe fo na wai tonu me ele we tam fa ni ka fo yel fa fitau rile la nga ta o tele ta pule wa o ele sauno ngalo mo le fa fongana al Palemene me sele fa fonta po me ta tonu lo fio mo fa lo lava fa tai ya o fio ni sta faftai tele mo le fafsile taua le fafsile le fionga le faipule ma se taimi tau no mai lo le reporting melia al company o le company mai fafo ai a fia tonu i company le nga sengi mai le MOU i Amerika sengi kako te la ke su po ai shareholders company da ai le o le skalanga foi kongo ka ko ai a fu ia i nga luenga le sa foi soula sia mala le leia le au foi nga luenga le EPC i le finga o me i o soula sa foi mo fo ala la me le o tu lai mai e ku oi vai nga le ko ai mo la commission kongo me e le ka lia foi nga malo ni fainga fa vale tu lo fa pengi ea o le nganga o lo minsta e au ona o fa lamba le mabalo le tu e ko nga me fa ya maria la fionga minsta se tu mai su yo fa la time sometime e o le asa fa longo ai de sau no nga matango fia le fionga minsta mai wat fot fa malo le fionga minsta aba tu lo tele al minsta ai ona talwai o aule sa tu la mai tau ave sa al fala bo tonga se fruta usanga talwai ya langa e le o mafai ona wai mai e company ma la to lo tu ina e sa no nga da fionga minsta au te fia fa mamla ma tu fa Apia o le company le ta ua le fionga il minsta o le green market tono la foi fa longo man company ya le ayo le
O le tātou MOU na sa saine tātou mālo New York ma company. Ia, o le whesoasoa ni mai ro tātou whaalapotonga ma le tunu. Ina ua upscale le tātou tauafonga. Wa ua tātou fiu fole me whai tauafonga. Whai tātou tauafonga e au mai lava e le tau ngofi e a le tau o le tisi. Ai a, na whai tio whai ngā mālo tau rua i le EPC. Pe ai se ai tau ngata ai le renewable. A o le tani le ana au mai. E ala o na taunga tāle tātou tenda ia whai o renewables. O na e la i titi le economy of scale le whai ai. Le ala sa taunga whai e tu whaatasi uma le remaining. Le vaenga le totoi o le tise le nga osi e swau. Tu whaatasi na ia te le. Ia. O whai e leo le tātou tauafonga. E pe o le... O manatu le sui mamalu, ia atonu e tau a foi lo fina ngalo. E taruai. O no mtau po le la ngā o la ngā le whenga le minsta, ma le fo sau no manino. O le awha mae a le sai li linga on tu ina mai le mauta. E le manatu. O le ale mwhai no whaatanga ina atu le tala noe no mtau po lea. Ina ia whaasolo per ngā ruenga ale minsta o ia maua. Malana po lenga. Ia na fa mai le mau tātonu e foi se sosoani a lau whionga o le satulai mai i le IPC na vai temi anga li poti lea ia na mai lea au te le mna e tosol tātou temi e tulanga lea o no le ufa whanga solo ngā le saunoa ngā malo ia wha mama nisum tā usalanga la a lau whionga mista masal le o mau mai le Aftai lau whionga le whongwhitalai o le austa ia foi le whatununga lau whionga le whongwhitalai a peo nei vaenga na satulai e tuai. Ia ona lai whafonga mai la tō lo tua ingan mtau. Ia ai wāpa te lea tu lau whionga whongwhitalai. Ia, lau whionga whongwhitalai, ia, e pei o se whaamtalanga na e tu ina atu e tātou pōlenga nei. Whaamaruru le whionga le li pōle ma le mtanga aluenga, e le ama se o kou awhia i. Ngā urunga kua le awhia i mtau pō nei. Ia, pe ono foi atu e staimi ona a maida se reporti i se sirsila i Malta. O maila i e tātou tanga ruenga i tas. Ia, maria lau whionga mistao. Ma lo se totu lau no mistao. Si se ma? Pastai lau whionga whongwhitalai o le whiaf sosoni atu fu ili. Saunoanga le whionga le li minstao. Ona pe foi ona maua fu ili. Carbon credit. Tasile me le mana o le company le. E vatus full valu pasene carbon credit Samoa. Pe tu sei le iva full 2 miliona tala Amerika. I tau sanga mo la tu vainga ia le sila o le e fa momonga i lo fionga pa fai i felo inga ma fu le tau fainga le por kalami. Mana i tiri ta pena o mo ngiri poki. Inga ia mangingon tatu Palemene. Ia o ngā kaku vai to ale bola ngai lumana. Ia, titu melo fionga mista ngano. Ia, faftai aftai fo ilo uso mista o le ua sosoani mai mta upo le ia o le ale fa lau teles fa mtalanga ia pero fa atu o le au o mai le poking ai kongo Palemene ia ono o mai la ia ile tanga luenga i tasi ala u iva tanga luenga pulenga le MWTI ia lo o fionga fonga ia o lo o ngaso o lelei ia whaasolonga o ngā luenga uma le MWTI ia tasi fo ilea mea o wakare loa e whaiala vai au whaiala vai po ia le MNRI ia o sa ia ile tūlanga fo ia i le tātou le tūlangi lea i Apia ia sa va ia ile tūlanga tūlou lava le mauta ua poloka la vai fō wa ia sa whai atu el tātou RTA ma le MWTI. Ia ai au mainga me poloka ai. Ia o kanga la pisi kulou lava le mauta ma le whawhonga le atunu. Matua se talo sanga i mamalo le tātou atunu ia maadidie ia. Ua iere la fōa ia tanga la pisi tonu ala vai o le mea fōa nai poloka ai. Ia tātou wala vai, ia masau ulunga ma whladai ia lungo tātou a wala ma tūlanga whapena.
I le temi nei se reporting ngā ruenga whaatino le tātou MWTI lo whionga whangwhitalai ia o lo ua whaanga solo nei ia le process o le tūlanga o le Air Service Agreement a le tātou Tunu'u ia maltārsanga mai Amerika i le tūlanga lea ia o lo whaasolo ai fo i maltārsanga mai Tahiti ia makilpati au ngā e au ngā tātou apoa ia company ia no Tunu'u ia lako company i whalene o ngā le tūlanga fo i lea o le network lea i Tunu'u laiti ia mo meo kulisi ma tūlanga whapena ia ai pe o le whanga solo iai ia fuafuanga le tātou ministry ia ma se i le mea lava lea ma Amerika se i whaafai ngōwhie ma tu sao loto i tātou Samoa Airways e lele ai tutuila ia wa o le mea lana sa tūlanga fo i o tātou ngau e mai whaalele e tātou Samoa Airways ai ka ko wopo loka le mea ia ngā i ka ko Samoa Airways i kukuila ia ngā laua koe whaalelea na vaenga ia lau whionga le whangwhitalai ia o te tatonu oi tasi i vaenga lau whionga le whangwhitalai o tātou a pe mita fo i o whale ia ma pe mita ale puma ia o le ua whaafonga mai le tātou o Tunu'u o tōlanga lea o lo o e le tātou ofisa umai e lua i salolonga ia mo le motele sala whai ia e whao o i fo ia tō tālusanga ia ma le tau tō mau mai i tō mua nei ia mai avatu lava le se la puta inga fo i ma se tua lalo ia tō tangia ia tō la fono ia ona whai mua tātou pe mita ai le i whatinoa ia se atinai ia o isi fo i mai vaenga o lo mai tauina ia e sea kau whalinga mai konga le MWT ia vakul pe mika e se mea lai whau asin ngā mea o le a vai aso umba lea o le a watu ria sisinga tātou mtanga ruenga mai e ono a fia fo i lalo le tātou tūla fono ia tūlanga whapena ai na o se tū o lalo i na mamalo le tātou o Tunu'u ia whapena ona o tangia ia tūlanga o le whainga o tātou pe mita ma tātou tūla fono ia ona foi mai se matou leo lau whionga le whangwhitalai ai le i whaumatu se matou tala ia a vea nei taime e mamole atoe lau whawhitai te le lava i whaururunga o pulenga mtanga aluenga o matou ngā alue whaatasi whaapea foi ia le mamalu o tupu mai o le au whainga aluenga i so o se pulenga ia i la o tō ngā ruenga o mawhai o na whaawhai ngōwhie ia sa o ngā ruenga mai se foi ia o le tua lalo e aso uma i la o tō soani ia e whapena o tātou ngā rue whaatasi tūlanga lea ia o le upamoni lava e le pa ufua ia lo o tō wafulilingi o lo o silsila whonga le tua ia i le au na ngā lue whaamaoni ia ma whaamanuia fo i ngā luenga pei o no tō whita i tunga iai. Ia lua whionga i Minsta Langolango e mole atu fo i lau whawhata i tele. I la o lua fo i tua lalo ma le whaamaru si au. Ia umawhai e fo i o na wholau maalie lo tātou sā. Ia mai la vai le tau sanga si o mai taimi nei. Ia le fo i nei avanoa o te whawhata i e tāpua inga si o tū malo. A sa lenga lua ia fa malo le folau manuia fa aftai foi motar sanga mal tau mala auto tapu inga ia le o mawai se manatu vai ma se vai ngol to ona nei ia e fati noi la tatu tua e se tatu atu upa olea ia se silane tatu ofisa ia e se mawalka ko milionga ia pea ngai faisi kuai ia alo fangia fo ia le singa ngas le fionga le mai tai palmia mau so minista e no mau ia talo pea ia vave fa fosia lo to balosi
ia mtatou wheloa ia se taimi la tamai. Ia ngā leile atua le tapo inga le tunu, seifua mai manuia. Ua whamalo saunoa, lau whionga le mistau ngā luenga te tele. Ia, sala ubi fo saunoa ngā e whailawa si tele o. Ia o mana onga fo e mese o whamua ngā tātou mauta nei, i lau whionga. Ia maloa whaftai. Le ngāngar whaftai, ia ona e taluai. O le tātou Palemene, ia o loo iai le pūlenga whaatonu, le Palemia ma le kapineta. Mese fo i sui ma malo i tū malo uma. Ia atono o leo whaafonga mai le tunu. Ia mese a le mafuanga o le taung tā soi fuanga. Ia leo a manai al whaamaninonga a le whionga le minstai mafuanga. Ia walain taung tā soi fuanga ono le sitia o le freight. Ia po containers. Le la umai tātou o loa. Ia mame uma. Ia leo mai tau atu. Ia malo mo whaamanga. O mesini tāua. Nā o nei a le mautal nei a mai mea moni. Ia ma me au tal tunuina le tunu tele a ia na tala fo i tu atu le mot ia ai o leu fa fo mai le tunu ia atonu o leu manino sa no an minsta le mafo anga wa lain tau ta se fo anga ne vai taimi ia le fo ta pena mal tato va ia atonu so so niai ia tau tato so fo anga we nei ia ai malia o fo anga minsta no tu sia tu lo fo anga o te tu sia tu lo fo lo tu si Leanga o tusi umai o te tusi toi lau whionga. E kopi ai le Mulinu'u o le sui tamai tai, sui tina o le matu i tūmalo, nei te ua whapea mai le tūmalo, ai ua whapa o le lau i tāsanga nei tūmalo. Na e latu lau ase singa sa vai, tō alo whai fwoi ngai vai manga, wha mau whai lau api wha mara vai manga. Toi titia o mai sami lau o tele, le whafonga mai, ia la soi mai le ti, mai tai le ti, e se tō alo whane, vai manga, toi titia o mai le sami la voltere ia o la ta sanga na le fa fon mai le tu malo ia ai fa te tele mo la saunanga ia e manatu ia o le taimi nei o la fionga le mi sta fa tu anga finga faiva ia le tele o por kalame wa le manu le tunu ia tu langa te ma ainga ta mafa mesese ia la fionga mi sta o le ngang fa aftai ile malelenga mamoli la ufionga ele fonfetalai le mota fono le tunu na tu foi le wa fa liu le lai lo na tau fiafi o lo fa solo pe le ngaluenga ale tato Palemene e pe ia upu masani le tunu Samoa o le taimi le lei ai lau malolo o lo ngaru e pe au na e tofia mai Awale tau tuaino le tunu. O mai fa solonga le moli ngā fua ale talia le malo. Talia loa ia le tātou kapeneta. Au e fionga le fonftalai. A mata mai o le fionga le minstau soi fu malo. Roina fa solo mai o lewa. Taunu mai le saunoanga le fionga le minstau ngā luenga te teli. Al tātou malo. Manatu le ia. Whaanga tama o le kirikiti Samoa, tō le masanga le toi. Toi wa uma le whionga ri Palemia. A leo leo wanga i mail tātou sāle tō le tolo i munu. E an tātou wanga i lo le whaatini le saunoanga mamoli. A le whionga le ri sui Palemia. O le matua o le launga a le neimta ngā luenga. A mau mele le Ioannes hulima. O au nei o le vinemoni. A o lo tama o le ngalue vineia. O la uma e le fua. Ia vese ineia. A o la e fua le lei. E teu ina ia fua mai ia titi. O uma o na ufa mamaina o tau i le upu. O tau tala tuai ia te o tau. E wha peo la e le mawhaina fu ala tau se iwana na ua pipi i le vine. Wha peo foi o tau. Pea whai tau te le tu mau ia te au. Upu nā lau e whionga le whongftalai wo mana oe.
Tau iai se upo le neim tanga luenga o lo tausia, fungala au SS, mafua wha ele leanga, o manu fele lei, ma manu vai wha, ma manu whawhanga umo le neisi usi o manga i Samoa. O lo manga lue ai ma le fionga le minsta lango lango ia ma iava. Ma iava la whai tau. O te whapai atuai lau o fionga le fonga whetalai le nei tu neva o le tai au na liunga lua. Manatu o lea ua mai ana fofola le fala. Sauno manino le mamalu o le kapeneta. O wā le fuesina lea ua mai au na sau ma le fua efa ua tā. A le paia ma le mamalu o Samoa. Ai mo mona mamoli atu le whaafteitele i lau fionga i le fofonga whetalai. O le mauta fono o no le whaafuefueina o le tātou fonusu. Ma lolo on sa. Ma lolo fa palpale, ma lolo fa totoa. Ma lo fo i lo fa lalo, ma lo fa tamali. A wa ale to alo la to fa ia wa luka luka na ngata fale. Ona le malu le ole mota wa mama yo ma mama italoa. Le mota ole tunu. Ole fa style na fa style la fionga ile. Tawa va meina o le tātou Fonotaga. Lau whionga le whailau tusi, ia malsui whailau tusi, ma le tātou ofisa, ua wha malo ngā lue. Te onga le ngai, ma le sātini o le mauta, ia tūlanga ese iulu o mta ngā luenga, ma su iulu ma le tātou ofisa o le whono. Wha malo le ta, wha malo le tāpuai. Iau tau whai valo whilima o lo o tau tau tua, le fono sili ma le maota o le atunu. Whaaftai o mai tau a te lere swinga i lunga o le tātou penga vantalanga. Whaaftai tele lea ua unanga lea. Te lere swinga i lau mai tau. A venga o whamtalanga e meise le whamtalaina le atunu. Mai lea taimi le aso ma le mela tupu. Ma le whaalaulo ina o le mamalu o le Palemene. Whaaftai tele lau whionga le whamtalai. Aftai lau whionga le whailau tusi le whono, mautou whaivalo whili. Malanga o le tāpua i Samoa. Tāpua i Samoa atoa i Samoni. Ma so se Samoa i le lalo langi atoa. O le sue mai le lato whamalama ma tilo mai. O le tātou ngā le whai. Lau whaaftai mo mwana lau whionga le whamtalai. O ni loa ngang whaaftai, i le paia ma le mamalu o le Palemene, o leo e tātou taunu mai i le nei Fonotaga. O se tasi le nei o Fonotaga sili na tā ua i tala whaatatau, ai maise le whaatulanga ino le mamalu o le Palemene. O le teimi, tātou te tala noa ai ma lufi, le tamau a ingo le atunu. A tono i nisi tātou fono i tula fono. Ia inisi tātou fono tātou te fono a isi mtau po SS. Ai a fonoa lo ati e whau i le tala o tupi. Ona whata atia umalola i o mta upu uma. Ai tātou wangai e tala noa le tamau a ingo le tunu. Ai se ale pa ia mawalungo le naitu o le malu i lau whionga le suitai tai. Ia meise le e papa au sui mamalu umo le naitu o le maota. Ia, taina ne fo i le e tāpua i le tu le maota i le fio atu le whionga le sui Palemia ma minsta al kapeneta, minsta langolango. O le tūtā ua, o le tātou ngā luenga whauwhatasi. Mai lo langona e momoli atuailo o ngang whaaftei telo le whono le nei. Le la savari lo lusu tau sanga e mota. E ese alo langona le tātou whono le nei. I leo ni upo e vane ai, la ulangona, ma lo manatu sa talo i le atua lofa. Ia iai se taimi ma se lao e whaapea ia tato upo. Ia iai se taimi i tau te sao no ma iai tate talia ngofie. E i fo se taimi tau te tua lalo ma iai tate langona. Ia iai fo se taimi tau te hanga i ma iai sao no angale malo. E te tū leima e vai i upo matala la e whai mai. O le atuai le ngang whaaftai tele, i le naitu o le malu i lau whionga ele, sui tai tai.
Ia mai se le maabe ese. O tūla toa o Samoa, mai tū malo umolo tō afio tala mai ao. O li foi lenga whaftai, i le itu le malu i nei foi no fo atu, le nei tū. O le tatou whainga ma lo filfilia. Tusi ao i ai Samoa e whai o matou tangata. E o mai e tau ave le whainga ma lo Samoa, i le nei no fo inga. Laua fionga le tamaitai Palemia o le malo Samoa. Talo whai. E o ina tātou le wheloa i le nei aso. A o lo langona pēr le mawhanawhana o le atua. Ona o le tātou sa iringa malosi. Ai mo mori le ngang whaftai. O le whamalo i lau fionga le tamaitai Palemia ono lou whatua tuanga. O le urua i fono le nei talu o nou tau nuu le mota le nei. O le sau whai ai se Palemia i le lau le liwina talo tupi le malo Samoa. Ai wa au wha upuina le mele nei. Ua lava le whatua tuanga. Ua mamoli mai i le whionga sui Palemia. Marka peneta. Mai o se whatu fau le nei. Ua au langona. Ma lo ua nganga loto mau la lo langa le mele lei. O se whatua tuanga la ua whionga le whonga whitalai. Because it's never happened before. Le tupu mo mua le mene. Ai wala ngona le nganga whaftai. I le malanga atu o le whionga le tamaitai Palemia sa ili ngase ngase. Awa mailo na whatua tuanga i lau whionga le whonga whitalai. Whionga le sui Palemia marka peneta. Le fionga le sui tai tai o le tua ngai, ma tato uma. Tato te o mai e pasi tato taro tupe. E leo se mea lea tato te langona ai le nganga loto mau lalo, ma le loto vivi ia e le tua. Wa foi na fai atu mumua, e le mala ese ina. Mala ese le nei tua o le mota. Sa mo le atunu wa uma na tofi, I leo se atunu ufa lolo vali. Po wao tātou loto maanganga. A whai o le fina ngalo leo le atua le neino fua inga. O le mea laba le nai tupu. Ai mo mori lo wanganga whaftai tele. Lo wanganga loto maua lalo. Male langona ia te au lava ia malo usu isfono. Mo mori ele nganga whaftai le atu langa. Whaftai lau a whionga ele. Sui Palemia. O whai walo filima, he le tau whai atu. Tangata malo na teimi. Aso fo ima le filinga o le aso ma le mata i ngā tila. Ai whaftai le tua o le nae te tali tonu I lo balawina. Mai se fo I le paia ma le mamalu maulunga, o lo au waa al tātou kapeneta. Le lava mātou te ape foe vātas, ma tiro atu I lau tātai inga. Ma le tali tonu tātou walea. United we stand, division we fall. Whapena fo I le lai tua le mata. Nei mea uma, lau o whionga le whangawhitalai ma le tātou ngalwe. Ngā tātou te tū al to o ma te pale ata ili. Whaamanu malu leo lau whai ngalwe ngā tofi le tātou malo. O tō lava, pa ia ma le malu o tupu mai. Ta maali in whai launga whare tua ma tausi. Sa o au ma ta maitai. O tō vai ma lima o le tātou malo. E iei lei tu aso. O le tangata fo I malo na teimi. E ro pe o le rumana I usau fai se si o tonu fone ma tau usau fai ai. Al talo lava ia, whaftai ngā lue. Ma lore on sa I o tō whai walo filima. Ma lore ngā lue. Ma lei se I o tō lo tō wafo e malingi fua. O le fua fo I tō te lulu. Tō te sele sele a walwhai ngā malo Samoa. O tō whafonga wa tausi whasoa. Au mai a batu sa no to utai o le mota. What we need is to stand together. The government of the day. Ia se e mauta fe lo al sa Samoa. Uma taimi o tātou fe furi tua inga. Ma vai atu vasa o le tusi asu tusi mai. Ai, mai. Tātou ngā lue whaatasi o wase manui o sio tātou atanu. O lau le fiso, o lau le tolo e tasi le mauna e olo.
I le tau sa iriso tātou wala I māloho. Poro kiki, e umanei, a tātou, ia, whasanga mai, whasanga atu. E alo whaare mata, alo mai, alo ifo, alo ano, alo atu. Sa mo le ainga. Ia whai tātou ma la mepa susulu, I le sila whanga le atua ma le vasa Pasifika. Tātou te anga e whatau mua awala tātou sao le tausi al file mu ma le whea alfani. O whionga le teitai o le tua ngai, le tau whaafulu ina lau tō whaari Fonotaga le mo moli atua lo ngang whaaftai tele. A una whanofo mo mai tau le lei vai leina o au sao nang. Ma upu lafo, Mulinu'u ngang whaaftai. E tau whaafulu atu le ngai, te mo mua ia te au le mota. Mai fesili a muri mai a mua mai. O foi fai valo filima na o le atua na te silfia. Ai e mana tua. O lau ngā lue ngai muli a te lava pēa lau on sai. A leo a mai tau di taimini. O lo e tū pe matangi, o lo ma e ono sa. O a ma upu matala matui le epa, ta tia pēa le maba. Tu lau Samoa. Ai sanga ia ai oi. Te sila fia le mea uma mai le amatanga. O le tātou maftanga. Pau ale mea le whaololo maauai. Tau si file muina I file mu Samoa. Pau ale a. A hela no le malo loi lungo le TV. O le tali. O le tali. Langa o le tali muri leo tō whaafonga le so. O le tali Samoa. O le tali le nal malo. Ia. Leo o tō sa no mai nei. Tātou tau si file mu. O le fatu le na. O le ainga o le fatu atua I le atua sa moutasi. Ai whaifo se ngā luenga. Le tau awa ia lau puata ma whai ngā nei nā le tō whā ma le whautautanga. Tātou te tutu whātasi e tau si file mu o le tunu. O le tatalo le na. O le tualalo le na. O le whautuanga le na. Ia au tō uso uma. Tō whawhine e whawhaipule o tātou mafuta. A le whawhtai whapitoa le nei aso. Le whawhtai le tapo inga Samoa. Samoa le atunu pele. O lau tau whātua tuanga na mai le whainga malo mātou te tū lai e tau ave le tunu. No le mātou te olo pito waa o mātou ale puna ma le ana ina ia manu ia Samoa. E leo whaingo fie le whainga malanga. O lui tau o whainga tā ma whainga tā o upu matala. A le folo le ono me whale tonu. Ai whaali atu pēa le file mua le tua. Ina ia sao I ma au wholaunga Samoa. Ta ia lalo pēle I asasa mani. Ma ia saili lalo malo. Ai tau te vai, le ai ase ngana le fionga te mai tai Parliamentary. Ai sea, tau si le mamatu. Tau si le mawalunga, tau si le whaaloalo. Le nganga nal tātou mo. Ta whaaftai Samoa. O tau whaivalo filima. O lea lau li liwe lau Palemene. O le Palemene na e filia. Palemene Samoa ma tau te o maile nei no fo inga. Si tau whau le tu. Whawhetai o tau whaivalo filima. Lau whainga luenga to tofi e le atua I lau tau tatalo. Ma lau tau whamanuia. Ma lau tau anapongi. Ia vi ia le atua. O tau whaivalo filima o lo ae I manu whaivalo tātou whainga malo. Ma lau Palemene. Whawhetai fo I le puna mamalu ali in whai pole. Tu malo e fia wa inga ma lato tamatama mo lato wai. Leu songa tu mo mapuri tu au ma lato wai ngai le tai ma le va o fonti. Ia vi ia le tua ono la o tau tapo inga. Ai mai se le whawhetai tele ono la o tau whātua tuanga. Na mo moli mai tātou whainga malo whirwhiria. Ma tau te mai tau ave le tunu. Ko lea whatoa se fulu ono, se fulu fitu masina. Ta luna tu la ai lau whainga malo e tau ave le ngā luenga o le tau mwhai atu nei. Le whau outou whafonga umai Italia suis fono. A unga suis fono tainane tali atu a fionga li minsta. Wha malama, wha pula, wha manino, wha malama lo tau whirangal.
o lewa mai lau tautu a lalo mo le tātou whainga malo. Mori le nganga whaafitai Samoa i lau tāpua inga. No tātou wāwha whenga ia i a tutuila mamanua i le atoa Samoa, tutuila mamanua. Tātou fo i o le ainga. Tasi le tamā, tasi le tina, uso tātou. Whaafetai o lewa fusi le whau o malo i le atoa Samoa. Wa matala tātou whiosiosia inga. Wa matala tātou whaaftaua inga, wa whaauru whalero tātou whiala lo whai. Lou tau manatu mai, lou malo tūtou tasi. Amuia o tautou te tua le vaola. Ua le malo tele o Amerika. Au nei me uma. Tātou te whaafetai pēa ono le lofa, whaawauma le lofa tula. Lau fionga le fonga whetalai. I tāpua inga mau le fionga i le awa malu le malo, le namasiofo. Ape nā fo i le fionga i le sui le fono si tofia. Le pa ia ma le mamalu le whaamsinonga i ona tulanga whalupe. Ape nā nau atu i fo isa mātou whaafetai. Whale au i le ala o lautou whai walo filima ma lautou ngalu enga whatino. O lautou lai nei aso se i tau avatu se whaamamlamanga. Lau fionga le whangawhitala i ala. Le nei mata ngalu enga na tofia ia o le pāle via malkape. Ne te manatu wa malama me uma i lautou whaafonga i me uma tau whatoanga. Whainga whaiva. O nei le tae au tui lolo upe lau e la uoso le tae balai vili mai sio watali e vai el mato whatoanga mai papa. O whanau tato pofi. Pētu ea san. O whanau pofi. Pētu untua mana ia lau niu sola waru mau i tel Parliament. La fola le Parliament u whanau tato pofi mōmua. O le pofi ni wha mea lofa me le fionga ni minister. Whanau. E lein tupen whatawai e mele povia au a vea i e whaafi ke pula. O se tala le lei mo au le minister whato angam whainga whaibalanga o lea e mo moli atu lava la uwhi au i aso uma ma so uma. Le pa ia o le Palemene ma Samoa. E fo ia uma atu ngalunga le tātou tia ia i le taunga tālo so i fuanga. Sioti me ai tā tātou o lava tātou. E to toa tātou me tau mafu. Ma le whau level nā le te memori atua. E pa ia le Palemene, tu uri tātou wola whanau lango i mea nei whafo. A whapewa sioki angiangi en sauno Iesu lambesta. Whao ngāre whiu. Whao ngāre moe ngā lo. Ia maisi mea nai tō sit fia. Aua tāte whalango lango tele i mea nā mai whafo. Au ngā lea batu. Tu tō mei o tātou lima ina. Ia tātou ngā whatau lima ina i pēa. Tulanga tau mawhaleu tō whaafonga mai saunonga minister tau na whai le substitution or import le e tātou tupe le alu whafu e tau te tongi ei o loa le tātou te tau mawhai i aso uma Pato a fo ia tuana po le company moa le sa o tau tala so o i lava e o mai e whai le assessment pe whaafena na replace le fia se furu container fasu futu le tātou te tau mamawhai i vai aso uma. O la le tarina mai. Lima su tasi tu malo la ua tofu ma le ofisa. O le fono wha vai. Ia amata lo le ina. Whanga tātou moa. Whanga tātou poa. Whanga tātou pop. Whanga tātou mamoe. Toto ia lava tātou mea anu. O tangi e pu mate ia te o minister whato anga vai ane le whionga minister lango. Au i. Au whionga le whonga whatela. E umai me le tātou te pisai. E matua umalava. Te le lopo lali si me tātou te toe tangi sai. O leo tātou lima le fofol mtau. Sau no le minister ngā luenga. Tātou oe matua lau main company e so soin kapu e le kise mai le laha. E sau wai le kau le ki se mai ka la e fasu senki. Fa pele mfai fai. Em fai. Ne fata vale tu nei la o fiong fong ftelai. Wa apa u meia e no malole le bes. Sa no le minister je so mang. E ta te no fo mar cap and credit. O ka se kupi. Ale ai ta to te sasapala. Le minister tupe mau. E alai le ongo tiute, e ma taxation al tātou tunu.
Na manatu le batu la fa malo si au. I le paia ma le mamalu o le tātou Palemene. O le tātou lima le fafol ni taupu. O le tatalo tu ina atu i lo leo vai le atu nu atoa. Fa mole Samoa au tō whaafonga mai tātou au whai whaato anga uma manu mai tu malo. O le whaafita au li leo wa iei o le tāloa pua. Ma povi. Ma mea ese le o ngai tue whaaleanga me tu tō le au whai whaato. Fa mole. Fa malusia tu langa o tu la fono tātou nu. Ina ia toi tu pā uma tu langa o tātou mea whanga. Ma mea umana le tu puai. O au ia malau tu malo, o mātou tā pena e whaatau, mātou tu e ngā waia ese. E whai umai pāne e pui ei mea te tō, ma mea whawhana, ma mea umana. Wai paulo le awala tātou te mawai. Le ano le tātou te nauna wai. Ua ripotia e le FAO, o le threat le wai ei nei le lalolangi, o le food security. Matua popole, le malo tau pulenga tau mafa le lalolangi. I alu le lalolangi leise me ai maua. Sili a leo tātou ia tātou, o la le tātou au alai whai. O le tātou tali, ia, leo wha solo atu, na huoto si fia. A mole lo tau pa ia ma lo tau mamalu ele i whai en tau rua i se selenga, wha a mole. Wha ailo mai en tanga luenga, tātou na il mena. Talon na matanga luenga whato angam whainga whai. Ati na e hai o tau tu langa tau mea anu. Mea whawhanga. O i o le sam, whaafai le lelenga, leia tātou. Una lea ia leo se mea tātou te popole ai tau le mangolo whai. O mawoi nā mai e le FAO, le whono muri rena whai nei. Whai nei masina o tūna, ia tūna se 4 miliona mo tātou. O mana allocate mai le mele nāe. To e whai ai nisi e tātou nursery peo no whai atu whai le atu alei pata, whai le wha, vai maunga. To e whai popo ai nisi o tātou offices, o mtanga luenga, nana uvava ma maote. A tasi ale aunga, i whatupula ia tūlanga tau planting materials, ina ia tupu pēa lo tātou. Wha moe. O le tāu sangalo na lua, lau whionga le whongwhitalai, whamule mole le au whai whātoanga manu pālangi. O le ai mas tātou whainu melo o tupu ono le maa losi o le tātou whasi Samoa. Sa au lor wha Samoa e le toa ia se popo le tasi na o le wha soloa. O le ma whai ai o na tupu le tātou wati na e o manu pālangi. Al te talo. I taum whai atu le pepa le aver kāpene. Te whautua ina le tunu. Tātou whali utupe le tūlanga o le. Whaalo longa e tau el manu palangi. Ima se lau tā lau, tau nao, sua tali sua. Ia awhia tele awhe tā la. Ala la vai e tātou pusa pisu po. Ia po le taita iola lo. A ia alofa le pa ia man mamalu o le tātou o whai whātoanga manu palangi. O lea ua matala mai tātou maketi mai whafoe. Awe ele miit le lei whafo. Whato a wha lalo lava lau popi. I se tupe le leiwa e maua. O na i lo lea. O la wati na e o lo tupu i lunga. Ai a whai pēr tātou mentality masani. Se alan whawhanga povi o whala velapi. Ia, tau te au le tau ola au le whangota. O no tūlanga i leila se ati na e tupu le tātou manu palangi. Ai wha moe. Ia watu pēr tu o lalo i. Tūlanga o le wha moe ina ia tupu le tātou wati na e o manu palangi. Tūlanga le tātou sosoani sili le mechanization, ia le uwhai atu. Tele o tau no mai tāru sanga mai, tā vale farm cars. Ia tau o mai whawholanga o le tapu me se futau sanga. O le ua avel tāru sanga le whionga le ministau. Tiute ma le ministau ngā luenga. Ta tara lai titi atu tu e le si se futau sanga. Aia mai tā vale le lake, 4-wheel drive, le lake, kapalaika, points, spaka. Tele o ta vale e mal temine mo electronic. Anga vai al maaku kual kala loe re koe mingoi. Ala ia ta vale e lei mo fato anga la vai mafa. V8, V12, V10. E au ngai fe toso a isolo ai me ia tātou te oi awala. Ai ono sa i mai te loa wa luas fulmon tupu saini wa usaini ai minstao tiute.
sa sial tala le minister tute sui tu la fono e le la sui ai fai o kako ai ngo malai fa fo sai me ole miska vale ole abe ko fa fo ai lava mai le on sai fa tu lava fa mo mo na mo tatu o fai fa to anga mo le fai va tu langa na tai fale ya na ua silfia tu langa lo ya tato company e lua lai tai le waf huanan and deep sea ni lo ia nil fa mo mo ta pena sei si me ave yai le company ia watumu te lele waf la uma nei le solo me tato me o kalmo me ya ngang fa style na au fa le bela be kele me ola la o mai kai le waf tu lango metawi fa ya le waf we ave yai tu lango metawi ya ai ngo fia len fa yai tu lango le loading mal offloading ya ma dia la minister se fa sina malo lonse tu la no se wo mai fa sala numero 5 Ioi. O te linga via whalongo nei fo i Palemene le matango fio le. Sausaunga fo i le fionga il minister whātoanga. Mai pia no whaia tu e sauno loi il minister whātoanga. E se le mānei e whalolongo uma al Palemene. Ma pe o mea e sauno il minister. Tari tonu uma fo i sauno anga al minister. E nganga le mule toi la whaafutai la usionga. Ai sa o tali pe ia sao ma ia matango fie fo i sao no anga la usionga tulanga ia tau me ai a tau whaatoanga. Ai ono le sa o tala noa fo i la usionga tulanga le ai le ona le sa ta ua fo i le sao no anga le minister tu. Me fo io fa moa. O le la vai le faina lu se ama lu ma fa lo fionga le sauno mo le su tala tu. O le wa i Samoa ia nis fo company. Le mai fa mo voi ta i toru ai tu la ma to e fa na u fi se la mo. E le vo fa lu ku nei lo fionga. O le vo to tau mai si company e mai foi la tu e tau fa manino ma tau fa ta il fa ngo pa mo pe me le lo fionga wala no to tu de lo tu la le o fe to wala sa ol tu la le e pe si va le lo fionga fo te la le fi fa manino ma lo fa lo la ya mo fa sa ina te me lo fionga mi sta sei tu la no ile ali pata tu pa lunga ia fa stai telele mo leva no e tire anga i fo mo ona ile i la vese i se la unga le patai tupa i lunga. Ana ole vaenga lea i ka konesri ia ua ta ua le fionga minsta lua te ese ai. Patu lea nganga whaaftai. Lea fui sa whaalia le nei tu malo. Le one stop shop le tupa i lunga. E mawai le whale mai o le fui mbu o leo Ministry of Agriculture. O le ua umana mātou tā pena mwhaamale ele o le MNRE. Ia e whaaftai o leo mau atu. 10 miliona le na mai FAO o ta penanga ia ya to le mo se refund o ma tu ta penanga le uma fa male ele ia wa fo le anga ia tu le tanga luenga ia pe o tu langa le mo le toi le anga fa stai ia o ma tu ta penanga mai fo ia va anga le ai tate milo fa tasi ai ia ma le committee ia le ma tu tu malo ia mo wa fo ile fa mama avenga o lo ia va anga sfuru eka ia ta penga ia tu langa nesri ia mesi fo ia fa failele ia o manu palangi ma mesi fo me tu aro ia mo le au inatu le ile matu tu malo ma le anga fa lo fa stai el dia o fenga mi sta se tu la noi su malo sanganga numero 2 tu sa mau tai lava mo le sangwanga matango fie sa u ta u tu langa le au te yo ma mene tātou te tua lava i le toi whare lei o tau soi fuanga i mea tuto ma mea whawhanga se i tu lau le whaafonga le atunu. O tula e atu le vaenga lau salnoanga lau whaapea. Tau whaise pepa di kapeneta. 5 se lau tāla. E sui ai le povi. O se fuafuanga ese le manaia. E le whalongo atu.
au toi seu fo, o toi sau fo, pe ale afi. A ama faina ave le lima se lau, langa o le tātou atu nuu. O le atu nuu, tu lau le upo e tō ia tia, e fia tangata iloa. A vatu le lima se lau, o le sua lea o le povi pole. A e lima se lau, o na whaapea lea, e whai upu iai. A au se mea lea ua tai mua mai le malo. O le lima se lau, o le vadu le o le pofi. O le lato e fete na i lau sau noanga lau o fionga minsta i le sifo i au sau ranga whaapea. Ia peo lai ai e pusa pisupo. E ai sisi la fo, moni lava le fora sanga lau o fionga. A pusa pisupo, uadu i fafo le tatou tupe. A mati te lea i le trade deficit le sau tau o mua mua. Ai ma nei ai o le tau whare au mai, whatupe. Sui whainga ai tu mau whawai. Ma wharo lau. Se tu lo mai lo fiona minsta. O waftai. Ia, o le tali le saunoanga li pata i tupai lunga. Ia, e whapea naso o longona. Langa o mamao tele le vao potasi ma le atu le pā ma le pata. Ai langa le whau umantau no mai le tanoanga a le pata i tupai lalo. Ioi, o la o lato te mata mata le le. Po whea tonu me taunu tu o le tato nasi. Ia o rua le uso a le pata o a le pata. Ioi, ia e pe whape nase langona nei te o fusi oe e wha mamuru le si uso. Ia e lafo mai o. Lafo mai o le umau o nala a whalitato one stop shop. Tu sa mau, o langona na manatu na tate musu nei te ua tilo mai sa mo o a ile tunu. Tu lo ninga ngana. Al fa upunga. Ave pele ave no. Lima se lau ta pula al tato malo. Al tanga tatala le ave no. Afa le tunu furfuru lele. Nei te ua. Tu le povi na tu e ave le sua e lua aferta o le povi. Ale la fa kupele lima se lau. Fa italia le ainga po lalan te utusi e fai. Hata sira fia o e for to feta la yo le tunu ala tunei le o malo e lima se la una pofi. Nai nalto fa. Ata sia le unga ntanga luenga ia tau fiofi le fasi fa leta tau. O tato manu palangi wala ise breeding. Watu nei le asosia lau fai povi o mana o mia se siuta povi e mai o fatu lato ngal luenga nai fai. E le ise mea. E mana o e mai le siuta povi na mai na aluale le tiano le apingi. A fasi anei fasi nek. E ta tau na fai se tapula ma se tua lalo le malo. E pui ai a whapene o lau povi le la fai lo whawela. E na ole sa iri se siuso. A mai sa wafe a watu le mele fasau. A mai la wafe ma. E a whapena le fai ngofi. A tau fiofi le fai numela o tato manu palang. Ana ina to fa tate musu nei te fo pe mai wa fa tonu la uri la fai fatong o le fa lolo ma au male tu alalo ia tupu la tina povi la tu al temin nei tu lo lava o le fili numela tasi le ye ni ya Samoa o le fasi tato fa la ve Samoa ma tu ale ai ma se atina e povi tupu ana tato lo fa vela o si fa vela con sul povi di mario kasi isi fa lave sa fa me uma ele la forse fu a tova ai le fai numela na ole nuti mo o le loto le au fai fato angol mele u yo le ya tu alalo na ai fa sta yo le wa mai lo tu alalo pesta ya ele uma lava si o so e calo fai ya o te atu ngal o e ai e te le te tonu ya te ale o fai atu, a e fia mata i le fale fasimoa le la uma. E sao le tau. O le fale le na, ta pena e Frank, o ana mo uma ia mo breeders le mo melfua mo, le la mai ave fasi. Al compagnie le fato atu na por, compagnie la le na, compagnie na e mai fua mo, na mai lo ave tono masingi ta o incubators, wa e mo me la tala. O te tono masini na, e whafo ai fertile eggs i e mai. Tate mai el tai se fulu afe, tai luas fulu afe fua moe e mai. Na mai lo la ia whaafai lele i mafofoa, ma mua e lo ta mai moa la le one day old. O na tausi la ta mai moa le one day old, mo le tasir vai aso amatua lo, na velo le tua i limo lau fai whatonga. E whawhanga e lato.
Whawa yaso, toi fo i male mo o 2 kilo le tele. Proila. O le mo alane na, e na mai lo le avi, tonu fasi. Understand? Ya, e leo ni tala ole la ia langa e te tūlai mai lava e whapefe siringia pēr upu mau tala le whai atu. E le whai ngai au nāfo i lo sauno mai. O isi tūlanga lau o whionga le whongwhitalai me tau whai ngā whaiwa. E leo o tō sisira iai. Walu atu le tātou limu. Limu le numera tasi e le tu malope stan mene tau le limu fua. Limu fo le iai tala wha soropito o whai mai o le leina mai whale latai e watu masaa i le aba lea. Nei maua ele anai le mumuro na sope. O le tala wha soropito na o le tātou so tanga o le tangi le tamai tai o meto tangi vale. Fia pae lo na whale le leile mai la inga tauan. Ai watu ele io iuta na masai, le la fe i lafi o mailo ngatai whale. Le ala ina fua le leila o limu. Le ala ina fua le leima fe ti le limu fua le maua le tātou nu. O le limu le ala o whionga le whongwhitala i leu whaasa fua o matu lawa i tū malo ai aise se mana o mia le whawhaile le ngā limu longo lau mtanga lenga. Tātou limu fua lea crepes e leo limu la fo ia lea e maua fo ina isi tu o le tunu. O tātou whawhaile le ngā whaisua, tātou whawhaile le ngā ari au, e ma tātou tilapia. E le ima mau te le atu na tatala le tātou nursery le i Mulinu'u, toloa, whaupopo ai nisi tane vai se tele. O lo whawhaile le me nei e tufa atu mo tātou atunu. A ola i tātou rua i seselenga. E a watu fo i mena mo tātou rua i seselenga. O man fo i alufi lana lua se lau whaisua, lana lua se lau tilapia, mana ari au pule ia po larte me ready island na fufuanga. Au mena lau fo ia maleano ano i o koko, o niu, fo la au aina, fo la au tamafmata, fo la au whaisua, koko ma meuma. Mana me whai ngā luenga ese fitu afe tau. So, sa mala, whao, me uma. Malana toru afe. E pule aia. Po laltu langa i whaasoa i lana urua i seselenga. Ai wo manatu e wha malmalama molo tau sirfia. Ina i au tau loa. Ia, ma mai loa tu langa o wha ilo mai. I le tato mtanga luenga. On wha tino i leo tu langa mo o tau. Ma lia lau whionga le minsta ua ma naia lava le wha mamanga malau saunuanga pita. Ia, ua tau fuana whaisina au mahalo longa. Ia, tono leo whafonga fo le au vaianga le i whaiani unua i sesere. E leo tau fo ilo whasisiranga nei aso. Ma fo le malosi. Ia, ma whamamoe wale, whamamoe mtanga ruenga. Melea, ia la whatati ese ngā ruenga al fono wao, mo sina malo longa. Tātu toi whelo, iai. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Ka leilo le a faise e wa maliu matoi inga wa leilo po fe ama o se pupi Se ma, awa ke poli. Sa wan faila insure. Asa yo ka o ba ai pom fang fa sa ulong. pe me fe ya ulo na ke no fenga venga Ngar fam ma sa kama la faila insure. ke fongi se kumai san Oh mai. ola ese kala Nga sa faila insure ko inga ke ni sa. Nga ku yo mga media ko pe. E wi lisa ya ile insure ko inga. se yo la ka he usu ai o ofisa ma ave pe pa maliu O lawin siwa e au wala i se te ngā tupe mo le manai manuia. E mole pui ngā tau tupe o lo soifua. E tua i aile whanau te tina po te mao le ainga. Mai mawhai o na taunu no atu mo so se mako anga i te whina ngalo iai. ale me fai lo sa ka ko yo ko fa maka Na. Toke polo lem fai le long se wala. e de si longa se kama so Samoa Life le inisiua mo tangata nuu o Samoa.
fono au fe tu la fono. Ua sa au silava le whafonga tatu maote sa unuanga tatu foi tau kapeneta tu sola sanga o e tatu wherafrafo inga. E whaleo pia se tu alalo no fua. Ia lofa suis fono e fia whau ila bea. Ina ia ngai sao ia o tau whau ila bea mta upsa la ngā ia o tau sa unuanga. E leto e mo mia sa unuanga whalau i tele. Nganga maulungo le leifa ngā solo o tatu ngā ruenga. E whatati ese tatu tau manga mo malolonga lo sa unuanga le fionga le mista whatu anga mwhai ngā whaiwa. Leo tapa mana ngā whalalo lo fionga le mista whawa melau sa unuanga. Lau fionga le konfitalai. Ria lau fionga le mista si tuatu la no le su malu mai ya no manu matas. Ia, whamalo whaftai le. Le fo iwa sao ialo le whamalo stino sa alo iei le. Pa ia le maota mai, pa ia lo ofisa. Ia le ua whalongolongo ama le fia le saunanga le fionga le minsta, ma ta waisi o matou tu malo. Ia le neila le whainga ailen whaine. So tele a sui na fisili mai e tia. Pe matai whamaulia ia saunanga le fionga le i le minsta o whatoanga. Ia ola utalia e, o te vantua le talia a le siurunga li i tuaia mātou. Hai atua le toi ina, ele i umatu tala e whemelon na tōrua. Sa o le lei papa, sa o le... Ia tau, ia ola ua lea tali le vaenga lea. O i whaini tō, leo tō talo mua. O no tō loa leo le mālei o le mele, sau noa iai. Ai lea sa o le lei ai, o la la whau le pā. Ia ona la o turo ia me le whaasao. Ia ona alwatu ro leo le limu ma le tūlanga umale na sao noa. A le o le anai le ale tui atua le ngā ave i le whasale anga nume le lima le alenga mumulu ma le se i o tala atua le ngā whaisisi taime o muamua. Ia ma le nganga whaaloat. Alo, whaftai. Tei fwoi rau whionga le suru malu mai anō manu matasi ia. Whaftai o nau e whamaunia sa anuanga le minsta o whatoanga whai ngā whaiwa. I nisi fwoi uso o lo tau whai mai. A wal tato ua isu a setselenga. Me lea ia malo whaftai whasoa. Ia lau whionga minsta. Ia, tule mai. Whaoa sao no. Whaftai natu a malu i whaule te ringo le sua. Pale au tau tenga. Wase whatiri ngā malo si le nei vai ngā le aso. Ia, lufi leanga i tele u pulau. O el tu mua toa yele tunu. A tato wolo le tu whale nganga na e launga lo le wha apostolo. Amu ia e le va ai mai e tar tonu mai pia. So ni foi na i o uso. A tonu lava e halua luale lei. Wha soa ia le tamau ainga nau e maua. Talu tato maftanga. Wha soa ia le tamau ainga talu ona e usta. Ia lele miliona ta la ma mea tato nu. E lea wa se e maumali mai mapu ni fane ono lea o lo wa lofa i lo tu malo pa tato malo longa o atu la am talanga le ano mal manu lauti la fai fato anga tasi lava le auna ia lava tau mafa i le tunu lava me ano lava me le na iai pa wa lea. O le sosoani lea ua tau whainitanga luenga i whai mo lau whai whātonga. Mantua o tau o le whale tupe leo Development Bank. O i nasa whai ma whale tupe o le au whai whātoanga ma lau whai whaiva. E ta i e o ma le teimi nei ua whao ma lo le mena. O tumu isi pisi nisi ese. A tu ulma fuanga na leina whai i me lea o le Development Bank. E particularly i whātoanga whai ngā whaiva tangata e leini aseta. O tangata lima vai, o tangata tau mawhai, o tangata pito i sili, na maftia ia somo. Peita, le auto e tau mawhai nei, le fionga tamai tei pule, min sta tupe man tanga luenga. To e ave le 5 miliona leo ave nei e to e tau amata me lea. Na auto vai le tele lo whawhita au li easy commercial loans la iei. O loan na o atu uma whao le tupe, ai vali ano lau whai whātoanga ma lau whai whaifa. Ia, a whaafonga mai tato o whai whātoanga. Lava mai leo na sa.
Le tau tonga fiti e tunele a wala e mawhai. Eina sauru tangata, luas hulu afe au kia pura lawa e lalo, e fua les whamasinga. O karantina na. Ahol kato karantia, atu rasi singa, ale Development Bank. Sa mawhai na lo nai pasi, lo nai loli. Angol mena sao lai lo matou ainga. Mo direct discussions i le vau whai whato, anga me mtanga lua. Ia wali liwa, wa wha commercial bank le mea. Ena sa ulo leo tangata whai whaatoanga le ise aseta le aini tulou lava e le olo na to mai le metau nei. Sa ulo lave la vea solo atui. I regulation wa si ina level of regulations. Ma policy the bank. A o i. A mana o nei al whai whaatoanga e usfuru wafe u nei a. A leo tato wali tolpus talo. Varsfuru. Tato wol marketi whatau talo. Lusu tala. It's the best time for the farmers. Taimi nei. Aole anganga le mori atu. Ia lava tau mawhale atu. No. O le whasilinga la lau whionga le whangwhtela. O le aru whaatara noanga ma se tasi o whale tupe. Te lo fo o le la inei nisi e la tau wea whir whale tupe le. Samoa National Bank. O lo tau whaise scheme te le lava. O lo whai ui unei. E o la iei lau whai whaatoanga mana. Mia loan le guarantee mai le vau lima whet sforu wafe. La e whai ui utara noanga te mi nei. E o la iai nei tangata nei pito siri na mana mi. Tangata nei o la iai fua o whae le leanga. E fua mai lesi whaatolu masina. A o le me whain whao popo. Le whain na mana mia misi mea pio. Istu langa me whapena. A whafonga mai perestene umo o tato o sosi rau whai whaatoanga o porum savai. O man tato tele noa. Ai ona sai turi o le walo wha mai le tato wharetupe lea. So sani mo tatou lima vai. O lo e fo inisio scale la iti e le vao le lima se lau le lima afe. Mo nai tangata whai fuala au aina. Fuala au tau mawhamata. Mai si tūlanga whapena. O tūlanga tatou maketi. Ua umana pasi e le tatou kapeneta. Whai aso rente atu nei. Tatou i tūtino o le Export Authority. O le tatou mtanga luenga faude nei. Le angafa e so soni lau exporters umalava e ave tatou fuo whae le lenga i whafo. E leo se tamai matanga luenga i te le, sa wha moe tu iei tonu ma le import and export. Awa mata mua le mele le export. E li lifa i fuo whae le lenga, whala waina, ia, ono le mele li lifa i ele maa losi o le tunu e mwhaina nato whaia. Ia, lau whiri le este tausi. E whatu wai se vaenga e amatai na lola le mtaupu le avi whafu. E le tatou whale na whai au kilani. Whai ngā malo mo manei o le tutu e le i whai ama se me tasi ai. O le la o atu tatou whai ngā malo. Ma tatou fufonga whaune whai ma to manga. O le la wina o tatou o loi whafu. O ei whai nisi o tamari o le atunu o mai tatou. Atunu nei whai loa mai whai la tau plan. O le mena pito i siri na vawe le atina e o fiti. O le network a fiti. E fe so tai le leile whai whato angai fiti, ma le whai pisinisi i New Zealand po Australia a fiti. Le e le store chain la fiti e ta o le whokona. E so se dairy lava i New Zealand. E pule o mai le au fiti in tiani. E koneti sa o mai i New Zealand po Australia i fiti. O le ala whai ngō fiele nana avatu o loa a fiti. Avatu ave sao ai dungo fata o whalo loa a fiti. A tatou, ia le ai manisi. A e whesiri i New Zealand a topo Australia, few, very few. A e leise whesota inga wawala lata, ma le mela i eitu logo o whaungana le swafo a fiti. Ono le lato jainena, o lai pito siri na wawe le ta vili. O le whatongo loa a fiti. E le ngata i fua wha e le langa. Oi, whala waina. Manisi meo metau lima, manisi products o meo metau fiti. Whatau mai la to whaloloi. O mai la se tasi o alo le tunu. Lawa mata nei le tau mo whaingo le mena o le franchise shop. Lai whainei tono New Zealand tau le tasi market. O sunga whawhenga inga i ato le foa. O fitu nei ona whalolola o set up i New Zealand. Fitu ana Pampensini. O le whamoe moe. Ina ia lava tatou outlets. E sauli ia tatou products. O le buying power lai New Zealand ma Australia, e tō tele tatou tangata, la tō te whaatau uma ngā tatou mea batu.
Al mela tupu, ele o lava tatou sapalai a vei me o. A watu foi nei mea nei tatou tangata ini, e watu tu i lalo fata. Se longa umana fata, mea isi atu nu fata atu i fata tatou lunga. E umane, ya, ua leise lifetime o le product, ua pala pe ua tuwai le taimi fata wai. Al wha moe na o ngā tusa le lei, ma le tatou wha moe au ina atu le tatou export authority. Ina ia mawhai o na o le o loa i le taimi sao, ma o loa i lima o tatou tangata, tau ma mawhau mai. O te tau nuu ma le luafe su ono pena o le lima container le masina. O te wha ma vae wai le vau le luasfulu le tolu sfu container. Taimi le nei, o le whata vale le mele na. O i o le tatou ulu frozen, tatou ufi frozen, tatou talo frozen, tatou manioka frozen, tatou taamu frozen. E ma tatou talo felesi. Pato ata tala mai nei Australia le tatou fresh taro. A o le metotia le o sa wai tatou loa i o. O le talo wha aisa. E ango le talo wha aisa e o watu ma le ono masino wha ata work container e umin tu. It's a method e ma whai eina umi le life shelf o tatou metotino. O le tulanga i le tatou este tausi i anau o whai atu. O se tasi o wha lapo tonga sa le tauan tu ua. Tauan tatou ono sa i pia e whao ngā peitai. O mai umele malo ele le este tausi avele menari ma abe ile. Il Samolen. Ena whai ei la ia atia ile stete. Tutua iai ona le fitu afe eka lei muri whanua. Whai le fesuia inga i male e Port Authority. E avele whanua le e Port Authority e ave suia i male whanua le stete. E leise tupe le stete mauai. Ai whaftail tatou whainga malo. O le whatu a abatu se urua i miliona. E a male miliona lona lua lena abatu ni le paketi. Se i tau mawhai e pele wha le stete tausi. Se tasi o meo lo tau mwhai mei nei o no tūlanga o tau tāra sanga i whanua. Ia, peo na whai atu. O le la sanga na no iai i fufuanga le tatou malo. O whanua al tatou malo ele o tue whaanga ina a o lo tua oi manu. Tue tu atu e so sani. O lo wha solo neitara noanga mwhai le loo. O le whanua. Wha solo atu ai i manono uta, manono tai, apoli mauta. Apoli manono uta, apoli uta. Sa matau. Si ufanga, whale latai. Le whanga, sa tapuala. Aua leo lau tatalo o whaafonga o mamai tatou nu tua oi, e o tau whina ngalo marilie. Aua tau te toe la asia tu langa e le i whaai unga whanoina. Iai labar teimia te ho o atu ai, a watu lau tau sui whai pule, tatou tala noa le leile mea toe whaamatu watu ma utou. Ai whaavanga mai le e ngā ele le se toe tau whai el tu langa o tatou whatoanga. E ala e tatou whale ngosi mea, ia manai mea ia tau. Whaatulanga atu nei e mo ese tupe o le tatou este tausi. Tatou sros, ia, ele to e tele se upu. O ma foi no tō whaafonga i. Tele ma le anoa noa i o me umo lo whaatulanga ni nei foi atina e tele al tatou malo. Watu ai foi le nganga whaafitai, le whionga le ripule. E au whai ngā luenga atoa. Ia ma uto umo lo ngā rue, te mai ta i alo mwhanau le tunu. Ulo ia o tau, le tō mai whaapitoa i susuenga whaasai nisi. A fo angana na vei o tau tau te aonga tau te o mai whai me mo le tunu. Ave iai lo tau whai me le lei. Ave iai lo tau malosi atoa. Tau te o esu e me ese uma. A wāne manuia nei fo i whala popitonga le tātou tunu. Mori le ngang whaaftai la o tanga luenga. Kato angan whai ngā whaiva. I le sunga i le ripule. Ia ti la fono. Hunters, David Hunters. No manatu o leo wa whaali mai ana wha mawaenga i tonu al mtanga luenga. Vea nei tu la, e mamori ai, ne whaaftai tele, i lea fo ita mali i o le tunu. Mo na whaivalo filima, ma lana tautua o tautua i mtanga luenga le tele o tausanga. Ti la fono, ia malita ele o le ngango ni al minsta, ma le minsta langolango, ia ono tu langa, ta upu whale ainga, ia ua motu si ai le tato maftanga. Ai sila fia le tua lau tautua sa whai mo le tato mtanga luenga nei teimi tele. Teimi no wai minsta ino sa wai piki o e tate ngā lue. Ia leo tue tau no mai a lela e. Hui o lea, whamanuia le tua i fufonga umo la ngafa. Mo e leo so,
Wāfuafuanga nei male rumana ia oe malo ainga. Puli le ngang whaftai ngā luenga. Umalawa sa whenga i mo oe malutanga luenga. E whangalo ina fwoi se tasi o tamari o le tunu ia mangele sa mato whainga luenga i tūlanga o whainga whangota. Ono tūlanga lava i whaunga pisa si. Ia ele au lava le pule au, le pule pō. Ai sana unau pēr tūlanga e tawai o na. Iei tūlanga whetu na iei tūlanga masani. Ui o lea. Ia ele umal whai aso le ri ima ele umal whai awa noa o le tua. Ai mo mori fo ile nganga whaftai, ma le nganga whamalo. Ia ono lau tau tua fo le manutanga luenga ele umal whai aso. E taimi foi tātou tue wheloa ia si la fia le tua. Lau tau ngā luenga sa whai. Ape fo ile pule o tātou por kalame o Saffron. Ramona, ia e mori atu whaftai ia te oe. Ono le fo ufai lo mai fuanga mo oe male lumanai. O mea le maalofia, ia. Puli atu fo ile nganga whaftai tele lava. Tūlanga o la sanga ma fuanga mo le lumanai. We wish you the very best. Ia, ai awal popole le one tangata al tātou mtanga luenga. So o le fau mo le fau. Ai nisi wa esi le fia e. So o ele ngā luenga o le tātou Saffron. Se tasi fo i o tanga luenga sili to tonu o le tātou mtanga luenga. Au tō manuia nā. Eisi i o uma, ma le tātou mtanga luenga uma, sabai maupolu, ma alofa aftailo tō ngā lue. Malu la maa upu ma le minista langolango. E ona o la o tau langolango le tātou ngā luenga e le whaingofi. E ngā tātou le whea ngai ma le atunu. A fo i tōti si fia e ala na le ofi lo ofisa o le tauwha ma le eina. Watu ma leo mai. Lava lo tau on sai se taimi fo e si e lo leo. Ia upu a ia wha sa o le ainga. Ia ma upu whata mai watu pe ia te o tau. Ina i o tau langona e leise sintanga luenga o loo feu rufa iai. Le atu nu o mtanga luenga o whatoanga a whainga whaiva. Ia, no tau nu mai le lau a whionga inai me la iti lava ia langa lea whato a whio mai le whionga le minister of so ta inga te lupe. Whaftai o lautu e tau nu mai a sa utaptapo i atu ma tapo ia le tato mtanga luenga. Tasi asi mena o na tu atu i o taftafa. Sa au wala wina le pule o le Vodafone. Pa le pule o le didi sa o le mai se fai, mai se tali. Wa matua i tumu lau i meli, pa tangata vidi atu i le whaitionga le anga tele service and network. Ua overseeing i aipo le an me le tupu. E whawai whaafonga i saunua ngā sui. E le i whaiani ngā luenga u matua overtime ta alpiti. E whawai sila ua e o whai lawal potu al kapeneta, se o lota maan limia. Potu al kapeneta. Au o tova ai i ai network. Wā, ngai koksi fia o tō minsta al kapeneta. O le potu sili lena numela tasi e ntauna masau pe o le sau o le like le mea. Alal tato me, no te fiu whateltali. E na ona watu whapena i lau whionga, ina nei o main company e taa alo i nei a tato. A ien tūlanga whapea, lo awa noa pe nisi network o mai service le tunu. Ini tūlanga le lei, ma whaasanga tonu, wha maoni, mo le kiriwa ino le mta upu lea. A tu whapea e whain mato whelo inga ma le regulator, a langa lewa e taunu mai, ala whatu. A whai e tūlanga unsatisfactory service. Na ina to whai lau whionga, ina ono tutu i malo fie, au lau vai. O au ia le masina, e leila loi fo le afe lau pire tongi le internet, ma lau telefoni. It's one of the most expensive network ever le tunu. Ma le Pasifika. A tato o le, hawai ki keipo le tutuila. Lima sfurta la American masina, unlimited. Ala me le tato. Ele ngata lai la whainga la tamuta. Al mele le le work le leisa wa ima mea uma. Nan whapena atu o te leso o na whaia se tala. Au whionga le minsta langa lesa unu whunufo atu mata pua i atu watu iau aho. Te sila le iai. Pe au ta alo to lua lea. Olo o ngang whaalo alo. Ia, lau whionga le minsta atu pe al tato komiti o le miliona. Ia, le pa ia naitu o le mota. Uman whai tato tala. Let's move forward. Tato wanga i luma. Leo sa no atu minsta tupe. A e alofa i lo tu malo. Lango tato bloketi. 5 tausanga, 5 miliona mo oe mo lo tu malo. E ati na e lo tu malo. It's never happened before.
A fo fa tu lava ia tem. A tatou fono le nei o tau tino atu lava. Au tino atu lava. Wa lava taimi nei sa tatou fe upua iai. La u mai la u atu. La taimi nei. Tatou o e fusi le fau ma no. E no fa atu le o umano. Pa manuia ele. Amo mua atu i atua. Na mamalanga male amo mua atu i atua. Se mamalanga na maofa atasi eki. O bea uma fonga fetalai a sui Parliamentary. Nga fontoe o ma upu e na whaitere mana o tu i lalo le mele. O whamanuia. Tu lai mai o le fionga i. Tu whala mua tu i atu. O whatu fontoe. I will support you 100%. Au tai ei whatasi nā. O no lo tele tonunga. Tō whinga o me mai le tua. Pai ei. Ie tali tonu. I lo wala wina o lewa e sui tai tai mai sui Parliamentary. Tali tonu. Nei ma se me tasi le ele al finangalo le tua. E lei se me ta o sui tai tai le tai tai. Wa for step una me. Wa e vai le lofo le tua mo e. Uso. Sa unia le tua lo taimi. And you have to believe in it. Lau fa mani anga na. Te ro foi le so ro tala mo. Te ro foi le lafi mo le ke ro fa ro kala mo. Le fa mani atu. E te mama tua ia te. No, eu vou ver lá ia. Maria, o filme lá. Mas já sei todo lá no né. Tunga te ta. No foi. E ne foi tau a fia na pe. Ma tu no to ia to fi mai ma to yo. Ya, ai. Oh, le o tu lá ia. Va na tu lo filme al minsta sa le. Ta malanga sa ta fio e le tu no senga. Ya o te fifa manatu atu. Saka kua wasin pesca. Ela que fiefsilia. Pesa fa manguia ya pescar. Wanga ku fo i mai lo. Fai lo malu fa masio. Ya si tu le melo fo ngal mista. It's a long story. Ana o no fa manuia ia. No lord tau no ungo me nei. Ah, fengo fiela malanga. Uso, ele i whaingo fie, ai wai vai le tali e le atua. Po a whengo ia ina ma whisuinga e whai e tangata. Tā pena e le atua re tai au. Area. Aua whai nei tēnā ia lo whina ngalo pe, whape te lea mana ia re, tala upu mana ia batu. Nanga wata tau. Oi se si oi sili. O tala whea ngai le leima oi. E leo ni upu la e vane ai, nanga le wha longolongo le atua e mato upu matala. Paua leo la uangani na ufeonga sui te itai. Tau si tato vāna nofo. Fautuane. Fautuane nai tu. Wa lava lea. Na ufeonga i le momua tu i atua. Wa lava lea. Le fau e whaafonga mai o le fau i avel tu alalo. Le aulango lango umani nei vaenga. Wa e ala na tali atu. Ia le saupe ina. Ana ina to whaama le fautautanga i le ufeonga. Se tai au fau. Tatou whawhile mū le tunu le mele alu rungo le Facebook. E wholo ale ona. O upu e ngata i upu o ai lo taola, ua pule tangata i lo taola. E si sila man mele fai. E wholo le ona. Upu e lafo le tamaitai pale. Mia maa ulei man kapeneta mal fai ngā mano. A le ai o lo arfua. Lofa ya Samoa uani to e langa se maa. Pe manunu se mea. E fai whaafonga meni a ingol whaatua i le tua Samoa utasi. Tato mole ngango le loto fa mangalo me lon sai. Tato wana va masani le na loto te tele. Tato on sai pe. Ale fa ali me le tu le wala la le wala. Iva valu se la miliona de foreign exchange reserve. Fa decimal fitu le pasene si tiol to mawai. Arwese ai tala fu male tasi decimal lua ile iva se la miliona o le tali le na me le tua. Nā rue puna wai ma tātou ono sai pia. E o tō whaafonga mai lau, awe lau. Te au whamalosi le lai tua le malu. Walawa i. A whaafonga mai fōi le lalolangi atoa le au langolango uma. Whātua i le tua sa mo o tasi i au tō walofangia. Talo ina ia tātou susu e se lau pepa fau ma se moi fau. Ina ia file mū sa mo. Ori le nganga whaafitai muli. Tapo inga siya ministana ulango, ia mayaba alofa aftai
Ia e sauri ma lo passport na lo malanga la umele la fai. Alu e teiku mata Fonotaga ma me, I have to stay home. O so swani ka peneta la ngo lele o nei le. Fionga te mai tai Parliamentary. O usu pe le ya ale matu ma mau. O le upu o le pese le whakasa e le tutupu fua me whapena. O lau whamalosi, sa matono nofo fo ina maolo, ma le atinu, ma le fionga sa whapito. I le ala lava lea i le manuia. I ala lea wautou malanga ai. Paua lea, iautou wo ma le tua, ma loutou te tonu. O lo o tau finau i le me manuia ai o tau, ma outou tu malo. O tau te amana ia fua upo sulama, papena upo uso, whamalo si au. Ai a maua vanoa, toso i ele mai a pa whape manoa, mi se so sani muni. Aua tō te tūla fo ia, a le nganga, au tō whale ngoa matua, talenga fo ia tū, ma mau o te tapua ia o tō whaiva. Ina ia manuia la au tō wā ia te taue. Whetuna ia ina i tūla fono na lape i fo i teimi o mua. Ia ma ia maua lo tō malosi a warfa a fo ina, o me uma ufina ngalo ili tatu i tū malo. Ia, whai umaisa utala ele, nei a ingol whatua tua ele atua sa mautasi. Ia, whamalo non sa, tatu le whatasi mal tatu te tai. Ia, o lo fio le fionga ele, sui Parliamentary. Whamalo lo tō on sa, whamalo lo tō whapalpale, whamalo tō usufono. Whamalo fo lo tō lango i mea umalava lo tatu tau mwhai ai. O le whatua tuanga sa moana mai tatu teo mai tau abe le tunu awane ngalo. Tā te lei whāno noi i se pule. Tātou whāno noi a Samoa e mai whātua tuanga. Whātua tuanga lea. Aua leo tātou vale tu lima. O le arfe soa ingo leo langa nei. Ma upu matala ma mea umolo o tātou wholau ai. Tātou wholau ma le whātua tua. Wa au mai le whātua tuanga a Samoa. Ia tātou. Ia, whai usau tala lo tu malo pele. Ainga sa tupua, ma ainga sa mali toa, ainga ma vaenga. Tua, pare limo sana SS, yo tamam tamafa le nganga iso se tu taulangi. Tato tu malo wala fio auto sao. Mai se falo polo to finga. Ya, e moli atu le nganga fafta tele ono la auto fa lalo. La auto pule ma la auto fa tu tuanga o le lo ngona ilo leo i Tiafau. O le Malae le so ona ta ele ta spisi Jesus. Le Malae na sairi ia le la unga Samoa. Nga ile tupu pa ma wala no fanga o le tia. O le tia na fafau i le tanga manu Samoa. Hai fa taila to fa la. O lo mo wala malo se tau avel tatu tu malo. Ona sai. Tu langa foi o tatu wati nae. Ia o telefon va o tatu for committee. Ia tatu wati nae ono sai. O le mea sa o lava. Tātou te mau aile file mo. Ele fo o tapisa i tātou masini. Ono sai. Ono sai. Ono sai tu langole. Wafa whenga iei. Sau alta malang. Ia, malie lau whenga mistau. Ia, ua. Fo maile sao. Ia. Palata no merfa. Ringo amtua. Whaftai lau whionga le Fonotaga mo le Awanoa. O tulai atu ma le whalol tele. Le whalawlaweina le saunanga matangofia le whionga le mista patoanga. E peita ia wa langona foi le atau waa le pai mai o le saunanga whamawhanwhana le whionga le mista. O le a saunoa mai le mista e whamanuia mai a mato. A le a mai la uli ile o sula manga. E ko ke saungi ko e whaimako paroka e le angama la uli ile ko ko. Alo tulai atu, lau whionga il mista whatoa. Lauli, whaftai tele, iau whamanuianga. Whaftai mātou te loto tele la vai. Mai mātou tele o fo e masal salo il tulanga o mātou iai il teimilei. Mai iai al mātou tel tonunga o lo sila fonga lofa le tua. Tulanga o mātou whamoe moe. Pea na utau talatu tono o Palemene nei il tula fono lea. Ui o lea. Ia o lea ue lunga. E whaftai lau whionga
Kon toi, lau to fai le amual tua la wafo, pa kai kele iau whamanuanga. Eo, pa tai foi lau saunoanga foi. Ma ua umaka kalangoa e saungoa mai oil lawyer. E manuia al mato whamoe moe. Ia na, eo, wa oil lawyer ke interpretinga menge i o court. Ia, pa tai tele, manuia tele le fono uso Samoa. Pa tai. Oh, jogar po vitalai. Turai mai. Ya se turai mai na. Jogar. Nei mole silofia mai no ho malama foi le mot. Sa o na mata no. Ai le sa fo tuanga le na mafo i fa mava. O ele sa fo tuanga tu la foto. Pa wala le menino. Ia e tawanto e fai a parot. Mari dia ia. O te o lo voi pola bede sa o fo mai sui e ko bot. O tau na o ta penan par. Au ke loa luke manguia lo paro. Lau whianga whangtalai, menu kastasua. Ia, sei. Le saunanga le. Le, au te le o whai atu e jesi tu. E sa o ngā mākalangoa. A o langa tu walalo mea te. O lana civil fiel, le yaltu la fono me manuia ma. Ma o ke fia peki aku jesi o kouia i le whamasinonga lea. E mā lol keisi nei, manuia le fono. La whianga whangwhtalai. O se anoa. La le tāua le nei tu malo. Ia, vai mongo no me tas. E moli le ngang whawhtai le. Nei whai aso ma le usunga whono le. Pa ia nei mauta. E mai tau a ma totoa le nei sus whono le. Le whau unga i tō whionga i minsta i la unga. Mata mai ai le minsta o si o manga halu atu ai a lewa. Ma le whai misau noa le whionga i minsta o. Whatuanga, ia, a mea le aunga nā whamoe moe. Tātou te ngāru rue whātasi ai. Ona leo wā whea le mato le nei tū malo. I nei sui ia. E pe e lea nganga fo ele na le anfa peo se musumusunga mai lea nganga o lea tū e whamawai. E le whi ei. E le whi ei ma tu e tala noa i lea tūa. A wa whai ale la tau, whai unga li whisiri lea tūa. La uli, tai mo le saunanga matango fia o pia mota. Olo, to minsta ia la ngona fanga e tia ai ko wala tu la ia le se me o nga se le nei tu pe o le fe mai ma tu te watu le van ma tu fi watu ma le ta tu te ia o le nai tu le al nei tai au ma le fa longo ma tu ai sa no anga le fionga i minsta le nei mota ia la ngona nga fa tai lo fionga fong talai le ia se me o nga se le nei aso ma le malo ma lele malo foi la ngona i tino matangi le lei e o le nganga o le atua la ule ia malo sa no ia te masalo ia o ia le fa moe tato i tu malo i tato milionga fa mole si se lo fai fo nei te ia ina o le minsta sinia ia lo fa mai tai tu malo la fionga fong talai e pauna le mato tala na yo sui na yo uso manuia fa moe manuia le fa moe lo alo te o lua ia le mato nganga mal fa tai lo fionga fong talai ia se tu mai sui o wafonti. Ia. No fo lewa. Fa fonga foi il mauta. Ma ka ngo fi foia sa no ngo ia pis foile. Ko fa fi mo ka. Ia le na ku la yaku, la fonga al fono. Ia ngo le sa ngole lo so fa puli. O vai maua. Ang va pe ma ko ke ma fu ke le ku ma ko ke le fi ei. Ia lo bufoi lele, o le o fia, ina pese ia ma le hotel, le la sa, pese eile, le a foi le, ko fale ko koia ale fai unga yo mako, sa mako ka kano ile ku, ao ma le po, yo nga mai no le kari musu inga i mako, o koe fasili le yasu, e fa mai sula, mo kwa sa o har ko me nga o fai, ia ma nga falar, mo ia fon. Ia, malo, fa kai. Ia, se tu la mela whenga le mista. Ia, ele o toi umi. Ia, leu tau whae ula taunang. Lea ua so ula le whala e tusa fo i whamaniang. Ale, ma mau matu, lea ua uwhai atu. E tā pena e le tua lea wanoa ma lea wala. A whai e le tau lau al whamasinonga, tātou whai le palota. Hau ane e tātou o masalusalo. Eoi. O le au wala e whaafolinga e whaingata, e tā pena i le tua. Le ango lena whai lau tō whai unga mai le fatu. It's not by the mind, by the heart.
lau tua lalo na vatu. Save yourself first. The constituency and the authority na mai o tau. Au ne o tau tau muri le ala. E man tua na u fai atu, ua whamanui, adang whamanui atu fo isula marina. Heo tala whauso, e ua nei ngalo eile so o Yesu a tau toma. Sei longa e pai fo atatung, ko koru le lumo o toma umaia. Sei longa e whape mai le rifa ola tu, mai le lima le manua, na whatoa te tonu na. Ia whai usa u whawhetai lo tu malo pele, ta po inga o tau o tato nuu, tupu mai e tamali in whai launga whare tua matausi. Ave pelo wola iau ngā, tau tua tato tu malo. Pule o tau, e le whai moa ule maotare nei. Sa ufo le tae au e afu wai lau tau tua mai. A o lo o ta pena pea mo le muri mai. Te le lopo ai. Ai o te ta pena i le mo muri mai. Na ia alu pea. Nea tina ina o le tato tu malo. Ai pule na. Ai nal tō wha man whau tau tanga. A o lau tau ta talo ma lau tau tapo. Inga e oi nā wha tia le tato malanga. Ta pena pea le tua vai manui puanga e asu asu mai lo ngutu i teimi uma. O wai loto tele, loto maua lalo. Ma le ngango le teletonu i le tua. Si au toa lua pele, ma si au whanau. Mam, si la fia le tua mea uma i lo loto, i lo wa lofa wha maoni i a teau. Ma le tautua ino le ta tofi mai le tua. Au whanau, o tau on site, follow mea nae tau te vai e. Inu iai. Inu i mea uma e tau te vai e. Tau te teletonu a o le inu, tau te inu. Ai ave o tatou wau ngā mo le tunuu mo le tua. That was Papa's desire. I o tau teletonu. Patu lau whamanianga mo le whaftai tele mo ngā luenga uma. Oi o to tō tatou koko ma whai ma popo ma. Wali tatou povi a tasi nafta whana. Tau si whale lei ma vai me uma mo le so. Ma oi a onga i a papoko. E nau, me le lau solo au te re loa vai se mea. O le alofa o le atua, ma le tamau ainga o le atua, e fōa i mai le ata mai le tangata. O le poto ma le ata mai o le mea le atua. It doesn't have to be in paper or in special qualification to be written. Tu mai e le atua so soni ono lea. O le ala i le pule, o le tautua. Ia, fōi mai sau tala le neitu lau le whiawhi, lau whionga le whongwhitelai, malu al Palemene o sa upu o pa o papa. Ia, la fōi fonga ba tele. Al whamoe moe ni e whiawhi, whaafonga anga al tātou watunu, whaafonga tāpua i mai fōi o tātou ainga, paolo mangafa, ia tunu mamao na Samoa o lo ta ape le larolangi ato, a sila fia e le atua, lo tau tau tua ma le tātou watunu. Ia manu tere ina ni e whiawhi, ma le pase ina o le tātou tara le tupe, whaasoi fōi ia mai manuia. Ia, se tula me lau whionga mi stasoi fō maloi. Le ai lau whionga le whongwhai, esele. Tau malingi loi mata i le, la unga wha moi loto. Au lau tula i ato na wa umale la unga da whionga le mista. Ai au te wha manuia i lana povi no o watu iai. Le ua maua le tala, ua whanau le povi. La uli, o le povi na e tala pealo na ngafa. Maua i au povi, whaftai mo tia pula. O al mele o fetau i le tau o tia pula ma le povi. Ia manuia, whaftai la unga. Ia, ua malo sa noa lau whionga le mista whatoanga ma whainga whaiva. Ia, ua manino le maota i le tofa, mai se foi le lo soifua tautua, ma soifua au na le tatu malo. Ia alo atangia e foi le tulango o le alofa i le tunuu, ia ma le tau whainga o tatu tau whaine iai, me lea ia le tau seru atu, nanga tele o pulou, pa ua foi le tufa lenga ngai alanga o le o sinia ua. Lava foi lau silfia, ia matulanga uma le tautua, ia malo whaftai, te tono foi leo whamaliaina whafonga anga le mauta, i nisi foi mta salanga, ia tono leo o uma ele saunwanga, ia whatasema whaalai, au man whaalotele, ia ua lavalanga i lumo le tatu tunu, me lea malo whaftai, ma o pēr malosi man soifua, ua le tautua me o unanga, ia ele ngata o tanga luenga o tatu malo ia o le tunu a toa ma ngaluenga le tua
le fo ila mtanga luenga fa toanga fa nga fa ia o le fa mo le o le tunu ile no manai ia o tatu fa toanga ia wal no manai o Samoa ia o le tatu o masi ui ia o le tatu le li sui palemia o ia le o lo to fa to te fo cabinet ne vai te ia te tonua ia o le o tele na fola sia cabinet ia ai la fotia la fionga e sam up mai tatu cabinet meu ma ia ona panga solo le tatu tala fa popo tupe ia lo fionga sui palemia ia fa lo fionga le fonfetalai mo pea ona to si le fa le tua le nei tu la le aso le wa o tele na yaso o falau mai pea le fono le tatu Palemene le ngona lava le fa te sibai o le fa wow continuing education seminar malanga e ave fa foi fono fa lau i tele si le fio lau fega luenga o mea umana o lo tonu le longa nei e a fia i foi matatongi ai o tele mana e fa tele vave la utala no le vale ai se ina ia manino masira fia le tatu mauta nei e au piano o batua i si fa te inga ia so se fa la por toga lava e ia tanga ta fainga luenga e to tele i la tou e ngalu lue puno wai e fa tino mau na i fuanga fa ta tia e te tau na ausia i se fa la por tonga po se company e le fa longo ti nga ai nga lue fia e matala ai i to tonu se au fainga luenga e iai lava si na vaenga la iti nei e to soa le ausia e le fa la por tonga oni manu lau ti mawai o inala le pe ia nga ia ile le si vaengo le longa sei va ai tanga nei po sa o nga luenga le fa nga luenga ai po sa o fo ila va no le fa nga luenga ai e fua ilona to mai malana tu spasi na sa mai o mea uma fa pena o tele tau to la lau ida to na o to si la fia le me ta o review o lo va ai fo ile nei lo longa ile tu langa o le performance ile nga tia le tu langa le langa e maua so se fa la tonga e ai isi o nai ai isi e toso tu lo le mota o lo va ai le tu langa le performance po au sia le tu langa fainga luenga te tau ai o na o ia ile fatinonga o le ngaluenga le tangata fainga luenga ia matau ave matau sia ia inga o le avanoa o lo fainga luenga ai le tino u ma le nganga atoa ma fau atoa malo na loto io no tiu te fai ina ia ausia ma fua mai le ngaluenga lo na fatinoina o le performance mo tau si la fia le winga o le upu o te talitonu to tele tangata la tau tele o ngā fatia ia tiute ia vanoa mga luenga fai i lato matafa yoyo lo ngā lue ai wo roa le ana le te lo wa lava nei masina ia lo wo yai tonu le malo wo wa ai le tulanga le na o lo yai tata wo to fia i to tonu wa vanoa e le mafai ona la to fatinoa pe o le sina vaenga taua e te tau lava na tu se vanoa se sila le ilo ilonga o le ala le me fai i le ala le me fai i le vala lea pe sui yai se ngā luenga po le ale tulanga yai ai e le mafai ona whapea e vaia fa toa vaea lava le ta ngata whainga luenga le malo ia nau tau silfia pe ale pe fom lono winga o le whaina whaatino le ngā luenga pe ale usta ia whainga whaavae po tu la fono foi ale matanga luenga e whaafanga luenga ia tangata whainga luenga le tātou malo ia manau tau silfia ia ma winga foi o le soltu la fono me whaapena o le nei ilo longa e mwhai ai le malo na whaatatia ni ala fua e fua iei anga vaa o le tangata i langa luenga o lo whai o lo vava ai foi le review e tu i tangata i le ngā luenga e whetaui i lona to mai ia tala whea ngai foi i lona to tongi e ave iai tūlanga foi na tau whaafsili ai le tūlanga o le pāna ia o le tele o tamaiti ua i umai o mai malatou degrees mo mea whapena o lo te tala pea le avanoa
mo i lava le ana sau no ni so sui fa pe mo le mo ni nga luenga ia a fo la tu langa na o sau tanga te wai umai a le u finga luenga tanga te ele I umai I le ava no le so me lava nei e tu nai ma va ai foi le longa I le mea te tau on fai ia mai a fata oto ni finga fa vai ia e mau ai foi ni fa mo nianga e hau foi no silsila le review I ni fa mo nianga po ni awards a launi po nesi overtime o me fa pe nei I to tono I longa nei langa e taua ia tūlanga o le toia o ina o le au whenga luenga malo. O mea nei o la I tu tonu o le nei loilonga. Lau, o whionga le whawhita lai. O lo iei to mai o lo sioki e le o mau I Samoa. Fo mai e whaia tau tonga o e maliliu. Ia, ma suenga o pathologists. O lo mana mia fo ina fo mai o le manava ma le tūlanga o le mama, se tūlou po respiratory and lungs. Ia, mana o mea fo inisi lo ia. Nisi policy makers, nisi scientists, ia, ai me se fo ini insinia. Peona. Vets, tangata ngā lua ile. Whale manu, ia o mea whapena, o lo mana o mea au le teimi nei, ele o maua I Samoa nei, to mai. O to mai mana o mea ia e te tau ai o na fuafua. Iai le vai ingo skorsipi, ia maisi whamunianga le tato malo I lesi 5 I le 10 tau sanga. Ina ia fua mai vaenga o lo ave iai le whamuamua le malo I lalo lana ta yala. O lo iai fo ia wanoa I te tonu o le matanga luenga, ele o toi mana o mea. Pe o avanoa fo ia wo redundant. O ese fo I wo shift fo I le focus, po le strategic focus o le matanga luenga. Ia o nā fo I lai taungon toi realign ai I le whaatulangana o isi avanoa. O le tele o matanga luenga, ele o whaatumbua avanoa. Ai, o te tauna ese I avanoa. O le mafuanga. Ia alai te tongi lava, na leo wa umale le tausanga. Na whaonga role la tau savings ia. Ia e whai eisi fuafuanga le tanga ruenga. Al mea monia, e le tauna nengi savings mai ni avanoa. E leo whaonga ina. Alai o lo AVP ia I le tongi. Ia. O lo toi li ilo fo I le tūlanga o tutongi. Ia me se vale tupe whaaru al malo I lana human resource I poana tangata whainga luenga o le tūtaua lea. Ma mai anei no I longa o na tūlai mai lea o le tato National Workforce Plan. Ia e 5 taiteina ai le whainga luenga inga o tangata le tato malo mo lesi 10 tau sanga. Ia o mea ia tau good governance po pulenga le lei. Na watu le tato malo e whai. Ia leo whaatino pe o na iai le tato te yala. Mo le lumanai. O le tūlanga pe ona tā ua fo I le tato Remuneration Tribunal, po le Salaries Tribunal. Ia, o lo ngawhai la tau ma le whatontonuina, ma le fuafuaina o tatongi, a leo whainga ruenga le malo. O I lato fo I o lo vava ai ma to e iloina le tau o le soifuanga, e fua iai le tongi le malo. O lo tā pena fo I le lato pito la au. Lea ua mai au na whamautu sui o tribunal pe on tau silafia, ia ua tō fia I fo inisi o Malai, ia ua ngā waa mo lea ngā luenga. Iai le manatu, a mai a le fuafuanga o le tato review, ia o na whaatino lo lea o le ngā luenga le RT, ia e fua le whaatulangana mautu ma whaavai, ia o le atu inatu I lalo le tato review. Le whawhatalai o whionga o te fia talanoa I Skolsipi, ia o le se matau putaua ma mo le silafia o Skolsipi sai lalo lea o le matanga ruenga o le vaifafo le MFAT o le teimi nei ia watu huina atoa mai lava I lalo le komisi o tangata whainga ruenga le malo o lona fuafua inga le lei ma le whaatinoina sa saunoa le suia si umu o ta maiti wa usia maka o te tau o nanga waa I se Skolsipi ai le maua se Skolsipi. A tonu e sao,
Ona e iai mafuanga, se o tau whai e whamama matu le tūlanga lea. O le skolsipi ia watau o le Banaki, o le skolsipi ia New Zealand. Ia e whaatitau mo ta maiti a onga ua manino, wa ia I la tau winga le lei po qualities, winga tau o loa la tau te mawhai ai a onga I New Zealand. Ia mai se foiro la tau malanga atu mano nofo I New Zealand, le soifuanga o loo hapena, na soifua tangata I New Zealand. E leo tutusa ma Samoa, lono winga, o loo tilo la tau ele well-rounded, ele tūlanga fo ile ina whai o malanga atu whaatino le aonga, pasi toi fo I mai Samoa. O le ese fo ila le screening ia New Zealand lo whai. Lono winga, ele o a ngai tele New Zealand I maka. Pei o maka o le mea mua le na. O leo lo iai le whaatulangana o le o criteria sia ale scholarship o New Zealand. E tau pia no tau atu mo sila fia. Ai o lo iai le mea mua o le academic performance. O ila e fua iai ia maka ia o lo tau nei. E tau ana mua na ausia tūlanga o le maka. E le valusuru limanga ilunga. Na so o lea Malaysia criteria o le application form. O le application form e umalo le semester mua o na whaatumu role o le tamaititi o le application form. E whaatumu lalau form aua e ausia ia maka pasi ia maka ia pasi o le 5.5% anga ilunga. E la vea ai le ingilisi ia maisi mata upu tolu. Ma e alora semester mua wa pasi au mata upu e wha I lunga to le 5.5 ia weanga vaalo e whaatumu le application form. Ia olo iei foi criteria o le application form ia tūlanga foi ia tala whea ngai le mata upu ia ma le atina o Samoa o le sina mea e fua le mata upu e mana o tamititi e whai. Ia e vai foi le whaatumunga o le application form. I tamaiti foi e mawhai e la tau o na unai la tau la self-drive. Ia o tamaiti foi e loa le vaa maisi tangata. Le tūlanga foi le relationship management. O le te tele o nei mea, o te ia ua ia e au ngā. Ai e le o te leilopo o iloa nei tamaiti po sila fia nei mātua nei criterias. O lo iei foi le tūlanga o le abstract reasoning test. Ia a tau le abstract, ia o se mea foi o le talatalanga I tūra atu o le mawhauwhau o le tamaititi. Ina ia I lo reason. O le si tamaiti e pese mai a lua le wha valu lua, le pese mai times table foi, anu tale leia I loa tau le sulima. Ai e whasiro I whaavasenga mai, o le ale winga o le lua times 2 plus 2, e whainga tālanga tala le tūlanga na ona ese lava le pese ma iloa mea lai whai. Ese le mea e whaavai ai po le talatalanga o le mea lea na te iloa le pese ai. Pe o mea nai tilo fo iai nusila I tua atu o le maamlama o le tamaititi o lo iai. Ia malvaenga lona wha e 2% le ia maka o le mea na. Ia o lesi 2% ia o le interview. O le interview la, ia o I lai whaatalutanoa le tamatiti. Ia whaapea na watu le application form na whaatumu e matua. Na latu le tamatiti e whai le interview lungo le application form. E whainga tae le tamatiti o na tali nisi o mea o lungo le application form. E peila I, e whaapea mai loni usila, le aila ele o pele o tutusa le tali mai, ma mea ia na tusia. O mea ia, e ao I le au whai skorsipi. Ona whaamamlama I mātua, whaamamlama I tamaiti le tāua, pia whaapea o le iei nei criteria, o te lei lopo o ave I tamaiti le nei criteria, o le iei temi nei. Ai mo si le fia, ia, e tolus fu lua skorsipi o maea ona whaatulanga, mo le lua afe lua sul mo le tolu, e lua sul ono ia skorsipi a New Zealand, ia ai ono ia skorsipi e ave I fiti,
tolu sulua in toto le awhai o skolasipi a New Zealand. E le tūlanga o Australia, ia, mai o lesi mea na o tangata Samoa, e anga vai lalo skolasipi nei. O Australia, na o le tūlanga fui lele o maka o le aonga, o le academic ranking, e sao ai. Ia, lono winga, e le eise si teste fai Australia, na o New Zealand lava le ia ile melea, ai o lo o iai foi le sui o Samoa, o lo i tutonu, o le interviewing panel lea, e le teimi whātautanu ai. Ia o le tūlanga na o Australia, ia e lima ia tamaiti o i Australia, ia e valu e o i fiti, ia e sfulu tolu i lo na o whai. O lo iai foi ia isi skolasipi per ta ua e le fionga le mistau tupe. O lo i lalo lava i tonu Samoa nei, ia peo skolasipi o ta ua o government funded scholarships, le alo i le NUS. Ia, o lo ta oto foi se talasanga mai le pi sasi, o lo iai se vaenga tupe, o lo kia talasanga mai iai le kapeneta, o lo o Avanoa, ia au ina atu, lisi tamaiti e lima se fugu, i moa o onga i fiti, mo skolasipi i fiti, e le tausanga nei lava. Ai, peo na sila fia, ia, e lima se fulu ia awards, i tamaiti o lo tui natu i le NUS Foundation, ia, whapena fo i onos fulu ia partial awards, ia, o lo te tala pea i le lautele, ia, o le ngate le malo, ia, whapena fo i le ia company tumaoti, ia ma NGOs, ia, o lo e onos e fulu fo i whamunianga o skolasipi mo le TVET, ia, o lo iai fo i nisi whamunianga o skolasipi e se fulu mo le aonga whafo mai po the School of Medicine i le NUS. Ia, o lo iai fo i awanoa wha skolasipi e lua se fulu i le undergraduate, ia po le first degree i le USAP i ala fua. Ia, o le tau atoa o nā skolasipi, ia e tolu te sibare lua miliona. Ia, masaloa, whamae a ila utala i le tūlanga lava o skolasipi e mai se fo i le ilo longa o loo whaatinu nei. Ai o te whiltana noa i nisi fo o mea na la ngā pei o le saunga le muo o le sunga i atur epa. Ia, ma nisi fo i mea o le saunga le muo le atunu langa talinga malo i whaurulunga o le malo le taupulenga o lo manei. Ia, whapea fo le tūlanga o le sene o pisnisi, ia matulanga foi o le atoa Samoa, ia ma whemalanga inga i le vao o tutuila ma Samoa nei. O le au fionga le Fonotaga. Tama te whono pe mausa wanoa. Ie lau fionga le. Sui pai mese i tuatu la noe. Sanganga na malua, ki sapa. Whaftai tele mo le whorasanga manino, le tūlanga le review a public servants, o nā wau lesi sa tele nā whea le vaenga lea. Ai manu lava o nā lea ua amata le ngaruanga. A tonu le a lea whaina i le taitai whono le mātu komiti, lau whaad matua fo i sa taitai whono le tātu komiti. A o toi sea i ale sunga le taitai whono le sui whonga whetalai. Nā ua watu la mātou ripoti, se taimi tala noa. Ai wala no la ngāre taimile nei. Tātou pito la au e whasoa. Wa lewa whaile review, olona winga, wa redundant, wa leo tuisia o ngai tō tala noa, vaenga lor mātou ripoti. Ona mea tonu ala lea ua, tā ua. Le winga lau whamtalanga. O le komitile nei sa sila foi, i annual plans ia sa mai. I mean, the annual report here, sa mai initial matanga ruenga, mai afiaila matanga ruenga, ale pisasi. Sa mato wawa ai i performance, ala uwhainga ruenga. Ma mea mato recommendation. La lela wa tango fia ele pisasi de vaenga lea. A tonu au ngasa mato whaso atu. Se manu lava le tautu au penga, se sao fo i o le tātou Palemene, i lea vaenga tau, o le mena matou mataua.
Mana tua foi po le onga tonsi meo le 1990s. Sa mata mai le reform. Ale public, vanga le public servants le sa fai ai. Ale mana ia. Te fa por mo le sui mamano. Se fa lo male, le mta po li poti de ta sa talo no to komiti. Se di poti o le. Ale di poti le mo me le mo te va ai annual report sia o mai le what no sa wale talo no ina. Ai talo wai nei tau tua o penga. Langa o le o tango fia le vaenga lea. E ono a nga iai le di poti lea. So might as well discuss the game meeting eight. If it's so ani, le wunga na fam talanga. Ma wa le fina lo sui mamano. Ia o le review letter no e sul palmia o le review anga ilumana. Ia masira mamau a o mea now annual reports ia atonu e nga fu si taimi pe ate o tapa ia o to si taimi lo to committee. Le fa fo mo te telefono. Ia ona mawale se swani al review la. Ia mo fa ka inga. La usionga te telefono. On sai mai se fa ko kala ngo fa. O le ka ko malama langa ko ko so ko ka ko me ko ripoki. O leo sa no sui Palemea. Alala mai. Tu la fono e tal no fora la mai la sui. Ia o le kulanga nga. Ka ko malama langa la ko so ko ka pu. E me sa ku kalangoinga. Ale foi le te poinga ko ripoki du mo o le Palemenge. Ai on sai. O le fuanga le mo le anga iluma. O le review mo langa iluma. O le ofenga luenga malo. Ia pe menga ai a konga nga sa kaimi ia le fa fo mo ko kai fongo ia onga so swangi nge ke ko so ku ia al review ia le wa pasi do ke al review le wo uma ko scholarship ia le la ko so mai long la ko so ku le ka kun ka ai ma lia man ia sa kaimi ia ko kala ngol kai fongo ia pe ia no fai pe na sa no. Ia foi nisi mea ia me siri ua mangalo nei sui foi le tam fai lo atu e faftai lava. Fa o me lo sa wanga me nga wo e lo fionga supani. Faftai foi le sosani lo fionga fonga fitalai ia ele fatu sto sa ia annual report si le review le pe ona ta ua ele ise review se fu rolo nei tau sanga. Ele o ise review e tau afia to ia le vaenga pe ona ta ua o le ofenga luenga o totongi o avano o skolsipi ia mali mai ale no fio ole mata upu le saunga le mu o tai o tatu malo ia le ua tirfia le tulanga fo tu le mai ele nga o tau tala ia vaenga ulilinga o le mea tu le mai au silfia ia wa o te tūlanga foi lele o ni tamaitai sa whapena o na whaalilo la tō ngau le maria foi le sunga atu le epa ia ma fua lava o na ni saunoanga foi sa whapeo le talafo i lunga o le ea ia po whasalonga foi ia o tango fia foi e toina ia mea sina ia ma mea patino nei ma fine nei ia ai i le pa iai pe o le tulanga na ia o le e oi lava na o le tulanga le ntu le mai ia o le ua fatino lava i leo le saunga le mu wa awinatu se leo ia manaia ia inga ia e whapena o na puipuia le soifua o le sunga atu lepa mo le silfia e li iaini whainga whaavae po ni tulanga fo i e anga waa aise sa avea ma se Palemea ia po se mista foi ise skula ki po se leo foi e puipuia lo songa le mu a fa peo le tulanga le ia e tau foi onto e sisila le tatu ka peneta e se tulanga foi ono anga va ai le fionga le tuia tua efi ia ono ia foi sa ave ma Palemea e mai se foi sui malu po le halu malo i sona puipuinga le te mine ia ele o ia se songa se skula ki po se leo o lo whapena o na puipuia lo na saunga le mu. Ia, o le tūlanga la na pe o na iai, ia e tolu masina o lo tuina tuaile leo awa umana tuina maile li poti leo e le ai se tūlanga fo leo se risk, ia po se tūlanga e ono lama tia ele soifua le sunga ya tu epa, ia e peitai u whatino pea o no tūlanga lava
se tau whatoa fi le mu le tūlanga lea. Ia ma se whai foi se whai unga le kapeneta I tūlanga foi o le saonga le mu o le tui atua. Ia mai se foi le kapeneta. Ia ma nisi foi o lo mana mia le puipuinga o le saonga le mu. Ia whapena foi o na tui natu le tusia a leo leo. Ia ua lapata ia foi le sunga atu le epa. Ina ia whai tete. Ina ia whai tete wa o le mea foi ni o le tau whai ma mea whapenei. Ti ngai loto tangata ma langa ngai foi le ngona. Ia o le offense ia po le soltu la fono foi. I lalo o le Police Offence Act. I le mea lea o le petia o le file mu. Ia o ia lava na mata mea nei. Ia e peitai. Ia lau avatu ei le warning a leo leo. Ia lofa ia na ia whai tete ma aua sona la. Whai ni le fonga. Ia o lo fa fonga le tunu. O le tūlanga fu ila lea e taonga le mu lava o lo i le teine lea na whapea o na sao atu tono le mlai lele ia ma tuwa atu I fiti. Ia wa mai a foi o tu ina mai le li poti a ala mitanga luenga leo le fionga le komsina. Ia o lo o awili ili mai foi nisi o vaenga o le nei mata upu. Mai moni a au pe o na tu ina mai foi e sauruanga. Ia o lo yeisi na sasi I tu tono le au nanga. O te le fasin sino lima le teimini nei. O lo yai nei I le ofisa o leo le mata upu. O lo sila foi la to I lape o le au nanga. Mai o le mea moni lava. Ia me foi le tatou si longa wa tupu se mea to ate I mai. A mai saunga le mu te lo foi mafuanga le na sau no isi o sui. Le fa sai no telefoni el mlava le na sau no isi se tasi o mai tai. Ia ai ona le tau fai e fa ani mai o laua fa tino le puipuinga el mlava le. Ai le tūlanga lava o le tomai tai na sola atu. Ia iai mafuanga wa le na sola. Ia ma o whamtala wilili mai fo I leo le sao atu tu tonu. Ia o iai nei lape o le o nanga. Ma o le teimini nei ia o lo to e ilo ato fo I le tūlanga o le o nanga. Nei au ane iai se fa le tonu. O le mata upu lava lea whamali atu le minsta o le mlava lele. Ia e leo se mata upu patino leo o le mata upu patino lava e le Airport Authority. Salo a fia fala utele le tūlanga lea ia o lea fio mai le minsta. Ai o le tūlanga o le awai o leo ia leo o talo noa tuai o le sui minsta o le mtanga le leo. Mai ia a tonu lava e to mua mala. Nana le foi na sauno manino le taitai o le nai tū. Ia o lo ta pena le Heads of Government meeting I Samoa, tali malo I Samoa. Ia o se fono e ao na tatou mataituina, tatou matala, ma ia le leile puipuinga o tatou malo. Mai mo le silafia, e le I whaata oto mai e le tamaitai palemia I ana fofuanga. Ai mwhai on o whapea atu o leva o na ngā lulue vahenga ese I le tāpenanga e meise lava le whaamuamuina lea o le tūlanga o le saunga le mu I tatou malo. Nga leva na ngā lulue leo. Wa tū mai fo I le pepa o la tū tāpenanga I tongo le kapeneta. Ia o lo sa ili se tu petele e toi fa le ia uma ia tato networks ia me uma lava fa pena ia o lo nga lue ai mal malo Australia le longa lava le mafanfana ele o se me ai fala nga ia ilangona ai o lo nga lue mai pea ele tu langa le ave ia le fa mua no fosil fia fo ile Palemia mal kapeneta ia o mai ana au ina mai le se vaenga e o mai e asiasi le tatou atu tūlanga uma o facilities ia ma mea uma lava o la whapena o na whatino ai le fono tele le nei ma ua maua mai fo le lipoti o lo o mawhai e Samoa o na tatou tali malo i le tūlanga o lo iei tatou facilities ia ma tatou whale tali malo o le teimira le nei masalo o le mta upu tele leo la awhia ngai mo le tatou Palemia pe a whio mai ia o le whatinonga loa po le put in action le fuafuanga o malava pe ona saunoi fo inisio sui e winga I le tatou chokum. Ia, o nisi vaenga o lo totoe, ia o le tūlanga leo o tatou
ta vale pe ona sa no sui le leo a ia o ta vale nei o lo fe wa i lungo le tele le malo ia o le vainga ia leo ia wana o pasi ba taxi ia ma ta vale fu ia lau pasese public vehicles o lo ia le tu la fono e fa sa ia i la tu nei a o tu langa o ta vale u mia la vel tangata ia po private vehicles ia e leo ia se malu si ango leo vangana ai le maua fa adua leo wa mo na la patai la ia a mo lo lua ia wa mo fai loa ona mo lie leo i lalo o le traffic ordinance ia fa pena fo le police ordinance police offences act ona tu langa fo o le piti o le file mu ai mo le swinga pe o le fasaina o ta vale ia o ta private vehicles ia e tal sanga atu le fionga fo le mista o le LTA ia tono oina ia e mai ia la tau le se tula fono ia ina ia taufia i fo i male malmaloa se tulo ia o la au le tele i tono nei ta vale te tulanga o le atoa Samoa ia pe ona saunoa ia o lo o au mai e le tulanga fo le lo tato visa ia po le sautonga fo i tate Femalanga ia le vao Samoa ma milika Samoa pe ona silfia e le tato mota o lo fa o pea ia feutanga inga po filo inga le vao Samoa ma milika Samoa ia o le fo ia loma le si filo inga i le si lua masina po apelila ai morsila fia ia na tafa lava le fitangalo o le malo Amerika le fono len au i mai ina o talo atu le tato malo ma fa malo sia tu fo i le talo sang ia le tulanga le talo fa pas pe fai ona relax te isi ia fa faingo fe malanga inga ia on me moni lava ia lawa io e mai ia o me fo ia wa vavele io ai au pe on tato on sai ia ina i tapenanga fo ia ava nai me fo io lo faulunga fau fo i o lave e aon tala te isi ina in fai e ona fatino le io lea ia o te lo al tau putele le la to e au mai tono fono ia pelila ia tarsia ia fai ona matala le tulanga ni fa faingo fie on tato malanga atu ia fa faingo fie foi on malanga mai la tou ia manu leo te lalo pe o le tulanga leo visa ia pe ona sau no fo le taitai i le tulanga o le engagement de visa le Australia le visa le leo ofa mai e watu ai tangata mai Samoa mai le Pasifika mai East Timor e watu e fainga luenga mano nofo i Australia o le visa le o le engagement visa Australia sila fia foi do malo fainga malo le nei ia October i le palota ia e malo nei a le si aso wa saul fa salunga o le ofa atu tolu afe ia avanoa e mala ia visa e malanga mai tangata mai Pasifika e misi asa moa e ngā lulue manofo mau i Australia na fai level nei whaadinga e au noa ma se consultation po se sota inga foi ma le tatu malo ia o te tala mai ava noa whawai tengi wa pei foi lele wa te tala lava o le se papui pui awa nafi foi na sau e foi le si whaadinga o le au whainga na whaanganga i Australia tolu suli maafe mo sos tangata ai o le aso nafi na sau ai o se lau iwa suli maafe ava noa wa sioki lava au whainga wenga i Australia o sioki foi tangata pe o le mafo anga le na al popolenga lava o tātou ia o le o tātou tangata i galwenga whawai teimi ma o atu ia le to mai pe o le si le mea le foi na sau noa ia le Minsta o lo va ia le tātou RSE ia o popolenga ia ina ia whaifuafua le lei le malangatu o tātou ngata ma ia toe foi mai a le teimi nei ia lale wa whaafe o lo atu ia o le to tele lava o i tolu tau sanga mo tu sia le maftanga mainga ia mai se fo ia kale sia manu
Ia, a tonu o le nau tau whaamamama atu le tūlanga le nā. Ia, e tau whaamanino e foi le nā tūlanga. O le tāupu muli, o le tūlanga lava lea i tātou le sene pisnisi, pe o lesi le mea na motua i fuli ai le whaamamafa foi a sui, ona o le tūlanga whaapea ua tāwhia, o tāwhia le tūlanga o le sene pisnisi. E whaamaruru atu i lau o fionga i le whawhitalai, lo iai lava sina ma tā upu sei vai foi i, ai sei tu inatu se talo sanga i lau fionga, e fia whaatu de lafo, e whauma le tala le tupe le ponei, e atu sai ma le to wha lau fionga. Ia, le amnone whaatu mai lafo, lau fionga. Ia, e whaatu atu le lafo lau fionga. Whaluaina le fionga, se whai te whita mai pere lafo moto, se whia tatu moto. Ia, au te tula iai, ma le whaaloalo lau fionga e whaatu le lafo e te teu ina ia whaawau pea tātou taurumanga, se ia maea le whaitaunga whaatolu, o le tala whaatau o le tupe whaopopo mua lua tolu, o le atala no ina nei, o na tātou tolu po ai lea, o le lafo. Whalua le whianga mista, whaatuanga whainga whaiva siri, o la whamaunia lafo e whitangaroisa no mani ioe, au ese lea ai, ua manu malo le ioe, ia whaawausa no ngalau whianga suipani. Le tonu le toi ubi lau fionga le whongwhitalai, o le tele foi o le tūlanga o le sene o pisnisi, ia ua uma foi na o... Lau fionga le whongwhitalai. Ia maria lau fionga le suipai, mese tuatu la mokon sui te tae le tonu. Ono leo la matau tola se le fionga le suipai, bia man matau pule sa au ta ua, i lau launga. Tūlanga leo le fuene o le mongaluanga i whamai taimi le taua man Pacific Engagement Visa. Sa usiringia le minsta i le masina yungi i le tarwhatau auto o tupe i le Pacific Engagement Visa. Le ale sa o tūlanga lea o na lae sa ua ai. Sa i nei le au malanga me Australia. Sa vatala noa ma le MFAC, ma le MCO le pokalame lea. O leo la te mantua le tali mai ana fionga minsta, le fionga le atinu. Wa mai o le pokalame na le siva whai le fo weo le palot. A mano, tulai mai. Ion whatino lo lea, la pe ua mau atu. Tulang tonu lea leo iai. Ae pe o o la ofisili foi le po le ale, pe o le pe whaawau ese ale le pa mobility a hoi le ngamua whawai taimi. Ia ese wet po kalame lea, no inga pe whaonga uma ia wanoa ia. Po le mea o tangata ia o leipa mobility ia ngā waa fo ilalo le po kalame fau lea. A ona pe wele o se manatu na folosia. O na manatu alo fawore to tele, mai whanau ia na whau unei. La fo ima hion tato tele a alum whanau la tunu. Whau uma ia o mo lungam korisi. No inga lai to tele ia taton pawara me o le training voi fia fai disi vanga fo. Ta va pe la o fa foisi. Ai ole pe ole aunga ole manatu. Ia o ne I mai maua vanoa. Vanoa ia wana ne leise ele ni nga luenga I tuaite no na isi fa na yo fa au. A le se ngala po kala me pen mafu na va tu sili fa mol. Ia se tu la meno fianga su pa. Whongwhitalai. Mo whasau no lo te si tu la mere sui o no amanu mutas. Taia, ia manoa. E o le ua sata ua fo I siau. Whamtalanga le me o kako visa ia asias. Sa o iesa ma pe eisi na fsosoani fo ilea. Ile nei vai taimi tau whaingo fie e le tūlanga lea. Ia le fo ua ta ua le fionga le suparbia le puipuinga le ua ave le. I le teivile nei le ofisa mo le fionga fo I le sunga atu le epa. Po le meo se whainga whawaela le la iei mo sui taitai o, mo taitai o le tua ngai le ngai luma. Ia, o le se mato tala le fia malmalamai. O ngā ua kele a tangata o loo whapenei le tūlanga fo I o tatou porkiki o loo iai.
Ia o foi ia tātou e ono la matia hoi a soifua whionga i li whaipule nei teimi. I leo toi tukusa foi tātou atunu i le mea sa ia. Ia pe eise si au wala vore pui ai ia soi mamalo i tumalo maleanga whalor. Ia, te turai mai rau whionga, soi Parliamentary. Ia. Se eu tali mo atu le suila ona. O le tūlanga foi le security le o lo tāua. Ia e whamali atu pe o lo tāua. O le eta pena mai le mtanga luenga o leo i se pepa. Mo le kapeneta se ilo e le tūlanga lea. O no le teimi nei e leo i eini whainga whaavai. Wa mafua on ave le leo i uta ia tuile epa. On o le au nanga masani a leo. Iai se threat fo ile wa ila longa o tau la matia ilo soifua. Ia na whaile na e wala au leo. Ile whata malala leo. Na awai me leo na lato vavai fo le am susu enga ma assess le level of threat. Ia matu inatu se security fo ila leo. Mo po ai lava mana mia e mese lava ia le malu o Palemene pio mena le tu lai me tu le por temila nei wole se threat le wa man faile falinga le ele se tu langa o se e ono la matia non so fu ale tolu masina ia wa ave le ia o le tu langa foi le se mai a le ia fainga fa vai ia atonu fu ia nga va uma ta to pe swalo pule le kapeneta ia mau uma ta tu le ia por tu langa le aftai o le saunanga le tulanga le engagement visa. Lo fionga, ele mawhai e tātou on tātou tāwhia tangata mai leo i Australia e take up le avanoa lea. I umalita mai titi malea aonga wa fia whainga luenga e Australia e mwhai an apply online. O mawhai alita mai titi ai on apply online. E alu i lalo le avanoa lea. Lesina mea o le i elpopo lenga. Ia, wai le whai tātou on tā hawhi o tangata mai leo i Australia. E pule ala tangata ili mea e migrate iai, pe malanga iai. Ai, paule au wala le tau tāwhi o fia le malanga atu o tātou tangata. O le RSE, ia po le scheme lea mai Australia. Mo le tūlanga o le mobility, o lo o treat, pe ese vaia le kapeneta, po le iloilonga le olo whai nei, o le tātou whainga whaavai iani usila. Ia ese foi le vai ia Australia o lo fa peona separate me ia lua ai o le tulanga ia o le mobility o tangata e o New Zealand e o i Australia ia atono o le talia tu le vaenga le ai o polenga na e taun va vai le tato malo e se tulanga e fa tonu ai le anga ia tu tato tangata I fafu. Ia, a tonu o le a wha uautau whamtalanga i le tatou le seno pisinisi ona wha muta i le o se vaivainga le nei a fiafi. O le tūlanga lava me mua lava i le sene pisinisi. O le tūla fono. So sesi lava i via whaisa na pisinisi. Ia tau ana restara, ia masau e whātumu le form e apalai ia isa na pisinisi. Ia na watu rola ia le matanga luenga o tupe maua. Lau le sene, ia ma tu e foi lalo lau economic activity po lau businessi la fai. Ia na e restaura la ia ma e o tulo e fatino lau businessi. O le teu teunga leanga umatua nei o le tula fono lewa tu lai mai ai le suinga faulea. O le tula fono sa tatia sa iai le fai unga le malo foi o tia nei ia uni le tausanga e duas fulu ma wa sau ele I fai lava na fatino ia peitai o tula I mai le malo le nei wa umana commit le tato malo ele OECD ia por fala putonga le o le moleatina ina o le tamau a ingo la langi o la tau fui le na ta ua le o lo tu ua tatou tono blacklist le EU. O le tūlanga na ona wa umana yoel tatu malo sa iai. O le afatino me nei ia ona o le tūlanga o le blacklist. Ia lea lana na mai lol tatu malo nei ia ma tūlai mai fo ia
ia ngaruenga tu ua o taun whaawau ia pe o le mafuanga na o le ana whaawau o iloa ma pasia sa whaafisili fo inisi o sui wainao la mo whai ili nei taimi ia wa ia ono le tau tutulinga o le taimi e tau ena whaafou ia le sene pisnisi ia o le wai taimi leo te sema i lesi te sema sulu o masina ia lea laua o pasia lea laua whaatino a tono i leo lo tu lai mei aile le whaingatā lea ona o leo mau mai wha mau maunga ia o lo ngā solo tu lava le malo le tunu e whaafou ala tō pisinisi o lo tō tele lava ia talusanga o tu atu pe tu sa male wha sulpasene o lo iai ia a o le afa o le wha sulpasene ia o i la tō fu i le whai ona watu uma ia pepa po documentation o lo o manao mia manao mia le tu la fono ia wha maunia i o la tō e ona le businessi mai tau lia foi o le olo tu di loa lava le beneficial owner o le company ia po le tangata lea e whaatupea le company ia po le tangata foi la lea e whaatautaia le businessi ai o le tūlanga o tūlai mai ua malosi lava le masalomia o tātou tangata e o atu tātou tangata e whaatungu le form saini la tō ia e leo la tō e ona le businessi e leo la tō foi e whaatupea le businessi pau ale mea e o lo o manao e la tō o leo atu o tanata nei e ona le businessi e lisi mai le la tō tamai whanua lea e mawele la tō tupe ia alpo poto foi la o tangata nei o tile tō tāua tangata mai whafo wa mai lo tangata ngā whaatu i luma o le whaloloa ia o tau la tō o cashiers ia fia tele ia tātou tangata e tau la tō o cashiers ai ato ngai umatua le tele o whaloloa o le tele la vo cashiers o tamai tai tala vou Samoa e le pelo la tala na ia o tiro whai ato li mafuanga fo ie ai o le vainga leo tala tuai o le mea na o le utulei mai ia o lo iei nei polenga a le tūlanga whapea no whionga le whongtalai ia se i tūlai mai sui o whasala kūle o ia tūla o whaftai tele i lau whionga le sui Palemia talo e ono mta upule le sa o langa e mula tuele nganga whaftai o le ua manino hoi malama lo sui e wā tōnu e tāua i o tūlanga le ua whalongo atu. Le mafua anga o le poloka lea. E a tōno lea fwoi la ua pie fōlinga mai o le la to e sila po o le mea o le a to e tiutilo se si tūla fon whawai. A wā le tūlanga le mo me opisi sila sele. E a tōno o e tūlanga le lea ua le ua fōlinga mai. Te la fwoi nisi o la to o mai fwoi tōno lea tunu. E pawale o lau whaafsili i lau whiong. Tūlanga fo i mo me o shareholders o business. Ina ia, po le asir sila i lau whiong ama mtanga luang. Ina ia mawalunga ia share o so tātou local people. Ngaele o tangata vui e mai whaf. E pawale o si tausanga malanga maula lau whiong ale. Whaftalai? O whiong ale. Ia, tei tūlai mansui o sa whatanuatas. Whaftai tele ai lau whiong al whangwhatalai. Whaftai tele ai lau whiong al minsta. Le ua manino le forsanga lau whiong ai tūlanga i o business. Sa au ta ua hoi lau lau. O le matou nuu i sa napu e whaasa una lisi ina i a whanua le matou nuu i so se whai business ai mei o whale aloa. A le tau whanono anga le matou whai business i whale aloa le matou nuu. Ua lato au tilo hoi lea peo le ua peo le lifolai sila lau a whionga i. Ia ai peo a fia tuai whi ma na i matou whai pisinisi el tele o mea o loo mana o mia. Na o mia pepa le whanua mana o mia le saini whamaunia al matai. Ia o isfui whai pisinisi wha tātau a matai le ini ni tu stupe hoi mana o mia le statement hoi mai le whale tupe. O le foi lele leo ma ua foi saunanga le minsta o tupi. Pisinisi laiti o le siti ai le whatuptupla i el tama ainga o tātou watunu. A foi o sila la ua whionga i pisinisi ti te leia ma mea o lo manabia.
E se sila toi fo nai business e tātou ātunu. Ili tele o mea o mana o mia. Ia pēla tau wha vai e fo ili o la tina e o nai o tātou tangata. Malanga wha alor. Talai, le musea manoa. Te tula mai suio. Si whasaoina le taimia le awhionga le sui Palemia. I langolangoina le nei tu malo le taupona sa la ngā foi. Ia le whiua sauno manino le whionga le minstapo le whionga sui Palemia o non tanga luenga ia. O le tausanga tuina atu ia pe mawhai o na whaangafua ia vanga whaina e whai business laiti, so traders. Ia whaingo fia si o tātou atunu, o lona lua o tausanga le o whionga le sui Palemia. E pele mwhaina tu i tua tiu dates o na business umai taun whaafo ia Ianuari ia leo le iaini aso le nei masina e tu ia mati. Ia wa whaafo nga uma ia pe mwhaina te le se taimi e na leo e suinga la mtanga luenga. Ia o lesi malo si angana sa nau wifi business e whaafo le sene a te sema. Ia leo uma te sema Ianuari. O te talo la nei tu malo. Ia pele mwhaina tu ina atu ia mati. Nei mawhai mna o whaina i tātou tangate sa ili se leni. Le mawhai ma. Malesi tu langa lo whionga le sui Palemia. Se sila ane le tūlanga le langa ia le whainga whaavai le mtanga luenga ma le MCO. Mo mea i o foreign investment le isu ma le MCO. Ina tuina atu le mtanga luenga o na whamatu le o la isene. E pe le o sila totoa o na le lifa le tūlanga le whaonga ina o tātou tangata e se tūlou mai tangata i whafu. Ia le manino e le reserve list whaina le MCO. E le mawhai ona whaataunuina i tangata mai whafo ni retail. Na o wholesale me whapena, ia se toi sila ane. Na ngai ngā se ala o matanga luenga. Ia lango le MCO lea, ia toi sila ane le nganga le na o whai atu e le usuina o mo meo pe mita whainga luenga i tangata ia nuu ia mai whafo. Pe o lea e whamatua e le MCO ma le vaenga lea nai te vai o le immigration. Pe le whaintau whainga tā ia tūlanga na wa e o mai tonu i whaiwhainga luenga ia tangata ia. E mai toi whainga luenga i la tole i nei. Ai o mange whonga wa. Ia pio le nganga nai le whionga le minsta. Ai lango ina le nei tu malo. Tu tu atu i tua se taimi. Ia pio le nganga sana unau wai. Na ia mawhai o na whaingo fio o tātou tangata. E rifo ale mea pa ua o tātou tangata le whaingo fieina. Ai o le langona al sui. Sa whapea o whainga whaavai whai. Whai mua pisinisi fau new application. Au la tau ai atu whaafou. Ina le watu ala weo la tau records mo la tau laisene. Ai o tu ai ngā whainga fau. Ia ina ia tu atu i tangata. Ia ala whionga e lango ina le whinangalo. Tu ala atu ia mati tiu te te toi whafau uma pisinisia. Si o tatu atu nuu mo longang whalalo i lau. Ia pe ese se fasiri rang o le. Wa to e atu e tasi ali tari sui Palemia ma lua koe romal kako. Whai tau ngon tatu. Langa la oval tatu te e rofa kutko soi fua malolo inga. Ia le lawa le se fasiri. Ia sa no lo lau whionga sui Palemia ma la koe romal kako. Ma kako kalakupe. Ma lo tai lau whionga whumwhitalai. O le tūlanga o shareholders, ia o lo ta oto le mena ma MCO, na silfia fo i o le mtanga luenga le o leipa ma ala manuia business. O la tōna o lo o vaai le tūlanga fo i le o foreign investors or investments, o la tō fo i nā o lo issuing le foreign investment certificate. O le issue lo le mele na, no inga wa mahe alinga luenga restaurant business. Ia nga ia tūlala ia e tausanga le sene o le taimi fo nei o lo matou va ai fo i le matou va ma MCO le tūlanga fo o latou fatino elinga luenga o le issuing of foreign investment certificates ia o lo fatalta no pea ina ia fai ona matou nga lue fatasi ia lo fangia fo i le MCO le tau whainga leo lo tau whai tua ile nganga o le tūla fono lea na pasia ina ia tu lai mai le beneficial owner ile o ia lava le ona le business o ia fo lo fatau tai le business o le polenga fo ile wa la yon to mai tau le ni vai tai o le tele lavo o falo loa o lo ia fo ia na yuso mai fafo ai wa fatino e la to tu langa le o business le sa reserve mo tatu tangata o le mafu antonu le na o le mai o tatu tangata le stala ila lo la to ngoa ai umai fo ile o la to e ona le business Melana laina ta pa le matou mtanga luenga le bank account ma le ID ia moni e fa maunga nei e watu e ta o tuai
o ia moni ono le bisnisi. O le sauno mai o le sui whapea o tele requirements. Le lei e sa wa mai saini matai matulanga whapena. E se le tāua, mai taulia fo ia maua lolo le sen business. A whapea se whaloloa. O le si me te alu te talo sangaina. O sau lika license o se le sene e te whatau aile ava malosi. O al mea monia, so se whaloloa lava e le se ava malosi. E se hase hau iei nisi. O le ava malosi ama le sikaleti. O inapi e nga i el whatau. O le ala, o le ngaluenga tele na ale komiti lea por pulenga la malosi. O le ilo ina o vaenga ia. Ai ua whaile mato whainga whaavai. La atu mai le teimi le style business. O ina la ata pa uma ia wha maoninga nei. Na watu rola ia le mato pulenga. Ua whaingo fie. Wa ale whaia nei. Watu foi o toe fe sili foi mato tūlanga uma whapena. Wha maoninga o ID. Ia o saini a pulenga li. Im whai pule tūlanga uma la whapena. O le tūlanga o lo iei soul traders. Pito i tele lava soul traders o lo le stala. Ia, ai o iei foi le whawhi taulina o soul traders. Ia, ne o mo tau atu. O le tangata Samoa. Ia, ai lai whaatino isi le bisnisi. O popolenga na, o lea lava o lo mai o tato uso mai whafo. E o mai lalo le pēmita fo ilele o le tolu masina to do business. It's a free visa. Ia, o le tulanga tonu lava le na. Ai olo iai le silafia e le tono le tatou matanga luenga. Fuafua le iai o silafia fo e la tola o fai business. O tatou tangata Samoa ia o masani o tatou lo tangata fai business. E le se tau fiafinga o natulanga. E vave lava na process matulanga whapena. Le fua longo maia o le ofisa te maitai o lo vaia le matanga luenga le teimini nei. Ia o le o lo ngā solo le lei le vatuno le sene. Ia me se o nei soul traders. Tatou tangata Samoa nei o lo masani na whaafou ala to business. Ai o business i fou, ia o te iloe e whaafangita le tūlanga le na o te tau na to e amata le lei. Ina ia manino le whaila lava le company ia uane ia inisi information fo ia e misleading. Mai whautoina fo ile au talosanga mai ele to e whaafou business i ma business fou. O na o lo ia ilau tau tinonga. E te saini loa ai se whamatalanga o le tuina mai. Ia o lesi nā mea wanga ia ili tatu tu la fono. E te lele a fianga oe. Ia ili lei lava le be up front. Ia tau mai umatulanga o iai. Ia iai po se mea fesili le au nanga. E whai foi ona fesoso ni atu. O le tulanga o le whaupoponga o se aso. Ia manaia le maingo talusanga lea. O tatia tu lava le matanga luenga se i vava ai. A whapea o le ale tūlanga ia Ianuari, ia whai fwini tātou whaupopo atu ia whepuari. Ai o le tūlanga tulilo ina pea, ina ia manino le whaatidongo le tūlafono, ia manino le beneficial owner, ia mai la tau e ona nei business, ia atunu fwai o tia mati, e leise whaasalanga, ia au te iloa, e o tu ia whepuari, ua mai ea ma lava tūlanga e pei ona mana o mia e le tātou tūlafono. Ia, o le tali atu lea lau fionga le whongwhitalai, o la wha umatu la matou tala le nei aso, lau fionga le whongwhitalai, ua while mū le whono le so. Ua umi fo i le whono. Ua tatala fina ngalo o sui su whono umalava. O sa ausi fo i le liuina o le tuwha ma le whautanga. Sa tātou toto e fo, inisi fo i o saunoanga matango fie. Ia, o le anganga lea o mai tauina e lo sui. Le suinga tele pei o na tātou o mai ai, lea matanga le nei pai ainga. Lea na saunoa manino i ai le fionga ni sta whatoanga. Mai o te le to e wha umi sau whamatalanga le tūlanga lea. Ai tau ana upai ai. O lo wanganga fui na peo na saunoa ni sta whatoanga. Le tūlanga e tau ana tātou wholau ai. Ia e tele ai mea le lei tātou whaia mo le atunu. O le tātou whitoa ai. Ia e umai fua e uma atu le whono e leia masesi fia fia.
E ai fo lo talutulunga ua o te ala nā taimi. O lea ua mata ona tātou tala noa issues. Lea ua tātou tala noa I mata upu le lei e au ngā mo le tātou atunu. Ia, e le tu ai fo I se taimi vevela ele fono lau fionga le fonga fitalai. Ai o lo tātou whaasoa I lunga mata upu, ai leo I lunga o politiki ia po langona whaale tangata. Ia, o le whaafitai lea le usunga fono o Samoa, le neiva Aso, ia po le nei Aso. Ia, whaafitai mo le whaatamali o tūlanga umalava pe ona tā ua. Ia, o le ase taimi o le tātou tau mawai lau fionga. Ia, tau ia ni alofa le atua pulpule te tele. Ia toe whaafoisia le soifua maloloinga I le tamaita I Palemia. Ia mamau ni au lea lea I lau fionga le fonfitalai. Ia mamau ni lau mea toli o savili. Ia fionga ia li ima tamaita I mean star. Ia maua peolo o tau soifua lau lei ma le tino maloloina. O wale tautuaina o le mamalu Samoa mona tangata nu. Ia, ia manuia le mamalu malpa ia uma o wao whanga poto le nei Aso. I te tonu le nei mota. Ia ai ola la o tau wao ona so I fua mai manuia. Alo? Ia, malo le tanoa. Malo voi sa noa I lau fionga sui Palemia. Ia, wa vea lava lau fionga o lo tui mtangiolo le nei foi vai tau au tato tapo ia foi le sailinga ngasa te mata I Palemia. Ia, malo ai lo tulei mai. Ia, mese foi o le fatinaina o ngaluenga kapeneta. Ia, mese lava o le tali foi tau. I mana onga o sui mamalu le tunu. E pe na langa me le malo tofa, malo foi on sai. Fa tai mo le. Ia tawa me ina o tato fa me moe. Ia, mese tato ngaluenga o tala tupe. Ia, e fa mana tu atu. Ia, e mai al tato tala tupe. O lo ia isi tato ngaluenga tuua. Ia, ni te o tato whapiola o malea o mafo tato tala tupe aro I tato ngaluenga tuua. Melea, ia, o la tato whangasolo atu tato tala tupe. Mai ane ia, whelaflafo inga I runga o whaitau whalua. Tu la fonta whaofi, o whaitau ino tupe whaopopo numero tasi rua olu tolu. Ma la tu natu ror sili. Sili, pa la whaitau ino le tu la fonta whaofi, whaitau ino tupe whaopopo numero tasi, rua olu tolu, ron whaitau whalua, o e whitangaro e sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malole ioe. Stula fono whatangai na ile tu ina atu ma le whaongai na onisi o whaingo tupe ma le whapatunga tupe mtanga lenga o tupe I ngā luenga whatino ma ngā luenga whatino la iti mtanga luenga ngā luenga whatino e tu ina atu isi vaenga ngā luenga e vei masui o le malo mo le tau sanga whal tupe whai wini la stols fulu yuni lua felus ful tolu tau sanga whal tupe lua felus ful lua felus ful tolu Lua. Tu la fonta whaofi whatau ino tupe whaopopo numero tasi rua olu tolu ilo I longa au ili. O le asanga I atrua fona wao ilo ilga au ili. O le tula fonta whaofi whatau ino tupe whaopopo numero tasi rua olu tolu. Ile whangasolonga le longa au ili o le tula fonta whaofi e mawhai on sao noa whatepa suis fona mta upu o lo tu sia le tal whatau tupe whaopopo mua. O tupe maua, ma tupe tutongi le malo Samoa, mo le tausanga whaewina, aso tolus fure iuni rua olu tolu. Whapeli poti al komiti o tupe maua, ma tupe tutongi tal whatau whapopo mo tupe rua olu tolu, pipi rua olu tolu, numera tasi o tolu. Tusaim tulafon tu mau tasi tolu wha, mata le longa uli ili o tulafono tau whaofi, iona whamtalanga. Whamtalanga mua, mai ngā tupe matala whaatatau, whapoponga I tupe whaatawina. Tanga ruenga, whamtalanga a whai tupe alu. Tanga ruenga pisinisi ala manuia maleipa, a whai tupe alu whaapopo, se lau malitolu wafe, 5 se lau whasu 5 tālā. Sili, wala vele a whai tupe alu whaapopo, se lau malitolu wafe, 5 se lau whasu 5 ma tala whaatau, Montanga ruenga o pisinisi, ala manuia, maleipa, mavaenga o whamtalanga, o e whingaro e sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malole ioe. So ta inga whamtalanga te konolosi, a whai tu pearu whaapopo se lau wafe. Sili, la vera whai tu pearu whaapopo se lau wafe,
mo tala whaatau mo tanga ruenga o sota inga, whaamtalanga teknolosi, ma waenga o whaamtalanga, o e whina ngaru e sa no mani ioe. Au ese lea e, ua manu malole ioe, tanga runga tupe, au whai tupe aru whaapopo, 5 miliona, ono se lau luas furuafe, male 5 fulu ta la. O lo iei whasa o ngal komiti, o lo o tu ina atu foi, i le pepe whaapopo ngā ruenga mor si fia. O ta pala u whionga te fono o komiti o tupe maua, tupe tongi, tu le mera u whionga te fono. O te whātū le whāsaonga i lalo le whāu tala, whāpoponga i ngā luenga, e avea i masui o le malo e whapea. Ia ave ese upu, ku lenga wafu mataulanga Samoa, ngā luenga i runga wafu, masuia i upu. Ku lenga o Malae vaalele a Samoa, ngā luenga i Malae vaalele. Ina ia whaitawina e whapea, ku lenga o Malae vaalele a Samoa, ngā luenga i Malae vaalele, tasil miliona ta la. Sili, bala wha maunia le whasaonga al komiti, o e whina ngā e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Sili, po le avea le a whai tupealu wha popo, 5 miliona, ono se lau luas furuafe, ma 5 furu ta la, ma tala wha tau montanga luengo tupe, ma vaenga o whamtalanga, o e whina ngā e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O le ta upu tau vai fafo ma whatau inga. O le a whai tupearu whapopo se lau wafe. Sili, po la vea le a whai tupearu whapopo se lau wafe, ma tala whatau montanga ruenga ma ta upu tau vai fafo, ma whatau inga ma vaenga o whamtalanga, o e whina ngaro e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga ruenga whamsinonga, pulenga tau whamsinonga, o le a whai tupearu whapopo, se lau valsu valu wafe, lua se lau tolu tolu ta la. Sili, po la vea la whai tupearu whapopo, se lau valsu valu wafe, lua se lau tolu tolu ta la, ma tala whaatau montanga ruenga whamsinonga, o pulenga tau whamsinonga, ma vaenga o whamtalanga, o e whina ngaro e sa unoma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga ruenga puna ofa natura, ma se o manga, a whai tupearu whapopo, se lau 5 furu whaafe, whaase lau furu ono ta la. Sili, la vera whai tupearu whapopo, se lau 5 furu whaafe, whaase lau furu ono ta la, ma tala whaatau montanga ruenga puna ofa natura, ma se o manga, ma vaenga o whamtalanga, o e whina ngaro e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. A whai whapoponga tupealu, au, lua tolu, 8 miliona, lua se lau onus furu ono afe, lua se lau fasu fata la. Siri, po la vera whai whapopo tupealu, au, lua tolu, e 8 miliona, lua se lau onus furu ono afe, lua se lau fasu fata la, ma vaenga o whamtalanga, o e whina ngano iesa unumani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Whamtalanga lona lua, whai titinga i tupe whatawina. Tanga ruenga, whamtalanga a whai o tupe whai titia. Tanga ruenga sota inga, whamtalanga teknolosi, a whai o whai titinga o tupe alu, se lau wafe ta la. Sili, la vera whai titinga o tupe alu, e se lau wafe ta la, ma tala whaatau montanga ruenga sota inga, ma whamtalanga teknolosi, ma vaenga o whamtalanga, o e whina ngalo e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga ruenga tupe, a whai titinga tupe alu, 5 miliona, lua se lau fasu whaafe, ono se lau fasu 5 ta la. Sili, la vela whai titinga o tupe alu, e 5 miliona, lua se lau fasu whaafe, ono se lau fasu 5 ta la, ma tala whaatau montanga ruenga o tupe ma vaenga o whamtalanga, o e whina ngaro e sa no mani ioe. Au ese le ai,
ua manu malo le ioe. Tanga renga whamsinonga, pulenga tau whamsinonga, a whai o whai titinga o tupealu, se lau walu sur walu wafe, lua se lau torsu toru ta la. Sili, la vela whai titinga o tupealu, e se lau walu sur walu wafe, lua se lau torsu toru ta la, ma tala whaatau montanga renga whamsinonga, pulenga tau whamsinonga, ma vaenga whamtalanga, o e whina ngaro e sau no mai ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Tangaruenga puna oa wha natura, ma le sio manga. A whai titinga tu pealu, lua se lau wafeta la. Sili, po la vea le a whai titinga tu pealu, e lua se lau wafeta la. Ma tala whatau mon tangaruenga puna oa wha natura, ma le sio manga ma vaenga whamtalanga. O e whina ngaro e sau no mai ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Au whai titinga au au, i tupe alu, lua o lua tolu. 5 miliona, fitu se lau tosu lua afe, valu se lau fitu su valu ta la. Sili, para vea la whai titinga au au, i tupe alu, lua o lua tolu, e 5 miliona, fitu se lau tosu lua afe, valu se lau fitu su valu ta la, ma vaenga o whamtalanga, o e whina e sau no mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Sili, po le a vea whamtalanga ma vaenga o tula fono, o e whina e sau no mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upulua, whamtu watu, ma le whatawina, o le 8 miliona, lua sa lau onsu ruono afe, lua sa lau fasu fata la, mai whaputu ngā tupe ntanga ruenga o tupe. Sili po la ver foi pulua, ma vaenga o tula fono, o e whina e sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi uputolu, whai titinga wa whainga na uruai whatawina, ma toi whasoso atu, isi ngā ruenga whatino, ma ngā ruenga whatino la iti. Sili, po la ver foi tolu ma vaenga o tula fono, o e whina e sau no mai ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Sili, whamtalanga. Sili, po la vea whamtalanga, ma vaenga o tula fono, o e whina e sau no mai ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi mua, i ngō pupu ma le amtanga, le ngoa whatatawina o tupe whapopo, numero tasi lua o tolu. Sili, la ver foi mua ma le ngoa, ma vaenga o tula fono, o e whina e sau no mali ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. E whasisi latu ua whanga solo tula fono tau whaofi, o le whatawina o tupe whapopo, numero tasi lua o tolu, e au noa mas te unga. Tolu. Tula fono tau whaofi, whatawina tupe whapopo, numero tasi lua o tolu, whaitaunga whatolu. Se tula i mailo whionga min stau tupe? Lawa whionga i le whonga whitalai, o te whaatu le lafo. Ina ia whaitawina nei le tū lafo no tau whaofi. Le whaatawina o tupe whapopo, numero tasi. Lua o tolu, i lona whaitaunga whatolu. Palua, whionga min stau soi fua maloloina, ma min stau whatoanga, mwhainga whaiva. Sili, la whaitawina nei tū lafo no tau whaofi, o le whaatawina o tupe whapopo, numero tasi, lua o tolu, lona whaitaunga whatolu, o e whina ngano rei sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Stu la fono whatanga ina ele tu ina atu ma le whaonga ino nisi au whaingo tupe ma le whaputunga tupe le tanga ruenga tupe. I ngā ruenga whatino ma ngā ruenga whatino la iti ma tanga ruenga. Ngā ruenga whatino e tu ina atu isi vaenga ma ngā ruenga vei masui le malo. Mo tau sanga whale tupe whai uni la stolu sulu uni lua filus fulu tolu. Tau sanga whale tupe lua filus fulu lua filus fulu tolu. E whasisi latu, ua mai on whanga solo, le tūla whontau whaofi, whatau ino tupe whaopopo, numero tasi, lua o tolu, Palemene poto,
Mo whapea no pasia le maota. Ia, o le nganga whaftai lau whionga le minister tupe, me se foi te fono no komiti, ma lau tō komiti, me se foi le pulsilio tangalonga tupe, ma tangalonga ia malonga lue, whaftai o lewa manino le ata, ia o lo le lei level te mau aingo le tunu, me le ia whaftai, ia mo le whairohina foi tono le Parliamentary, o le foi whafongfonga mai le mamaru le tunu, ia o lo solonga manuia lava le te mau aingo si o tatu o tunu, me lea, ma lo whaftai mo ngā ruenga. Ia, ma lo whaftai pa i o Parliamentary, mo tātou ngā ruenga i nei aso, ma lo le usifono, ma lo foi le onsai. Whaftai sa moe lau tapo inga, au alo whaiva lau Parliamentary nei aso. Pea whaiwa iese ngana wa sala lau Parliamentary lau whafongfonga mai, i nei aso, ma tō te whaamaru lu atu. O lo fina ngalo, whale tua, o le aui ma ngalo aise se o lau Parliamentary. Ianga le leile li ngā ruenga o tutoe o nei e fiafi. Whaftai atu i wharulunga mta ngā ruenga, whalapu tonga tu ma oti a tātou ma lo, lo tō tapo inga, ma le langolong sua nei aso, ia ma lo whaftai. Tālu sia ia le afio atu pa i o le Parliamentary nei e fiafi. Ai tātou te rei tolu pō, o tāsanga atu le fionga suisfono, mo ngā ngai wha maunga numero lua, se i saunia tātou tālo e whai o tātou fono. Sua whaltama le alo ma le nganga pa ia. Wa mou atu le malamalama le atua le mātou tama. A ua lalata mai le pongisa. O whailonga ia o lo walofa whai pēa i a Samoa ma le nei Palemene. Sa mātou o atu i ruma o la wafio i le amatanga. A ua mātou toi whaasifo i la wafio i le nei vaenga o le afiafi. Ua ana le se noa la wafio, e le mawhai, o na whai uina ma le manuia fuafuanga o le ne yaso ma lo mātou wala uina. E au ai pēo na mātou whaafo i le vi inga o le whaafetai i la wafio, aua ua tatau ma o no mea. E tofu mātou ma le ingoa, ua whaapenao na tofu mātou ma le se i luma o la wafio. Nia mātou wanga salama ni o mātou se ua whaia ma le iloa. Mea foi ua whaia ma le lei loa, ta talo i la ua fio le atua lo mātou ta male ma ta ua o lo toto pa ia. Ia e wha ngalo le Parliamentary o Samoa. Wa i ule whi au ma ngā ruenga le atua lo mātou ta mao le atu ua le mea nei, tau to lua o e masui ma malu le fo i atu. Au wale whai ngā malo longa i le afiafi wa ma malu mai. Tu ina atu i luma la ua fio sa i ringa ngase. Sa i ringa malosi al taitai o la mātou malo, manisi o minista, taulu. A ia toi fo i le manuia le atua le mātou tamā, se aso i luma mātou toi feiloa. Fo i pēa le anga le leima le vi inga i la wafio. Wha manuia ia Samoa ma le nei Palemene, se iau o le whavavau lava, sua fol tamā le alo ma le anga pa ia. Amen. Ia, malo whaftai, tātou talo. O te whasisilatu ua tolpo nei tau manga whono au whai tūla whono, se au rile tūla iwa tōru sifulu, i le tae au le asfareile, lua sifulu iwa Ianuari, lua o lua tōru. O le asfareile, lua sufito Ianuari, wha malo lua tu. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. Bo's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me,
This is my natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with a quota to be able to come over to New Zealand. Kalei lo le a faise le wa madiu matoi inga wa lei lo po fe ama o se puti Te ma, awa ke poli. Cha wan faila insure. Ashe yo ka awar ba iPhone fan faisa ulong. pe me fe ya lo me ke no fenga benga Mar fam ma shau kama la faila insure. se ko mai ngal ko mai san Oh mai. ola ese kala Nga sa faila insure ko inga ke ni sa. Nga ulong mga media ko ipe. Release ya ile insure ko inga. se yo la ka he usu ai o ofisa ma ave pe pa madiu O lawin siwa e au wala se te ngā tupe mo le lumana'i manuia. E mole pui ngā tau tupe o lau soifua. E tua iai lo whanau te tina po te mao le ainga. Mai mawhai o na tauna no atu mo so se mafua anga i te whina ngalo iai. ale mi fai lo sa ko ko fa maka Na. O ke polo le fai le lo mo se wala. ele si lo la se kama so Samoa Life le inisiua mo tangata nuu o Samoa. Taya o yon sa isi tu mo maliu. Fai ponga a o ngal whanau. Ta apali ho o se whare pou. O no kapa
A few may know federal specific finance, so man federal specific finance, service was financial needs.